Күндү доҕоттор, өбүгэлэрбит саҕаттан самаан сайыны көрсө тоҕой сэлэн анньан, чороон айагы чуоҕутан, кэриэн миэни кэккэлэтэн, арыылаах кымыһынан арчылаан, бар дьоммутун маанылаан, ыһыах ыһар кэмнэрбит саҕаламмыттарынан уруй, туску, айхал, мичил буолуохтун! Үс саха уутуйан үөскээбит Үөһээ Бүлүүбүт улууһугар уйгу-быйаҥ сайыммыт унаар суолга күөҕүнэн сууламмытын уруйдуур улуу тунах ыһыахпыт биир үтүө тэрээһинигэр нэһилиэк-нэһилиэк аайыттан ааттаан-суоллаан, оҕолуун, кырдьаҕастыын, эдэрдиин, эмэнниин улууспут киэн туттар дьиэ кэргэттэрэ, аймах-билэ дьоммут-сэргэбит, ытык-мааны ыалдьыттарбыт бу киэҥ уораҕайга саха аймаҕы түмэр, санааларын сааһылыыр моҕол ураһаҕа тоҕуоруһа муһуннубут. Ол курдук, бу түһүлгэҕэ биһиги биир дойдулаахпыт, биллэр олоҥхоһут Никита Семенович Александров Ынкэнитиитэ төрөөбүтэ 105 сылыгар анаан ыытыллар Көрт Буурай олоҥхотун уһун тыыннаах ааҕыытыгар улууспут 21 нэһилиэктэриттэн 100 киһи 2 күн устата үйэлэртэн кэлбит олоҥхо уус-уран тылын, сүөгэйин сүбэтин ойуулуур дьүһүннүүр дьэгэтин уустаан ураллаан доллоһута толоруохтара. Быйылгы сыл Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн, өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо аймах, улууспутугар түмсүү сыла буоларынан ураты дириҥ суолталаахтар, биир ситимнээхтэр. Ол да курдук, дьиэ кэргэн саха ыала барахсан олоҕо сахалыы тыыннаах, чөл олохтоох, бөҕө туруктаах, уйгу-быйаҥ олохтоох, сылаас холумтаннаах, оҕо саҥата чугдаарар тиэргэннээх, иллээх-эйэлээх олохтоох, түмсүүлээх буоллаҕына, саха омуга чэчирии, саха ыала үүнэ-сайда үксүү туруоҕа. Эһигини бэйэлэрин ылбаҕай ырыаларынан эҕэрдэлии кэллилэр Дүллүкү нэһилиэгиттэн улуустааҕы Семья года күрэх сельская семена семья номинаннара уонна Аленушка уһуйаан 35 сылын көрсө ыытыллыбыт дьиэ кэргэн күрэҕэр талба талаан номинация кыайыылаахтара Ирина, Константин, Мирослав Романятовтар дьиэ кэргэттэрэ олоҕу таптыахха. Санаттан сана ситии, сонунта сонуна үтүккэ көтүтэ туруохпут. Баҕа санаабыт бастыҥын, үтүө санаабыт алгыспыт тылларын эйиэхэ аныыбын. Күһүҥҥү тымныы хайбатын, сааскы дьыбар харыйбатын, килбиэннээх киэҥ халлаан анныгар. Сайыҥҥы куйаас көйбэтин, күһүҥҥү ардах туппатын этэҥҥэ быргаччы олоруу. Күндү доҕоттор, тыл бэриллэр Дүллүкү нэһилиэгин аҕа баһылыгар Николай Петрович Романовка. Үтүө күнүнэн булуохтун Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо эһигини барытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан Дүллүкү нэһилиэгин ааттарыттан депутаттар нэһилиэнньэ аатыттан итии истиҥ дьүһүҥҥэ оҥолло. Бу тоҕо миэхэ Дүллүкү нэһилиэгин аҕа баһылыгар тыл биэрдэ буолахытына бу билигин бу уһун тыыннаах ааҕыы олоҥхото хоруйбут киһи Никита Семенович Александров Ынты Никита Дүллүкү нэһилиэгэр төрөөбүт үгэскэ ааспыт киһи. Ону булаты быйыл 100 сааһырын аллаах биһиэхэ бэйэбитигэр Дүллүкү нэһилиэгэр ыһыахпытын бу юбилейный кинини ааттааммыт ыһыахпытын ыыттыбыт. Онно кэлэн улахан күүстээх ыһыах ааста. Онно аймахтара кэлэннэр кэлэ сырыттылар. Ол суукуутан тиийэ кэлэннэр биһиэхэ ыалдьыттаан аастылар. Онно ыһыахпыт туох да дьоһуннаахтык ааста. Оннотон Ынты Никита тугар туох диэн Ынты Никита туһунан кэпсээн аата буллахпына киниэттэн бу Дүллүкү нэһилиэгэр биир алааһар үөскээн улаатан баран бу Өлүөхүмэ диэн сылдьар. Ол сылдьан буоллаҕына олоҕо табыллыбакка ону куорат диэки тиийэн Ньургун Боотур стремительный трос ааһан трос бастакы хахайрыгар ыытылларыгар сылдьара. Ол кэнниттэн кэлэн бу Бүлүүгүн эдиһэттэн кэлэн буруйар Никита бу көр буруйар олоҥхотун онно буллатым маннык өйнөн диэххэ көр буруй олоҥхо бу Ньургун Боотур стремительный кэнниттэн нуччалыыга тылбаастаммыт көр буруй олоҥхо буолар бастакында иккис иккис ону үөһээ бүлүү олобура бастакы олоҥхо бу Онно бу олоҥхону мээнэ дэлби ааҕан бу кэлэр көлүөнэҕэ ахта өйдөрөн өйдөтөн бу туох сымысыллааҕын бу уруу туруккаттан өбүгэлэрбит илдьэһэн чугуттарын кэлэр көлүөнэҕэ хаалларабыт маннык ааҕылары тыллары улахан махтанабыт уонна махталбын билиэм этэ бу улуустааҕы кииннэммит библиотечнай ситим үлэһиттэригэр уонна хотуннарыгар уонна улуус дьаһалтатын үлэһиттэригэр уонна Валерий Валерьевич махтанабын. Маннык ааҕылар бу туох улахан таһымнаах диэххэ наада, үс киһи ааҕыта диэн тон икки күннээх олоҥхо былыргылыы курдук буолан ааҕылар туох да маннык оҕолорго дьоҥҥо тиийдин диэн туохтаах барар онно махталбыт тириэтэн турабын уонна ол ааҕыыны иһин ким ааҕан үчүгэйдик ааҕан аастын диэн баҕа диэбит. Күндү доҕоттор, бар дьонун үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиири Тамара Герасимовна Савинова, улуустааҕы кииннэммит библиотечнай ситим директора. Күндү бар дьоммут, манна мустубут Үөһээ Бүлүүлэр бары ыалдьыттар уонна түһүлгэбитин киэргэтэ кэлбит дьиэ кэргэттэр. Үөһээ Бүлүүгэ үрүҥ тунах ыһыах саҕаламмытынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ольга Дмитриевна Федорова аатынан кииннэммит библиотечнай ситим 2022 сылтан Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар уһун тыыннаах олоҥхону ыытар. Быйыл номнуо үһүс сыла буолар. Быйыл Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн, өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас уонна бэйэбит улууспутугар түмсүү сыла буолан, быйылгы уһун тыыннаах олоҥхобутун арыый да атыннык биирдиилээн киһи ааҕар буолбакка, дьиэ кэргэнинэн ааҕыы диэн оҥордубут. Биһи бу олус туһалаах буолуо дии саныыбыт. Кэлэр кэнчээрибит, оҕолорбут сахаларын тылын умнубаттарыгар, улуу олоҥхобутун билэллэригэр, салгыы үөрэтэллэригэр төһүү күүс буолуо диэн бигэ эрэллээхпит. Онон икки күннээх үлэбит олус үчүгэйдик ааһыа дии саныыбыт. Бары долгуйумаҥ, барыта үчүгэй баҕайытык күө-дьаа сахалыы ааһыаҕа дии саныыбын. Уонна биһи бастакыннан Биһиги биир ытыктыыр дьоммутугар бастакы ааҕыыны билиһиннэрэбин. Бастакыннан ааҕыахтара диэммин. Ол курдук, Үөһээ Бүлүүтээҕи улуус депутаттарын мунньаҕын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Николай Николаевич Николаев, кини кэргэнэ Екатерина Васильевна дьиэ кэргэттэрэ. Баһаалыста. Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар, урукку дьыл охсуулаах орҕатыгар, эргэтээҕи дьыл этиһиилээх эҥээригэр сир ийэ хотун сиэрэй тииҥ тиҥилэҕин саҕаттан тиириллэн, тэнитиллэн, тэлгэнэн үөскүөҕүттэн, халлаан тараҕай табах улгааҕын харын саҕаттан, тараадыйан тарҕанан оҥолуоҕуттан, ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, отордоон түүрүүр киһилээх, ороһулаан үөскүүр сүөһүлээх орто тутуу дьаҕыл дойду олохтон оҥоһуллубут эбит. Туохтан олоҕурбут, хантан тардылыктаммыт, кимтэн сибээстэммит диэн аллараа дойдуга аҕыс хатык астаах найхаллан алын өттүттэн, сэттэ бүлтэхтээх нэһи үтүгэн түгэҕин үрүт өттүттэн, үрдүк кэриэниттэн үөһээ диэки эгдэс гына өйдөөн-дьүүллээн, дьүһүйэн-бүдүлээн өрө гынан таһаардахха, кэтэр кынаас тилэхтээх тэпсэн тэлгэлдьиппэтэн курдук диэн 70 тиит балык тирээбиллээх эбит. Атахтаах үктэн айгыраппатар курдук диэн 80 анды балык акылааттаах эбит. Хотор хойун муҥахта үктээтэҕинэ долгуйбатар курдук диэн 90 туут балык тулуурдаах эбит. Ол үрүт өттүнэн арсын кумах ардайдаах, сиэппит кумах дьирбиилээх, тутум кумах кубайдаах, туой буор олбохтоох, түнэн буор үктэллээх, хара буор хатааннаах, кыһыл муох илэчилээх, үрүҥ күөх от үктэллээх, аҕыс иилээх саалаах, атааннаах мөһүөннээх, айгырастаах симэхтээх, алгыстаах, сииликтээх, айхаллаах уруйдаах аан ийэ дойду аҥаардаста айыллан, кэлтэччи киэллээн соҕотоҕон оҥоһуллан турбута эбитэ үһү. Оччотооҕу бириэмэҕэ дорообо диир суоҕуна, кэпсээн тыл кэлэ илигинэ, тугу биллин диэн тууһу тыл тура илигинэ, саар отон туттаасан ньуххай санаалаах, саарбах уһун үйэлээх, саллаары бастаах, сахсаар баттахтаах, саара этэрбэстээх, сарыы таҥастаах, Саха ыраахпай суоҕуна, туут хайыһардаах турку сыаркалаах, тугут көлөлөөх тоҥус киһи дьолуой суох эрдэҕинэ, кыырай муора кытыытыгар кытаайкы таҥастаах кытай омук диэн кылбаччы суоҕуна, туунай муора тулатыгар торкуо таҥастаах тукуу сыттаах нуучча киһи диэн туккуччу суоҕуна, кэлии-барыы диэн кэмчи эрдэҕинэ бэйэ оҕолоор, бу маннык үтүө аан дойду атамааннаах буолуохтаах, улуу сир улаханнаах буолуохтаах, киэҥ дойду дойду иччилээх буолуохтаах диэн эргиччи урбаччы кэлэ-бара сылдьан кэтээн-манаан үөһэ аллара, хоту соҕуруу, илин арҕаа өйдөөн дьүһүйэн, дьүүллээн-бичилээн көрөттөөн көрүспүтүм. Сир ийэ хотун эргиэр киинигэр, түөллэр түбэтигэр, аллар арыытыгар, чоҕоҥойор баһыгар, догдьойор саалыгар, кудай киинигэр, курдуу ньээкэтигэр өйдүү түһэн өрө кэҕийэн көрөн кэбиспитим. Сиртэн киһи саҕа ситимэ суох халлаантан сап-саҕа, тардыыта суох орто дойдуттан туһах саҕа тутааҕа суох байааттаныаҕа диэн бастыҥ улахан баалкы мас маҥаналардаах, өҕүллэҥниэҕэ диэн үрдүк үдүс үтүө тиит өһүлэрдээх, иэҕилдьийэ диэн ситэн үүммүт симиилэ тиит истиэнэлэрдээх, туллуҥнаабатар курдук диэн дьоһуннаах дьоллоох тиит мас тулааһыннаах эбит. Дьиик ойуун курдук төгүрүгэр ыыра турар аҕыс бордоһуннаах тоҕус буоһулаах буор дьиэ көстүүтэ. Аар татай оҕолоро, маны көрөн баран, тыый доҕор, мин киһи халлараан аастыы таҥнары батан, халбарыка куһун өрө кэҕийэн, үрдүк үтүө кэлиитин үрдүк саалыгы өрө сүүрэн тахсан, өйдөөн-дьүүллээн бу дьиэ диэки өрө таҥна көрбүтүм, ыраахтан көрдөххө, үрүт өттүгэр 35 миэстэлээх уорай маҥан халлаанныын тутуһан хабыһан үөскээбит дууһунаан умайар унаарыйар буруолун уон кырыылаах буугунуур турбата унаарыйан көһүннэ. Онтон өйдөөн иккиһин илдьиттээн аартыгын иирээннээх оппуоһун таҥнары батарын киирэн кэбэлдьийэн кэрии тыатын кэтэх өттүн кэлэн туран кэтээн-манаан көрбүтүм Түөрт эркинигэр түөрт үөллэр маҕан халлааны кытары үөлэсиһини үөскээбит дөллүндэҕэс түннүктэрдээх эбит. Онтон чугаһаан ынаҕаһын ыырын, сылгытын ыллыгын батыһан кэлэн киэҥ ньээкэтин уһун оргуутун көҥкөйөн баран кэлбитим, күн уота күрүлэччи тохтубут күрүөлэрдээх эбит. Хара хаһаалардаах эбит, ый уота сырдьыгыныын ааҕар, сыылан түһэр ыстаарыйалардаах эбит. Ээ, аарта тойоҕолоор, эбиэ даҕаны эр дьаалы, улаатар уо дьаалы, хаһаакылаах үйэттэн хас сахтан уор тарбахтаах, уустаан-ураннаан ойуулаан-бичиилээн оҥорбута эбитэй биэс тарбахтаах киирэн тэбэн тэнитэн тэлгэтэн тэрийбитэ эбитэ диэн өйдөөн-дьүүллээн чымырҕаннаан чыгдаан ыган отонноох олбуоругар киирэн кэлбитим. Аарта тойоҕолоор, эмиэ даҕаны былырыыҥҥы быһыыга урукку олоххо эрдэтээҕи миэрэҕэ отуун муҥун оҥорбуттар эбит, кэриэс муҥун киэргэппиттэр, айыы муҥун аҥыннарбыттар. Тугуна манныгый дии санааммын эргиччи курбаччы көрө сырыттахпына, сэлии атын сэттэ түүннээх күн сиэлэнэн сиэлэн сиксигин булбатах, чэйдэм таас тиэргэннээх эбит. Дьоруо сылгы тоҕус түүннээх күн уҥуор диэри дьоруолаан улаҕатын булбатах устата туората биллибэт унаара-манаара көстүбэт уһугун туйгун олбуордаах эбит. Онтон ортотун киирэн одуулаан көрбүтүм, уҥа түннүгүн анныгар илин халлаан иэдэһигэр үс кырыылаах үс моойторуктаах үрүҥ көмүс сэргэни өрө саайан кээспиттэр. Тыый, оҕолоор, бу туох бэйэлээх хантан ыйаахтаах, туохтан оҥоһуулаах, алтан иҥэһэлээх, аарыгырдын диэн тимир иҥэһэлээх чиэһин, чиэһиннин диэн сэргэлээх буолаллар эбит дии санаан, сир-буор сиксигэр дойду хотун улаҕаларыгар сирийэн-буруйан көрбүтүм, орто дойдуга ол сэргэҕэ кэлэн тохтуох суох эбит. Үөһэ дойдуга үлүгэрдээх, үрдүк маҥан халлааннаах, үрүгэр түгэр үргүлдьү көрбөтөх, үүт-таас олбохтоох, үкэр куйаас тыыннаах, үрүҥ күөх от үктэллээх, үрүҥ илгэ тутуурдаах, үрүҥ күн уота тымтыктаах, үрүҥ кунах түптэлээх, үөт үтүө салгын тыыннаах, үчүгэй ардах көлөһүннээх, үрүҥ былыт көлгөннөөх, үрүҥ аар тойон диэн үөһэ дойдуга үс биис ууһун үктэтэн үөскэтэн үйэ үс Үс үйэ тухары алыс аатыран дэлэ-дэлийэн олус улкуйан олорор эбит ээ. Ол дойдуттан баарга баппатах, киэҥҥэ киирбэтэх, быһыт бытыктаах, дьоруо тобуктаах, аллаах атахтаах, киэһэ силбиккэ кэпсэммэт, сарсыарда сыбырга ахтыллыбат, күнүс күдэҥҥэ үөрэтиллибэт, сарыы таҥалай сараһын омур туруу дойдутугар туран сириттэн тэскилээн, аймаҕыттан араҕан бу дойду булан күннээх буоллаҕына бу сиргэ төрдүттэн тохтоотун диэн оҥорбуттар эбит. Онтон эргитэн аҕалан олбуорун соҕуруу өттүгэр одуулаан көрбүтүм тоҕус кырыылаах, тоҕус моойторуктаах чочуонай таас сэргэни унаан-буоһаан баран туруору анньан кээспиттэр. Тыый доҕоро бу бириэмэҕэ Тэрийэ илигинэ туох бэйэлээх туруорулуннаах, уратыллымыахтаах, туора уостаах, босто бастаах, бокуйар сүһүөхтээх. Борон тууран хайа бодуой бииһин ууһуттан уһуллан, ноччугуруйан, уоскуйан, тохтоон, уоттаах, төлөннөөх, улахан санаатын, улуу суруугун уопсай күүһүн манна туран эрэн оҕуһунан кэлэн уоннуһун оргуйа тардан, атынан кэлэн ахсын Ахсынньын алгыйа тардан кыһын сыстыбыт кыһыннан, саас сыстыбыт саппаҕын сахсынан, сайын иннибит самыырын салаабыттар сүрүн өнньүммаппыт өксүнүн үллэн Алтай айылҕа амарайан көмүс күөмэйин көтүрүөхтээхтэн ис санаатын кэпсэттэн таас суругун уоһахтаан мантан киирин диэн онороллор эбит ээ. Аны одуулаах көрдөххө өйдөөн, күүһүнэн биһиллэн, бичиллэн, биллэх аһардахха аар татай оҕолоор Сир сискиттэн бааллар эбит, уот ортотугар буолунан күүстээх, будьуур сүүстээх, будьуур синиктуулаах, мөлтүүр анныгар күккүр күөстээх, көрүдьүөр күүстээхтэрэ үөскүүллэр да эбит. Ол дойдулартан ньиргиэрдээх, тилэхтээх, уорааннаах, улумахтаах, чыбырҕаннаах, тыыннаах, ыыр чырпа кэпсэллээх, ыадаҥ бэрик санаалаах, ыла барар толкуйдаах, моой модуннаах, доҕуонай күүстээх, элбэх эрчимнээх, мэнээх санаалаах, эрдээх биир улуустан тиийэн кэлэн субу сэргэ төрдүттэн төннүөҕэ диэн төлкөлөөн оҥорбуттар эбит. Мантан эргитэн аҕалан олбуорун хаҥас диэки Өттүн хотунун түгэх түннүгүн аннынан дьүһүйдэлээн көрбүтүм. Аҕыс кырыылаах, кырыылаах аҕыс бастаах алтан сатанах сэргэни аллараа диэки хайыһыннаран таҥ түгэҕин үрүт кэриитин диэки үтүлү көрбүтүм. Ол дойдуга сарсыарда дьыбарга ахтыллыбат, киэһэ сиикэ кэпсэтиллибэт, ойуун киһи хоһоонугар холбоспут удаҕан дьахтар уоһугар киирбит айыы сириттэн аҕыс кытантах, өлүү сириттэн үс кэлбэттээх, аат оҕонньоруттан ат көлө көһө антах, сатана оҕонньортон сатыы көспөттөх, сааппыйаан кинигэлээх тамалҕан харандаастаах, талах чүмэчилээх, табархай даадаҥнаах саар кыраай куораттаах, сатана биһиги дууһа, сах улууһа диэн алыс аатыран улус уолуйан ол дойдуга эмиэ биир туспа олороллор эбит. Бу дойдуттан ойуулаах оттоох уордаах мастаах орос орто туруу дьаһал дойду төрөтөр алтын дьөлгөтөн төттөрүн оннаан түһүөххэ, иитэр суолутун илгэтин иҥнэри үктээн илдьиэххэ диэн ол дойдуга баар баппатаҕа, киэҥҥэ тиийбэтэҕэ, таҥнары хаҕай санаалааҕа, түҥнэри өппүөк өйдөөҕө, туруорун оҥой толкуйдааҕа, өлөр үөһүн үлүбүөй өйдөөбөтөх, быстар тыыны буодьай билбэтэх, тохтор хааны тоҕой умнубут, ытыыр хараҕы ыалдьар эти ыраах билбэтэх, түүҥҥү сырыылаах, чүөрчү суоллаах, түүлээх уллуҥах, төгүрүк оноо түптэ курдук түүлээх сырай түөкүн аймаҕа быган бултайан көбөн күөрэйэн тахсан дагдайан бу сэргэ төрдүгэр айыытын алҕаһын кириин кирин хоҕун куорун дьайын кэриэһин хомуруоһун кэпсээн төнүннүн диэн оҥорбуттар эбит. Аан ийэ дойдуга маннык алыс аатырбыт, дьэгэ диэлийбит олус улкуйбут бу ньидьий бараан дьиэҕэ өй бараан ордуу иччитэ туох эбитий диэн суохаан тойонун дьиҥ-чахаан иччитин биллэн билэн биһилээн көрөн дьүһүйэн таба таайан ааһыах тустаахпын. Кэтэн кэнэҕэс кэнчирэлээн төрөөбүт кэлин ыччаттарбар кэпсэл гыныаҕым. Хотор хойут отордоох отордоон төрөөбүт отоҕо оҕолорбор олоҥхо оҥостуоҕум диэн бу дьиэ сэттэ күннүк сиринэн тэйиэлии турар дьилэй таас халҕанын тиэрэ тардан уллуҥахтаан үктээн улаатыннарарын саҕана субу курдук олоруохтара диэн бит-биттэммит, таҥха таҥхалаабыт, түүл түһээбит. Киһи быһыытынан хара тыаҕа тахсан хайаны суулларан, халҕахта тааһы киллэрэн таҥара уурар эбиттэр. Талаҕы бысталаан чүмэчи уматар эбиттэр. Дабархайы хомуйан даадан ыһааран күҥкүлэтэллэр эбит. Маннык үтүө диэ, ис ньиэмэлэ, тас оҥоһуута хайдаҕа эбитий диэн эргиччи урбуччу оҕолор көрөн турдум. Чэйдиир дэһэлэ хайа диир хамыйата кут диир холодоҕдох таһар диир таһылҕанна өр диир түөстээх олоҥхолуу олорор олоппостоох остуоруйаны туурар остуоллаах. Ырыалаах ыстакааннаах үөлээх үрэхтээх хоһоонноох хоспохтоох буолар буоллаҕа. Бэйи оҕолор бу дьиэ киэнэ ниди баран иччитэ суохан тойоно киинэ бидэй диэн эргитэн урбаччы көрбүтүм ааттаан-суоллаан суу баар диэх суох этэ. Таҥнары хабаҕыллаах, түҥнэри көҕүстээх, ардах чампарыктаах, 30 киспэлээх уороһо кэтэҕириин хайыһан күлүбүрэччи умайа турарын көрөн баран «Һэй! Баҕы суонун туоһалабот, аҕы бүнү буоһалабот, аһыр тииһэ аҕыйабыт, аһалын уҥаҕа маһадьайбыт, Аар тойон аҕалара аал уот иннигэр арбынньахтаан олорон, аҕыс сүргэхтээх араан арҕаһан, суутан олорор буолуо дии санаан көрбүтүм, кылбаччы суох этэ. Хаҥас өттүгэр 70-ун туолбут, сиритэ кырдьан хаалбыт, илин тииһэ бүппүт. Эмиийин бэриҥэ быстыбыт, эмэһэтин этэ хаппыт, эмээхсин дьахтар ийэлэрэ сэттэ сирдиэхтээх сиһин ититэн олороро буолуо диэн кэпсиччи көрбүтүм ким да суох этэ. Хаҥас диэки инньэлээх эмиийэҕэ сүүтүктээх сүүмэлээх кыптыыйдаах кылаабынайа быһыыччыбыт быыбара кыыс оҕолоох буолуохтара диэн кылыкалаан көрбүтүм кылбаччы суох этэ. Уҥа диэн көрдүгэр олоҕоһунан оонньообут, осхорунан кыырбыт, олооччу тэрбэстэрбит, олоччу туттубут, орой мэник уол оҕолоох буолуохтара диэн одуулаан көрбүтүм. Отойдуу суох этэ. Кэтэҕириин диэки кэличчи көрбүтүм. Ортотой оҕолор эмиэ даҕаны эр дьаһалы улаата уһайаалы ол иһин Олуу муҥун оҥостуммут, айыы муҥун анныбыт, кэриэс муҥун киэбирбит, ыкса бэйэтин ырыктаах, чугас бэйэтин тулааннаах, дорообо диэхтэн толлуулаах, кэпсиэ диэхтэн кэрэгэй, саҥар диэхтэн саарбах, урааҥхайтан ураҕаһынан ордук, сахаттан саанан ордук, будьур сүүстээх, Буулаҕа ыксыыр моонньоох, бухатыырдыы мөссүөннээх, сиининэй киэптээх, атамаан быһыылаах киһи утуйан ууна сытар этэ. Манна киһи хайдах быһыылаах утуйар эбит диэн одуулаан көрбүтүм. Хаҥас хараҕын симиэҕинэн симпит, уҥа хараҕын көнүйэ күөл саҕанан көрбүт, хаҥас илиитин аллараа диэки батаран ньыбыт, уҥа илиитин үөһээ диэки өрө уурбут, хаҥас атаҕын аллараа диэки батары үктээбит, уҥа атаҕын үөһээ диэки өрө тэппит. Дьолоор, кини киһи муннун тыаһа муустаах үрэх муҥутаан киирэн эрэрин курдук буугунаабыт, хаһыытык тыаһа таас үрэх наардаан киирдини дарылаабыт. Маны мин киһи көрөөт, бу хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, туохтан тутаахтаах киһи буолара эбитэй хаайа артыкка баппат аһараан чаппытык Адарханныгый суолга баппат суоһан үҥсү суостуганнаах сураҕа туоһа эбитэһэ чугаһыттан туоһулаан ырааҕыттан ыйыта баран иһэбин. Бэйэтиттэн истэн сырыттахха, оччотооҕу бириэмэҕэ киһи сүөһү суоҕуна ким кэлэн этиэҕэй? Көтөртөн-сүүрэртэн, сылгыттан-ынахтан сылгылаһан иһиттэххэ, орто дойду улуустаах, аан дойду нэһилиэктээх, Айыыһыт сиэнэ аҕа уустаах, Иэйэхсит сиэнэ ийэ уустаах, төрүөн 30 сыл инниттэн ойуун киһи хоһоонугар холбоспут, 10 сыл инниттэн удаҕан дьахтар уоһугар киирбит, 5 сыл инниттэн биттээх битигэр биллибит, 4 сыл инниттэн түүллээх түүлүгэр түбэспит. Орто дойду 35 ууһа Улуукаан аймаҕын аан дойду аҕыс бииһин ууһа аймах дьонун үҥэр таҥарата үҥсэр суута көхсүттэн тэһииннээх көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ агдатыттан быалаах аһыныылаах айыы улууһун атамаана күүстээх от аһылыктаах күтүр үрэх уута утахтаах күөкэримэ сүүрүк аттаах күн киһитэ көр куурай бухатыыр диэн бу буолар дэспиттэрэ. Хайа доҕоттоор, маннык үтүө киһи ийэтэ-аҕата, эһэтэ-эбэтэ, оҕото-ойоҕо үтүө төрдө, үчүгэй өбүгэтэ хантан буоларый диэн ыйыппыт иһин ыыра ылымматтар, туоһулаабыт иһин туура билбэттэр. Маннык бэйэлээх үтүө киһи хайдах дьүһүннээх аан дойдуга үөскээбитий, төрөөбүтүй диэн илин-арҕаа, үһэ-үөһэ аллара, хоту-соҕуруу эргиччи урбаччы көрөтөлөөбүтүм, кырыылаах тоҕустаах, кыһылыктыыр атахтаах, Кырдьыылаах харахтаах, кыыдай маҥан түүлээх, кырааскалаах кынаттаах, кыҥкынас куоластаах, кыталыктыыр кыылым Кытай омук сиригэр, кыраай муора кытыытыгар кыһыны кыстаан, сайыныгар кэлэригэр кыра былыт аннынан, кырымах тыа үрдүнэн кырыйа дайбаан кэлэн кытыытын кыркаҕын булбакка, кырдьан өлөн хаалар кыама суох уһун кырдаллардаах эбит. Туруору уҥуохтаах, дуокаҕар сотолоох, толбон эрэйин түүлээх, чолоҕор соҕус быһыылаах, лоҥкунас улахан куоластаах туруйалыыр кыыһын омук дойдутугар, Чуорунай муора кытыытыгар тоҕус ыйын, дорҕоон томороон тымныытын онно тоһутан бу дойдуга кэлэн, оҕолонон бараары тобурах былытаннынан дьоһуннаах тыа үрдүнэн. Туора-маары дайбаан туруктаан көтөн кэлэн, уҥуоргутун булбакка мунан өлөн хаалар уһун улахан тумаралардаах буолар эбит. Ону аннынан, өссө өйдөөн көрдөххө, күрдүргэс күөмэйдээх, күүгэн эриэн түүлээх, күөх баттахтаах, көҕүнүктүүр көтөрүн күн ааныгар баран, күһээн кыстаан кэлэн, көнчөхтөөн көтүттүм диэн үгүс элбэх көлүөһэлэрдээх. Маны кэнниттэн баҕа тохтоотун диэн баһаан элбэх маралардаах, чоҕу тохтоотун диэн дьоһун элбэх толооннордоох, үөн үөскээтин диэн үгүс элбэх үрэхтэрдээх. Маннык дойду тула өттө туох эбит диэн бука бастаан сордоох сугулааннаах соҕуруу халлаан диэки супту көрбүтүм, Тоҕус үөстээх Чуорунай муора тулалардаах эбит, тоҕус кырыылаах Сулууда хайа тулуурдаах эбит. Ол үрүт өттүгэр бу дойдуга сут соппон салгын хонуксуйбатар курдук диэн тоҕустаах сомоҕо сатыыр сорсутун түүтүн туруору туппутун курдук соһо хара тыалаах. Итинтэн эргитэн аҕалан иҥсэлээх идимэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки тэһэ көрөн кэбиспитим. Сэттэ үөстээх сиһик муора сирдьиттээх эбит. Ол кэтэх өттүгэр сэттэ кырыылаах сиэрэ таас сиксиктээх. Ол үрүт өттүгэр иитиллибит ийэ дойдубутугар иккэлээх идэмэрдээх салгын илэ-чахчы тиийэн кэлэн, иҥэн хаалбатар курдук диэн, сэттэлээх тиһэх эһэ тириитин тиирэ тарпыт курдук дьилэй хара тыалаах. Мантан эргитэн аҕалан хопторох хоһулаах, буордаах-дьайдаах хотугу халлааны, хоҥкуйар улуҕатын хотой бииһин ууһун хоҥу көрөн киллэртим, уон үөстээх уот барылҕан байҕал олохтоох. Ол анараа өттүгэр уон кырыылаах очуос таас хайа дурдалаах. Ол үрүт өттүгэр улуу дойдубутугар Уоттаах харахтаах ундардаан көрбөтүн диэн уон оҕолоох куртуйах түүтүн хомуйа баттаан ылан холбуу туппутун курдук хоҥор хара тыалаах эбит. Мантан араан кэлэн алдьархайдаах араскааттаах арҕаа халлааным алын эҥиэтин диэки аһара көрөн киллэрдим аҕыс үөстээх аптаах байҕал алыннаах эбит. Ол анараа өттүгэр аҕыс бастаах алахан саар хайа акылааттаах ол урут өттүнэн Аан ийэ дойдубутугар ап-кубулҕат кэлэн сатыылаан хаалбатын диэн, аҕыстаах алдьарҕа кыыл арҕаһын түүтүн таҥнары туппутун курдук адаар хара сыалаах эбит. Киэҥ дойдуну кытта кэпсэтэ турар кэһиилэрдээх, улуу дойдуну кытта утаҕалаһа турар тумуллардаах, хаҥас өттүн көрбүтүм хаҥалас кыргыттара хаҥыл атын миинэн, хаппыт сыманы ыырдан хаптаһын ыҥыырга олорон, харса суох хамтаран иһэллэрин курдук ханыылаһан үүммүт халыҥ элбэх хатыҥнардаах, Илин өттүк көрбүтүм мэгэдьэк кыргыттара бэрт аты миинэн мэҥитэ сииллэрин иһиллэрин курдук элбэх бэрдьигэс сыалаах. Ити кэнниттэн Лэһиэй оҕолоро тэҥҥэ тутуһан иһэллэрин курдук лиҥкинэс тииттэрдээх эбит. Үөдүгэй оҕолоро үөрэ-көтө көрсүһэн үҥкүүлүү туралларын курдук үгүс элбэх үөттэрдээх. Саха киһи тоҕус киргиистээх, лучугурас ойуулаах, чороон туйатын туруору туппут курдук лучугурас дулҕалардаах эбит. Бэйи, оҕолоор, бу дойдуга дэгэн диэлийбит, алыс аатырбыт, олус улкуйбут, күн киһитэ көр буурай бухатыыр, күрүөлээх күрбаайа, ампаардаах халыҥа хайдах эбитий диэн өйдөөн өйүүлээн көрбүтүм, бөдөҥ сүөһүтэ бөлөх ойуур курдук бөлүөҕүн үөскээн, бүгүҥҥү бүтүргүүр олоҕор бөлүөхпүт эбит. Кыра сүөһүтэ кыра тыа курдук кырыы-кырыытынан үөскээн, кыаҕа суох таайан аныгы кытай олоҕун былдьаабыт эбит. Бэйи, оҕолоор, биһиги киһибит күммүт киһитэ көр буурай бухатыыр сиһин этэ ситтэ, холун этэ хойунна, ырҕа дьаама туолла, биир кэмҥэ эмискэ бааччы тэлгэһэтиттэн тэбиэһирбит, сыттыгыттан кыыһырбыт, суорҕаныттан уордаммыт, оронуттан оруһуйбут киһи быһыытынан утуйбут хаанын уогай халлааҥҥа уһуутаата, сыппыт хаанын сырдык халлааҥҥа кыйдаата. Түүл түһээбит бит-биттэммит киһи быһыытынан эмискэ баача оронугар олоро түстэ, хачыгыраччы хабырынна, дьиэтин ортотугар сулбу хааман тиийэн, тоҕус бардааһыннаах буор оһоҕун диэки супту одууламахтаан баран аҕас кырыылаах аарыктаах үөт түрэҕин оһох чанчыгыттан хабан ылан уотун булкуйбахтаата. Барбах аҕай уҥа-хаҥас өттүттэн күлүм көмөрүн бугуйан кэбистэ. Ол гынан баран дьиэтин түөрт эккинэн көрдө, чочумча буолан харса суох хааман тиийдэ. Түөрт сүүнэ улахан күрбэ тааһы күрүлэччи тардан аҕалан дьиэтин ортотугар чохчолоон кэбистэ. «Тыый, доҕор, бу киһи бу туоҕа этэй?» диэн одуулаталаан көрбүтүм, киһи түөрт атахтаах, сүдү таас олоппоһун ньүгүрэччи тардан аҕалан биир бааччы олоро түстэ. Күрүлэччи тардан аҕалбыт күрбэ таастарын алын өттүттэн үөһээ өттүгэр диэри таҥас гынан таҥнан барда. Өйдөөн-дьүүллээн аһардахха, бу былыргыта кини киһиэхэ түҥэ таҥас кибилээбэт, сарыы таҥас табыллыбат, саары этэрбэс сатаммат. Оччотооҕу бириэмэҕэ бухатыыр киһи тааһы тааһынан тардан, тимири тибинэн тэнитэн, таҥас оҥостон таннар идэлээх эбит. Икки атаҕыттан үөһээни диэри ааҕа көрөн олордоххо, 70 бууттаах дэриэспэ таас этэрбэһи кэттэ, 80 бууттаах ыстаал тимир ыстааны тардынна, 90 бууттаах сонуок тимир сону кэттэ, төбөтүгэр 50 бууттаах мэрилиир таас бэргэһэни уурунна, икки илиитигэр биэстии бууттаах биричаал тимир үтүлүгү кэттэ. Ойуу тура эккирээтэ, ол-бу диэки одуулаата, онтун миитиилээх уорай тымаҕын халлаан ууну тардан ылар, уоттаах тустуун уһулу тардан ылла, куртаччы курданан кэбистэ. Хатан маҥан халлаан аҥаар кырыытыттан хайа тардан ылла, хантаччы халтыстанан кэбистэ. Бука иһэн былыттан быһа тардан ылла. Быллаччы былаат баанна, тохтуу биэрдэ, чоҕус гынна. Тоҕус бастаах өһүөтүн баһыгар бухатыыр киһи тоҕус садарахтаах уот буруут кымньыыта ыйанан турарын сулбу тардан ылан уҥа бэгэччигэр иилинэн кэбистэ. Хаҥас диэки хайыһан көрбүтэ, аҕыс бастаах алтан садаҕатын баһыгар үөһээ диэки өрө туттахха, уол оҕо уоһун хаана уон аҥы оонньоон куйааран көстөр. Аллараа диэки таҥнары туттахха, кыыс оҕо имин хаана аҕыс аҥы кыыһыран тыкытаран көстөр. Кырбас эт олбохтоох, кыа хаан ытырыылаах, аҕыс кырыылаах, кыырыктаах үҥүүгэ анньыллан турарын сулбу тардан ылан, хаҥас илиитигэр таҥнары дайахтанан кэбистэ. Дьэ бу кэнниттэн Дьиҥ Хаан дьиэтин аанын тэлэйэ баттаата, Модун Хаан модьоҕотун моһуйа атыллаата, иирэннээх илбистээх илин халлаан иэдэһин диэки киирэн, икки эт курай ууһаҕынан сүүрэн лиһигирии турда. Аҕыйахта барбахтаата, оччугуйдук ойуулаата. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ орто дойдуга кэлэр күнүгэр оһоҕос түгэҕиттэн оҕо буолан үөскээн 30 кырыылаах остуруой таас төбөтүгэр олоро төрөөбүтэ. Ол үрдүгэр өрө-өтөр гыммата, өрө сүүрэн таҕыста. Ол тахсаат былыргаттан быйылга диэри, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри чарчаатыйбыт таманын тарҕатаары, быыппастыбыт иҥиирин сылытаары, бөлүөхпүт хаанын убатаары, кылыйа оонньуур кырдаллардаах, сүүрэкэлии оонньуур сүрдьүгэстэрдээх. Ол курдук оонньотолоон баран көппүт-саппыт киһи быһыытынан тохтоон уоскуйан туран, ыраах баҕайыттан санаата, өр баҕайыттан өйдөөтө. Саха киһи алтан эрэдэһиннээх, үүнүн, тиэрбэһин курдук үс кырдьыылаах, нуучча киһи подсорунай турууппатын курдук уу дьэҥкэ хараҕынан сир-халлаан ыксалҕаларын иҥнэритэ тардан көрдөрөөтө эбээт. Бука бастаан көрөөрү көрөн иирэннээх илбистээх илин халлаан сиэрэ таас хайатын кэтэҕиттэн тэһитэ тыытан көрдөрөөтө. Иҥнэ барбата, иэдэс биэрдэ, дьэбин уоһуйда, хоптоох куһуулаах, хуордаах дьайдаах. Хоту халлаан куйа туубутун диэки уон кырыылаах очуос таас хайатын кэтэх өттүттэн уулата тыытан көртөлөөтө. Долуойун тохтуу барбата, алдьархайдаах араскааттаах, аргыардаах сугулааннаах, арҕаа халлаан аҕыспастаах. Ала хамсаар хайатын анараа өттүн диэки хабылата тыытан көртөлөөтө. Манна да саарыы барбата, онтон уурайан сордоох сугулааннаах, соҕуруу халлаан тоҕус бастаах, Сулууда хайатын анараа өттүн диэки супту көрөн турда. Ол гынан баран кини киһи хаҥас хараҕынан сайыҥҥылаан көрдө, уҥа хараҕынан кыһыҥҥылаан көрдө. Хаҥас дьабачытынан ыгым аллайда, уҥа дьабачытынан күлүм татайда. Имин хаана иэдэйбэхтээтэ, сүүһүн хаана сүүрүлээмэхтээтэ. Кини киһи кэлин өттүн хайыспыта, сэттэ атахтаах тимир лиһилэйиккэ олоппос турарын тирилэччи тардан ылан лэп-бааччы олоро түстэ. Тоҥоруу диэки тоҥолуппакка көрөн олорон, ыйыстар көмөйөн көҥкөттө, хонон турбут холбоҕой уоһун хомурталаата, өрөөн-өһөөн турбут сөтүгүй уоһун өһүлтэлээтэ. Дьэ ыллаан ыгдайан, туойан тургутан, кэпсээн кэҕийэн, бүппэти үөтэн, барамматы ыаһахтаан, ыраах чугас дьонун ыҥыртаан, үөгүлүү хаһыыта олорбута. Дьэ, бу доҕоттоор, бука бастаан, аҕыс иилээх саҕалаах Ааттаах мөҥүөннээх, айгырастаах симэхтээх, алгыстаах сииликтээх, айхаллаах уруйдаах аан ийэ дойдум иччитэ, алан ахсын хотун эдьиийим кэл эрэ манна. Мин этэр тылбын истэн биһирээн көрөн дьүһүйүм, таба таайан хаалыҥ. Иккиһинэн буоллаҕына, арҕас илгэ тутуурдаах, ача күөх от үктэллээх, алтан сибэкки дэйбиирдээх, атыыр оҕус үрбэлээх, аахтаах арыы ыыртыылаах, Аабыйа оҕо көтөҕүүлээх, аттар айыыһыт, хотун ийэм кэл эрэ бэттэх. Үсүһүнэн буоллаҕына, ити итии куйаас тымныылаах, итир былыт олбохтоох, ибир самыыр көлөһүннээх, эриэн ньирэй сэтиилээх, эскэл кулун үрбэлээх, эмийдээх оҕо көтөҕүүлээх, эриэн сэбэһэ тутуурдаах, иэдьигэй бадарааннаах, илгэ быйаҥ олбохтоох, имэгэттээх бууттаах, эбирдээх таныылаах, Иэҕиилээх сыҥаахтаах Эдьиҥ Дархан, Иэйэхсит Ийэкээм эмиэ кэлэр манна. Төрдүһүнэн бэсиһинэн уулаах былыт олбохтоох, уоттаах чаҕылҕан кымньыылаах, уордаах этиҥ дьөһүөллээх, улахан ат ситиилээх, улахан биэ үөрбэлээх, уол оҕо кута тутуурдаах, кураахтаах оноҕос торуоскалаах, түүлээх ох кымньыылаах, уордаах дьөһөгөй тойон эһэм, бырдьа бытык, саалыр чанчык, чүүччү кыламан, көтөҕө тэллэх, көмөр сыттык, көмнөх суорҕан, хатан тимирийэ, аал уотум иччитэ, аан дьаргыл тойон эһэм эмиэ кэлиҥ эрэ манна. Мин ыҥыртаабыт биэс төгүллээх дьонум-сэргэм эдэрдиин кырдьаҕастыын, оҕонньордуун эмээхсинниин, оҕолуун-уруулуун бука бары кэлэҥҥит үөтүк өйдөөн, бэркэ истэн хаалыҥ эрэ. Аан дойдуттан ала чахчы аймаһыйар быһыы буолла, улуу дойдубуттан уларыйар майгы буолла. Ол тоҕо диэн, туоһулуургут буолуо, ханна бардыҥ диэн, хайыырдыыргыт буолуо, хаһан кэлэҕин диэн, ыйытаргыт биллэр. Былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри аан дойду айыллыаҕыттан орто дойду оҥоһуллуоҕуттан бу соҕуруу дойду дэгэ дэлийбит, алыс аатырбыт, олус сураҕырбыт ыкса дьонун ыстаан бараабыт, чугаһынан дьоллоҥнотон тобоҕолообут, тэйэтин сиэн бүтэрбит, элэҥниирин бөҕөнү эспит, сүөдэҥниирин бөҕөнү сүтэрбит, барыҥныыры бараабыт быстар тыыны Быладьыай билбэтэх өлөр үөһү үлүбүөй өйдөөбөтөх тохтор хааны дьолуойун билбэтэх үс күүстээх күтүр халлаан уола Күүтү Күөнчү бухатыыр диэн 70 дьиэлийэр дьиибэлээх 80 ааһа түһэр аптаах 90 куота түһэр кубулҕахтаах Дьуохсу туйгуна, күөрчүн күүстээҕэ, бургулдьун муҥутуура, абааһы атамаана, сиэхсит сиилнэйэ, сиэрдэнэн дойдуланан олорор эбит. Бу соҕуруу дойдуга тоҕус үөстээх Чернай муора түгэҕигэр тоҕус кырыылаах солууда таас хайа кэтэҕэр бу хааннаах айах хара дьабадьы, хара бытык аан дойду иччитэ Алайдаан Куо Хотун улуу дойду иччитэ Томуруон баай тойон оҕонньор, көрдөр хараҕа, көтүрдэр тииһэ, көмүлүйэр сүрэҕэ буолбут аҕыс былаас алтан эрэлии арыы саһыл сыһыахтаах Айталы Куо диэн кыыстаахтарын быһа-таһа түүн уоран, күнүс талан былдьаан ылан, киэҥэр кистээн, хараҥатыгар сыһыаран, абынан баайан, куулҕатынан тохтотон, хараҥа дьиэтигэр хараҥаччы оҥостон, аһын астатан, таҥаһын оҥотторон илдьэ олорор эбит. Бу күн киһитэ көмүскэстээх буолуохтаах, айыы киһитэ харыстабыллаах буолуохтаах. Ол иһин ону истибиттэрин хоту орто дойду 35 ууһа. Төннүбүт дьоноҕоһо биллибэт үөһэ дойдуттан 40 бухатыыр түспүт суола баар. Абайбыт суола суох, онно барбыта ол дойдуга сүүмэрдэнэн тиийэн баран өлбүттэрэ тыыннаахтара биллибэт сүппэттэрэ диэн баар. Ол дьону тоҥсуолларын тордоон торҕончо оҕолон уһуйа барыам. Сырсан эһэ буолан сылаан суолларын сабардаан сылдьа барабын. Тиһэх эһэ буолан ириэнэх суолларын сирдээн тиийэн тиийэн диэн турабын. Оҕолоох сэгэрбит олох оҕо төрөтөөрү олороору ооҕуй баайы иитээри оҥостон барда диэмэҥ. 130 бухатыыр суолгун иирдибит бэйэҕит бэйэҕит билэҕит. Одун, одун хаантан оҥоһуулаах айылҕа, айылҕа хаатытан, айыыһыт хотунтан айдарыылаах киһибин. Соҕотох кини баран ол дойдуга тиийэн, оччо дьон кыайбатахтарын кыайыа буолуо дуо диэн. Санааҕытыгар тутан, сандьыйан хаалымаҥ, былыргы дьылга урукку үйэҕэ саар тэгил аҕабыттан саар отон куттанан, Санньылхан санааланан саха урааҥхай буолан аан дойдуга айыллар күммэр агдатыттан тэһииннээх, аһыныылаах айыы улууһун киһитэ буоллун диэн, көхсүттэн быалаах көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ буолун диэн миигин айбыттара манна баар бара билэҕит. Ол быһыытынан айанныыр күнүм буолла, тохтоон, уоскуйан олордо кини киһи. Ол гынарын кытта эппит тылын дорҕооно ыллаабыт ырыата туойбут тойуга айаҕыттан араҕан тумсуттан уларыйан илин арҕаа хоту солбуу үөһэ-аллараа ойдуораана буолан үтүктэн үмүрүс гынан бэтэрээ өттүгэр уо Кини киһи эппит тыла иҥсэлээҕиэн, туойбут тойуга хомуһуннааҕыан, ыллаабыт ырыата ыараханыан, дьэ, тута сөрүөн туран, сир ийэ хотун тэриэлкэлээх уу курдук тэйгэс гына түстэ. Сиһигинэн бутуйбут курдук сэһирчи өллө, аан дойду атыйахтаах уу курдук дьалкыйдыйан барда, хаанын хатайдаабыт курдук харааран барда, үс өрөгөстөөх үрүҥ күн өһөҕүнэн аспыт курдук өлөн барда, халлаан түөрт өттүттэн сир-дойду сиксиктэриттэн киэҥ силлиэ улахан буурҕа буолан халыҥ хаар түстэ, кытаанах тымныы буолла, дохсун толоҥ тоҕунна, курум тыа кумаланна, үөр тыа үлтүрүйдэ, ыыс быдаҥ, ыас хараҥа буолла, Кэрии тыа иччитэ тиһэх эһэ курдук эҥсийдэ, улуу тумул иччитэ улахан оҕус курдук мөҥүрээтэ, өлбүт тыыннаах үөр сүүрүк бүтүннүү өйөҥнөөтө, алдьархайдаах, араскааттаах, аргыардаах, сугулааннаах арҕаа халлаан алын өттүттэн арсан дуолай аҕатын ууһуттан атын тымныы салгыттар сабыта биэртэлээтилэр. Ол кэнниттэн сир ийэ хотун сиэркилэ курдук уута сиэмэнэн үүммүт маһа, сибэккини үүммүт ото, абааһы абааһы аймаҕыттан бэтэрээҥҥитэ бука барыта туос хотоҕос курдук түүрүллэн-түмүллэн кэлэн илин диэки итии муораҕа симиллэргэ барбыта. Утаакы соҕус буолан баран биһиги киһибит арҕаа диэки кынчас гынан кыҥаталаан көрбүтэ. Сир сикситэ аллараа диэки тимиртэлииргэ дылы гынна, халлаан акылаата үөһэ диэки көтөҕүллэргэ дылы гынна. Сир халлаан ыпсыыта аппас гынарын кытта аартатай оҕолоор, төрөөбүт үйэ усталаах туоратыгар манныгы киһи тугу көрбүтэ. Бэттэх диэки ат түөрт туйаҕын тыаһа түөрт сүллэр этик тыаһын курдук дьэ өрө хата түстэ. Ол кэнниттэн сир халлаан ыпсылҕата уус киһи кыстыгын өтүйэтин тыаһын курдук лып-лап гынан сабыллан хааларын кытта Халлаан-халлаан хараҥалара барыта хатанарга барда. Арҕаа диэки аатыран турбут аар тыаба баһынан кутаа кулуһун уотун курдук уоттар сырдьыгыныы сыыгынаан кэллилэр. Биһиги киһибит тохтоон уоскуйан олоро төрөөбүт 30 кырыылаах остуоруй таас хайатын тэллэҕэр кэлэн ат түөрт туйаҕын тыаһа түөрт сүллэр этиҥ тыаһын курдук өрө хата түстэ. Бухатыыр киһи икки атаҕын тыаһа өрө сүүрэн таҕыста. Ыыс быдан ыас хараҥа ортотугар биһиги киһибит олорон эрэн көрө түстэ. Тус синньигэр аартатай оҕолоор, киһи диэхтэн, киһи диэхтэн кэрэгэй, урааҥхай диэхтэн ураты, саха диэхтэн саллыылаах, абааһы дииртэн атын көлдьүн күтүрэ. Улдьун мутуура кэлэн турар эбитэ. Тоҕо кэллиҥ диэн туоһулуох иннинэ, хантан кэллиҥ диэн ыйытыах иннигэр анараа киһи улуу сыһыы быһаҕаһын саҕа улуу дапсыыр табаҕайын утары уунан туран дорооболуур курдук тоҥхос гынна, кэпсэтэр курдук кэрыс гынна. Ыйыстар күөмэйин көҥкөттө, дьэ ыллаан ыарчайан, туойан доргуйан, этэн эҥсэйэн барда бээ. Дьэ бу доҕор бука бастан туспа дойду туйгуна туҥхоту чочугойда доробо. Тойук барда, дорообо диэбэтэ биһигини. Кэнниттэн кэпсиэ тойук тиийдэ, ортокута олорор быһыын туһунан тугу биллиҥ туоһу тойук барда. Ол кэлин өттүттэн былыргы дьылга урукку үйэҕэ эн биһикки биир ийэлээх, биир аҕалаах бырааттыы дьон этибит. Эн миигин билэриҥ буолуо, эн киһи этэр тылгын истэн, ыллыыр ырыаҕын ылынан утуйа сытан уолуйан туран Ууратардыы дуумайдаан, тохтотордуу толкуйдаан тиийэн кэллим убаай. Бу тоҕо ууратаҕын диэн туоһулуур буоллаххына, этэрим элбэх, эппиэттиирим үгүс. Былыр биһиги аҕабыт Айыы уола Айыыба Дохсун диэн ааттаах бухатыыр баара эбитэ үһү. Ол баран 25-тээх сааһыгар соҕуруу дойду бухатыырдарын кытта охсуһан күүһүнэн кыайан ойох уоран, дьахтар талаан, кыыс былдьаан, кэргэн кэпсэтэн, Кэлиэм диэн баран 50 сыл тоххоро охсуһа сатаан баран сааһыттан саас сарбыллан үйэтиттэн үйэ көҕүрээн, сир-буор сырайданан, сирэ саары дьүһүннэнэн, синигэр тиксэн сир иччитэ, Ньидьий баай хотун буор иччитэ, Модун баай оҕонньор диэн оҕонньордоох эмээхсин баарыттан Күн Туналы хотун диэн кыыстаахтарын ойох ылан кэлбитэ. Ол дойду бу орто дойдуну аанньа ахсыбакка, туолкаҕа туруорбакка, бу дойду дьонун от-мас сыыһын курдук саныыр дойду буолар эбит. Онон биһиги ийэбит үтүө кырдьаҕастарга, үчүгэй үөлээннээхтэргэ биһиги аҕабытын бу үтүө киһи диэн өрө тарпакка, бары сирэннэр кыыстарын биэрбэтэхтэрэ. Барыма диэн баттыйалларын үрдүнэн, буолума диэн боччуйалларын үрдүнэн, биһиги ийэбит орто дойдуга баран оҕо төрөтүөм, олох олоруом, ооҕуй баайы баайыам диэн биһиги аҕабытын кытта көҥүлэ суох күүһүнэн кэлэ турбута. Ол иһин ийэтэ, аҕата, дьоно-сэргэтэ үтүө тылы этэн, үчүгэй алгыһы алҕаан, энньэ-сэтии биэрэллэрин оннугар Төрөтөр оҕоҥ төлкөтө суох буоллун, иитэр сүөһүҥ күрүөтэ суох буоллун, уһун олоҕу олоор ойоҕун, унаар уоту отойоҕун, ала дьиэни тирэйэҕин, аймах дьону аһатайаҕын, алтан сэргэни тургутайаҕын диэн удаҕан дьахтарынан ойун киһиннэн кыыран турбуттара. Ол иһин бу дойдуга ийэм эйигин хат кэлэн иккис сылыгар төрөппүтэ. Онон улахан уола эн, үһүс сылыгар миигин төрөтөбүн диэн биир суолунан боруоктанан биэс уончалаах сааһыгар өлөн хаалта. Ахталыйан тахсыбыт алтан уйабыт аар тойон аҕабыт үйэ сааһын тухары өчөһүн өһөҕүн бырааттаан өлөрсүүгэ сылдьан Охсуһууга урбайан, кырбаһыыга хатыһан атын дойду атамааттара, туспа дойду туйгуттара, көхсүн көҥүтэ сынньыбыттара, үйэтин туолаахтыа баар дуо? Сөтөл өлүү буолан, көхсүн сиэтин, көҥдөй ириҥэнэн силлээн, эн иккилээх эрдэххинэ, мин биирдээх эрдэхпинэ өлөн хаалбыта. Тулаайах сырсан хаалбыппытын сүгүн халлаан суута буолбут Солободуой саар бухатыыр диэн абаҕалаах этибит. Ол үүтүн үрүмэтин, бүрүөһүнүн иһитин салатан, сыттатан иитэлээбитэ. Ол иитиллэ сылдьан эйигин өйдөөх үтүөтэ, мэйиилээх бэрдэ, үчүгэй киһи мантан тахсыа диэн бары кырдьаҕастар ойоҕос өттүгүттэн одуулуу көрөн орто дойдуга олохтоон кээспиттэрэ. Ол олордоҕуҥ бу. Мин эрэйдээх бу сылдьыах курдукпун. Биирдээх сааспар кэрии тыаҕа тахсан, сэттэ саастаах тиһэх эһэни тутан киирэммин, муннун үттээн, чурупчу уган, дөрө баайан, моонньун борҕолдьулаан, ойоҕоһун ураҕастаан, нөмөйүн сүүрдэрдээн, силис сыарҕалаан, балбаах тиэйэн баһыгырата сылдьыбытым. Онтон абаҕам оҕонньор ынах сүөһүтэ дэлби үргэн, хара тыаҕа тахсан ханныларын хайа көтөн, хаппыт муннукка хайыыларыттан ыйанан хатан хаалтара. Хара түөкүн, хайдах да бата сылдьыа суох диэбиттэрэ. Иккис дьылбар хара тыаҕа тахсан 8 саастаах улуу тайаҕы тутан, баһын сулардаан, уоһун уостуганнаан, моонньун хомууттаан, сиһин сириэккэлээн, ойоҕоһун олгуобуйалаан, хатыҥ сыарҕалаан, хаппыт саһааны тиэйэн барчалаан киирбиппиттэн сылгы сүөһүлэрэ мантан үргэн, байҕал түбэтигэр бырах баран мунан өлбүттэрэ. Үлээт бэрдэ буолсу диэн иккис буруй итиннэ иҥнибитэ. Үстээх сааспар удаҕан баттар дьахтар мэнэрийэ олордоҕуна түбэһэ киирэммин «Бу туох буоллуҥ?» диэн айаҕын хайа тардан кээспитим. Үһүс буруй ити буолта. Түөртээх сааспар кыыра олорор ойууҥҥа түбэспитим. «Бу туох буолбут дьоҥҥутуй?» диэн баран хоолдьугун эрийэн кээспитим. Төрдүс буруй итиннэ түгүлээбитэ. Ол иһин армияҕа батыа суох адьарай, түбэҕэ батыа суох түөкүн үөскээн эрэр эбит диэннэр айыы сириттэн 8 көс антах, өлүү сириттэн 3 көс бэттэх, аат оҕонньортон ат көһө антах, сатана оҕонньортон сатыы көс бэттэх, сах улууһун баран саҕалаа диэннэр онно олохтоон кээспиттэрэ. Ол олордохпуна күн баар эн обургу эппит тылыҥ эттээх хааммар этиҥ тыаһа буолан ньиргийэн тиийбитэ. Онон соҕуруу дойдуга бардахпына суорума суруктаныам, суомах саастаныам, итэҕэс айыыланыам, иччитэх дьиэлэниэм, бычык тыыннаныам, быһаҕас саастаныам, быстах үөрэниэҥ, наай диэн барыма. Киһи буолар кэскили, саха буолар сахсааны, урааҥхай буолар олоҕу оҥостуоххун баҕарар буоллаххына, хоптоох хоһуулаах, куордаах дьайдаах хотугу халлаан хоҥкуйар кургутугар уон үөстээх, уот балысхан байҕал уҥуоргу өттүгэр, уон кырыылаах очуос таас хайа анараа өттүгэр алыс аатырбыт, дэлэ диэлийбит, олус улкуйбут 70 дьиибэлээх, 90 албастаах, 90 кубулҕаттаах, кырыылаах сутуруктаах, кырыыстаах тыыллаах, кылааннаах үҥүүлээх кыыс кылаан бухатыыр диэн кыыс оҕо кытарар кылаана дьахтар киһи таллан бэрдэ, моой модуннаах, түөс күүстээх, эрбэх эрчимнээх, тарбах талааннаах, тутарга тутаахтаах, хапсарга хапсаҕай диэн ол буолар. Ону бараҥҥын үрүт күүһүн өһүлэн, алын күүһүн алдьатан, орто күүһүн оруойдаан күҥҥэ биэрбэтэх күөнүн ылан, таҥараҕа биэрбэтэх даанын ылан, аҕатыгар эппэтэх амарах тылын истэн, ийэтигэр эппэтэх истиҥ тылын ылыннаҕа. Оҕус курдук моһуйан, атыыр курдук күөйэн, ойох ылан кэллэргин, сир кыылын курдук элбэх баайы байан, сибиинньэ курдук элбэх оҕону төрөтөн, алаһа дьиэни киирэн, аал уоту оттон, аймах дьонун аһатан, ат баһын холбоон, алтан сэргэни туругурдан ааттаах ойбоно Оҕустаах бурҕалдьыта буолан аччыгы тоторон, ааспыты аһатан, тутайбыты салҕаан, тоҥмуту итиэрэн, дьон баһын билэн дьоллоох олоруом этэ. Мин этэр сирбэр хоту бараҥҥын хоттороору сытаҥҥын, хаан уруу хайыһан, эт уруум эргиллэн, өлөр тыын өрүскэнэ буолла, өрөгөр көҕүлбүтүнэ өрө тарт, быстар тыын быһылаана буолла, тыһы кыл саҕа тыыммын быраатым кэлэн быыһыы тарт, Оҕом кэлэн өрүү оруу тарт диир күннээх буоллахпына, өрө өлөр гыныам суоҕа, тиийэн кэлэн көмөлөһө туруом, оттон соҕуруу дойдуга бараҥҥын өлөрүм буолла, өрүһүйэ тарт диэбитин иһин өлүөҥ иннигэр тиийдэхпинэ өрүһүйүөм кэриэтин өлөрө охсон төннүөҕүм, быраатым кэлэҥҥин быстар тыын быһылаана буолла, быһыы тарт диэбитиҥ иһин быстыаҥ иннигэр тиийэн, быыһаан ылыам кэриэтин, быһа тардан төннүөҕүм. Этэр тыл итинэн бүттэ, тойон убайыам. Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымса. Ханнык ааттаах аһыырын булбатах адьарай, туох ааттаах хонугун булбатах дьолту хоно кэлэн баран дьиэм иччитэҕин балаҕанын быттыктаан көрөн, бачча дойдуга батыһан кэлбит буоллаҕа диэн син, син сөптөөх, аартыкка баппат албан аатын суолга баппат үҥсүүр тусураҕын үс бастаах уот куурай кыһыл ат көлгөмнөөх аттаах киһи алтан дьэрэкэли бухатыыр диэн мин буолабын. Дьэ, быраҕыллан бырах муора быдан ыраах быраһаай, бырастыы диэн баран киирэн бара турда. Көр куурай бухатыыр. Көр эрэ, оҕолоор, аһыырын булбатах адьарай, хойуутун булбатах дьолту, тумсун тууһун, айаҕын абатын, бэлэһин бэтиэхэтин билиэҕин диэн баран, кураанаҕы тутан ыйтаҥны ытыһан, халлаан, халлаан харбаан хаалла. Мин ыал буоларбын тэрийэ кэлбит буоллаҕа эдэр Эн эдэр суолгунан барбатаҕым чахчы, бэйэм билиибин бэриммэккэ олордоҕум диэн баран, туһааннаах тус илин диэки көрөн кэбистэ. Дьэ, доҕоор, ити салгын салгыйда, илигирэс тыал тыалырда, итир былыттар ибиэркээтилэр, ибир самыырдар ыһыахтаатылар. Ол буолан тохтуурун кытта, аан дойдутун алын эҥээригэр аҕыс салаалаах аар курдук маһын анараа өттүгэр. Хатыҥ ньыраайы тардыаласпыт, талах иирэ иэнигиспит, бөлөх ойуур бөлүөхпүт, солко нуоҕай сибэкки, соһо тарпыт курдук субуруччу үүнэн тупсубут эбит ээ. Онно көрбүтэ, от-мас иччитэ, орой-буурай уол кыыс мунньустубут эбит. Сир-дойду иччитэ сиэрэй буурай оҕонньор эмээхсин сэтиэлэспит эбит. Ол иннигэ өйдөөн-дьүүллээн көрөн кэбиспитэ, эриэн сэбэһэ тутуурдаах, ас үрдүн аһаабыт, ааннаах тылы кэпсэппит алгыстаах оҕобут. Айыыһыт хотуттар айылҕа оҕонньордор мунньустубуттара. Ол ортотугар ат көнтөһө тутуурдаах, аҕай барбыт хааннаах эмээхсин дьахтар иннилэригэр киирэн сиэллээх хамыйаҕынан түөрэх кэбиһэр, төлкө быраҕар киһи быһыытынан алаас сыһыы аҥаарыгар аар салаҕан киирэр. Улуу сыһыы ортотугар чороон айаҕы чохчолоон, дьону-сэргэни мунньан кэтит сыһыы иэнигэр киэҥ кэрбэни анньан кэриэн айаҕы кэккэлэтэн, кэскиллээх кэпсэл буоллун диэн ырыа ыллаан тойук туойан эрэр этэ. Ону биһиги киһибит истэ биһирээн, көрө сөбүлээн турбута. Дьэ, буо, үс киһитин күүстээҕэ көө буурай бухатыыр этэр тылбын иһит үтүө тылбын өйдөө. Эн киһи аан дойду араҕас буоругар араҕаскынан түһэн аталыйар күҥҥэр орто дойду ойуулаах отугар уорҕаҕынан ууруллан, оройгунан түһэн оҕо буолар күҥҥэр эйигин кытта биир сыллааҕы уордаах Өрөгөй тойон 999 оҕо сирэтигэр чолоччу тардыллан тохтоон чуолуйан торолуйан үөскээбит. Дьоллоох улуу ас кулунуттан сылгыһыт баай тойон тарбаҕынан талан сүрүйэтинэн сүүмэрдээн айыы киһитин атымаана күн киһитин күүстээҕэ Көр буурай обургуга анабыллаах ата туһааннаах доҕоро бу буолахтаах диэн күүстээх оту сиэтэн, күтүр өрүс уутун уулатан күкээримэ сүүрүк ат буол диэн биир кулуну анаабыта 8 сыл буолла. Ол билигин аҕыһыгар диэри быаны түспэтэх, тоҕуһугар диэри сулары көппөтөх сылгы сир сиксигэр, халлаан кыраайыгар, дойду улаҕатыгар, муора муннугар, байхал баһыгар сирэй хотун сибиэһэй өҥнөөх сибэккитин сиэн, араас өҥнөөх арыскытын аһаан, быа тиийбэт былчыҥнанан, хоһун тиийбэт хоҥнуоланан, дьирим тиийбэт дьилбэктэнэн, хоммут баппат хороҕор сааланан, хатыс тиийбэт хаһаанан, ырҕа дьаама туолан, ыкса бэйэтин ыктанан, чугас бэйэбит былааннанан турара буолуохтаах. Биһиги эйиэхэ улахан төстөөх суулары аҕаллыбыт. Мэ, маны тут. Сарсыарда күн аайы тахсыннардаҕына күн көрсүбүт төстөөх сууларгынан үс төгүл далбаата, үстэ үстэ үөрэн хорута, үрдүккэ сургулаах, үтүөҕэ дьоллоох, үчүгэйдик сылдьар буоллаххына, илин халлаан иэдэһиттэн ат сылгы түөрт түөрэн көмүс туйаҕын тэрэппитинэн моонньоох баҕар куллуччу туттубутунан тус иннигэр кэлэн хоруйан иһиэҕэ. Ону көрдөххүнэ, дьэ, хабарыҥ хапсаҕайа, тутарыҥ дьороҕойо, сүрэҕиҥ үчүгэйэ, илииҥ эрчимэ онно биллиэҕэ. Дьэ, ити кэннэ буот сылгы үрдүк мындаатыгар тардыстан тахсан олорор күннээх буоллаххына, аҕыс кулкулаах айдаан айан суолун аҥаар уһугун тутаҥҥын айанныыр күҥҥэр тоҕус кулкулаах дьоллоох-соргулаах дорҕоон айан суолун тутуһар күҥҥэр дьоллоох үтүө дойдуҥ ойуулаах отун оһуордаах маһын алдьаттарар буолаайаҕын кэскиллээх ийэ дойдуҥ кэнчээри отун кэлэр илгэтин кэскиллээх киһитин кэмнээх дьонун кэстэрэр буолаайаҕын. Дьэ бу Дьэ бу оҕолоох сэгэрбит, удуруннаах омук сиригэр охтор буолаайаҕын, үтүрүстээх омук сиригэр удурустук буолаайаҕын. Соргуҥ үрдээн, сонуруҥ тупсан, солоҕойуҥ улаатан, дьоллоох сырыыны сылдьан, үөрэн-көтөн, үтүө дойдугун булан, үөрүүлээх олоҕу олорон, биэс сааскын туолан, үтүө ыччаты типтээр, бараары байыллыбыт, кэлээри кэлгиллибит санааҕын ситэр, өстөөхтөргүн өлөртөөн, өрөгөйүн үрдээтин, дьарыктаах дьаһайын санаан туоллун, санаҕас атыыр, өргөйдөөх өҕүрүн курдук өрө охсунан кэлээр, унан оҕус, соргулаах дьоллоох муоһун кылаанын курдук өрөөн-чөрөөн кэлээр, айах тыл минньигэс, үгүс тыл сымсах, эдэр тыл, ыллыыр ыырын бүттэ, быралҕаннаах быарын муора, быдан ыраах бырастыы быраһаай диэн баран эмээхсин дьахтар илиитин иһинэн кини диэки илгэн кэбистэ. Эриэн көнтөстөөх суор уолбут бэгэччэгэр кэлэн истэ түстэ. Маны тутан баран, өйдүү түһэн өрө таҥнары көрбүтэ, илин диэки тыҥкырыыта быах батыйа кылаанын курдук кыаһан арыллан, тыһын кырынаас тыһын курдук ньылыбыйа сардаан, халла халлаан тииһин курдук арыллан аппайан эрдэҕинэ, аҕыс сардаҥалаах алмай маҥан күн аҥаара тахсан эрэр. Иэхситтэр тылларын итэҕэйбиччэ, айыыһыттар тылларын ылынан, көнтөстөөх суларын үстэ үөнэн күнү көрсөн далбаатаатаҕа, үс төгүрүк өрүөлүү түһэн баран урутаата. Ичигэс салгыннаах, иэхситтээх илин халлаан иэдэһиттэн ат сылгы түөрт түөрэн туйаҕа төҥүрүйбүтүнэн, буҕа таас моонньу куллуйбутунан, килиэ таас тииһэ килэйбитинэн, холлоҕос быһаҕаһын саҕа кутаа уот тыына субуруйбутунан, Үөлэс айаҕын саҕа үөлэ лаахтартан ыта сыҕарыйбытынан түөрт күннүк сиринэн охсуллар, үөрбэ чаҕаар көҕүлэ өрө күүрэн сэттэ күннүк сиринэн тайыыр, синньэ булан сиэлэн элэйбитинэн 30 күннүк сиринэн охсуллар, уот бурҕаан кутуруга үс сиринэн түүрүллэн өрө таҥнары хотоҕостонон, өрө сүүрэн кэлэн өрөгөйдөөх күөнүн анныгар хоруйа тэбэрин кытта көр буурай бухатыыр тутуутун дьороҕойо, хамсаныытын хапсаҕайа, сырыытын сымсата дьэ онно буолар. Кини киһи аҕыс кырыылаах хара буолбут таас харатыгар өрүгэр көтөҕүлүттээх, үстэ үөлэн эрийэ баттаан ылла, сир диэки уксары баттаата. Күлүк халлаан өрөгөнө буолбут, дьэллик халлаан дьэргэлгэнэ буолбут, үс хаттыгастаах үрдүк маҥан халлаан үрүт сибээһэ буолбут көнтөстөөх сулары моонньоох баһыгар батары баттаата кэтэрдэн кэбистэ. Ол гынан тумсуттан ылан туруору анньан кэбистэ, сэҥийэтиттэн ылан киэр анньан кэбистэ, кини киһи иҥнэн туттан туруо да, хасса суох хааман хаҥас ойоҕоһугар сыста түстэ, хаан халлаан харахата буолбут тимир хахсаарыскай иҥэһэтигэр хаҥас атаҕын батары биэрдэ. Баар дойдутун бастыҥ сиһиттэн уҥа атаҕынан тирэнэн кэбистэ. Харалдьыктан көппүт хара куртуйах улар курдук хаптас гына түһэн баран хара будууттаа сыҥыырын үрдүгэр хап баччалара түстэ. Дьэ киниги соҕуруу дойду диэки туойбут туһааннаах суолугар төгүрүччү тардан тохтотон туран дьоллоох улуу дойдутугар илгэлээх ийэ сиригэр айыллыбыт аан дойдутугар барар киһи майгытынан сылдьар киһи быһыытынан манна хаалааччы үтүө күрэх норуотугар кэриэһин кэпсээн хомуруоһун хостоон манныктык сылдьыах баччаларынан кэлиэм дии санаан кэм кэрээн бото болдьох биэрэ турбута. Дьэ бу, бары маанылаах бары дьонум бары истэн хааллым. Мин киһи аан дойдутуттан арҕардыы сананным, улуу дойдубуттан уларыйардыы оҥоһуннум. Төрөөбүт сирбиттэн төлүһүйэр быһыы буолла, ол гынан баран манна хаалааччы эһигитини истиэни курдук итэҕэйдим, эркин курдук эрэнним. Мин күрүөлээх күрбаайым күрүөтэ суох көннөрү хаалла, ампаардаах халаҥаһым харабыла суохтаах хаалла. Соҕотох турбам бүөлэммэтэ, түөрт күннүгүм сабыллыбата, өлбүт түөһүм өрө тардыллыбата, оттубут уотум бугуллубата. Мин кэлиэхпэр диэри үөһүттэн үргүө үтүөр буоллаҕына, түүлээх төбөҕүтүнэн бүөлээриҥ, аллараттан дарбаан дарбайдаҕына, сабарай уллуҥаххытынан саба үктээриҥ. Илинтэн арҕааттан иҥсэлээх иэдэмэрдээх кэрэ иҥнэр буоллаҕына, илбистээх илиигитинэн эриэн талаҕынан илби охсо тураарыҥ. Хотуттан соҕурууттан холуон бииһин ууттан хобдох салгын кэлэн хомусуйуох буоллаҕына, хомуһуннаах ойуҥмун холдьохторо тураарыҥ. Сүһүөхтээхпин бүдүрүтээйэҕит, муруннаахпын тыбыырдаайаҕыт, аҕыҥаҕас туйахтаахпын аҕыйатаайаҕыт, бүтэй туйахтаахпын бүдүртээйэҕит, ураа муостаахпын оччотоойоҕут, сыалай сиэллээхпэр сырытыннараайаҕыт. Дьэ, буо доҕоттоор, мин киһи бу бараммын үөрэн-көтөн, үрдээн, чэпчээн, үчүгэйинэн сылдьарбын эһиги тугунан билиэххитий? Мин үс сыл буола-буола үчүгэйдик сылдьарбын биллэриэм, күнү таһаарар күөх этэ Эрэбиэн түөстээх күөрэгэр моонньоох күөрэгэй чыычаах буолар эдэр тылым иччитэ, ыллыыр ырыа сатата, туойар тойугум дорҕооно. Ол курдук илэ-бааччы илин диэкиттэн көтөн кэлэн үс салаалаах үтүө хатыҥ маһым үрүт сэбирдэҕэр түһэн олорон, мин ыллыырым курдук бу күөрэгэй чыычаах үс түүннээх күнү хайдах сылдьарбын ырыа ыллаан, тойук туойан барыаҕа. Халты харбатан, дьукку туттаран, өлө-өлө тиллэн, быста-быста салҕанан куһаҕаннык сылдьар буоллахпына, киҥкиниир киэҥ халлаан сэттэ быласкынаттаах, сэттэ сиринэн бүгүөх систээх, түөрт кырыылаах уруут тимир тумсун тумустаах, туура барбат моонньоох, кэдэрчи барбат кэтэхтээх, киргил кыыл буолан, чыҥка арҕаа диэккиттэн үстүү сыл буола-буола көтөн киргинньэхтээн кэлэн, ити тоҕус моойторуктаах тойон сэргэм төрдүгэр кэлэн түһэн олорон моонньун ортотугар диэри тобулу хаһан баран, Ол туолуон тохтору үс хонук устатыгар өһөҕүнэн өҕүйэн, хаанынан ытаан, мин туттар сэбим илбиһэ, эдэр тылым иччитэ, ытыыр хараҕым уута ол кубулунан кэлэн, мин хайдах сылдьарбын кэпсээн кэҕийэн, туойан чоҥкуйан барыаҕа. Онон билээри, мин киһи үөрэн-көтөн үчүгэйдик сылдьан, кэлэрдээх буоллахпына уон ордуга биэс сыл буолан баран тохсунньу ыйын тохсус саҥатыгар бу дойдуга баар буолуом. Ону кэлиэҕим тохсус тоҕус хонук инниттэн биллэриэм, тугунан биллэриэҥий диэн туоһулуур буоллаххытына, ахсынньы-тохсунньу быстар быыһыгар сарсыарда түөттүүр ынах саҕаттан илин диэкиттэн илигирэс тыал тыалырыа, итир былыт быгыалыа, имир-сабыр түһүө, иккис күнүгэр итии куйаас буолуо, күүлэ үрдэ таммалыаҕа, дьиэ сыбаҕын киитийии үһүс күнүгэр көмнөх түһүөҕэ, көмүөл мууһу хобурдуоҕа, төрдүс күнүттэн ыла үрүҥ хаар куччуоҕа, маҥан хомурах бараныаҕа. Бэһис күнүттэн сиһик уута сиэтиһиэ, талах уута тардыһыа, үрүйэ уута үөрдүһүө, толоон уута доҕордоһуо, эниэ уута эрэгэлдьийиэ, сыыр хоту саҕарыйыа, таҥнары диэки талааҕыйыа, үрүйэ уута киириэ, үрэх уута түмүллүө, өрүс мууһун киирэн өрө көтөҕүллүө. Муора диэки уста туруо, сиртэн сибэкки тэлбитинэн барыа, аан дойдуттан арыскыы тыллыбытынан барыа. Көтөр кынаттаах көнчөхтөөн үктүйүө, сүүрэр атахтаах тугуттаан тымныйыа. Ханталай балыга искэхтээн элбиэҕэ, оччоҕо били киһибит үчүгэйдик сылдьан кэлэн истэҕэ диир буоллаххытына, аан дойдубар саламата тардаарыҥ, кэтит сыһыыбар кэрбэҥҥэ туруораарыҥ, сири иһиппин сириэдитээриҥ, саар ыаҕаспын ханыылаарыҥ, далбар чабычахпын таһаараарыҥ, лучугурас ойуулаах чороон айахпын туруораарыҥ, бачыгырас ойуулаах матаарчах иһиппин бааралаарыҥ, кичигирэс ойуулаах кэриэн айахпын кэккэлэтээриҥ эрэ, түөрэх кэбиһэр төлкө быраҕар, ойуун киһибин, удаҕан дьахтарбын, синньэлээх уктаах, сиэллээх хамыйахпын туттараарыҥ эрэ. Ас үрдүн аһаабыт, айах баһыллаппыт, ааннаах тылы кэпсэппит, алгыстаах олоҕу олорбут аҕам ууһунан оҕонньотторуттан алтараарыҥ эрэ. Иһит үрдүн испит, киинилээх тыл кэпсэппит, ичигэс олоҕу олорбут ийэм ууһун эмээхситтэрин киллэртээриҥ эрэ. 30 түүннээх күҥҥэ бүппэт, ураҕас тиийбэт, уһун сыбаайбатын оҥорон тоһуйаарын, 40 күннээх күн түүлээх түһүлгэтэ тэрийэн олороору. Бу болдьоххо өссө кэлиэм суоҕа. Оччоҕо биһиги киһибит куһаҕан буоллаҕа дии санаары. Ол эрээри мин киһи сиҥнэри түһэрбин сирийэ хотун сибээһэ сиҥнэрин курдук сананан бардым. Бүгүстээн өлөн түһэрбин үс халлаан үс кырыылаах өһүөтэ устурун курдук өйдөөн бардым. Түүллээх түүлүгэр түбэһэ туруом, бииттээх биитигэр биллэ туруом. Улахан уоһугар киириэм, ойун хоһоонугар холбонуом, орулуур тут сыл буолан баран хотуур ортото холобурдааҕынан бу дойдубар өлбүтүм да иһин үөрүм эргиллиэҕэ, ону эмиэ биллэриэм. Тугунан диэн туоһулуур буоллаххытына, хотуур ортото 9 хонук инниттэн аргырдаах сукуланнаах, алдьархайдаах араскааттаах арҕаа халлаан анараа саҕатыттан аҕыс да табалаах айан холорук таҥнары сатыылыаҕа. 9 түүннээх күн устатыгар тойон бурхаан холорук тоҕо сатыылаан түһүөҕэ, 6 хонук устатыгар халлаантан хара самыыр түһүөҕэ, 3 хонук устатыгар үөһэттэн үрүҥ хаар түһүөҕэ. Ол кэнниттэн моҕойунан буккуйуо, чиэрбэнинэн тибиэ, тымыйыатынан тыалырыа, күлгэринэн өскүөннүө, алта харысхалыннаах хаанынан хатайдыа, үс арсыын үрдүктээх өһөҕүнэн үллүйүө, 9 сыл устатыгар сиртэн сибэкки тэлбэт, аан дойдуттан арыскытыллыбат, ханналай балыга ыабат, көтөр кынаттаах, күн көхтөөбөт, сүүрэр атахтаах, уһуктаабат, хат буоларыгар хаатырчах, уос буоларга буоҕул, төрөөбүт түксү сылдьыбат сыччах, олорбут уолдьуста диэх курдук бургунас ынах кутуруга хоройор. Унан оҕус муоһа чоройор, улах буурҕа буус сүт буолуоҕа, оччоҕо мин кэлэр суолум ааныгар олорооччу истиҥ нэһилиэктээх иһирэх ыаллаах буоллахтарына киэр гынаарыҥ, аран киһи баар буоллаҕына атыыр ойууна ырыа диэн аарахтаайаҕыт, ампаардаан кэбиһээриҥ. Оһолломмут киһи баар буоллаҕына улуу ойуун тутуо диэн тохтотоойоҕут, уҥучахтаан кэбиһээриҥ. Иринньэх киһи баар буоллаҕына илбииһит кэлэн имэрийэн тилиннэриэ диэйэҕит, ииннээн кэбиһээриҥ. Чэгиэн чэбдик соҕустар, кыайар хотулар дьоннор Кырыт быстаах, кырдай алҕастаах, кырыыба сир булан, 9 сыл устатыгар аһыыр аскытын, таҥнар таҥаскытын, сир оккутун, оттор маскытын олордьу бэлэмнээн баран, олоро сатаан көрөөрү. Ол курдук, киҥим алдьанан, киэбим уларыйан, санаам алдьанан, сагам дьүдэйэн кэлэрим буолуо. Дьэ, ити кэннэ, элбэх тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс, үүнэх сыҥырдаах, үтүө күүрүө норуотун, булханнаах быарах муоран, быдан ыраах, быраҕайдарым диэн баран, киирэн бара турбут. Киһи-киһи аан дойдутуттан, аймах дьонуттан араҕан барда, улуу дойдутуттан, улууһун сириттэн уларыйан барда, төрөөбүт сириттэн, төрүт үтүө дойдутуттан төлөрүйэн түстэ. Биирдэ өйдөөбүтэ билэр сириттэн билчийбит, билбэт улууһугар киирбит, көстүбэт улууһугар көтөн түстэ, абааһы араспаанньатыгар анньыллан барда, күлүгэ тымныйда, күүһэ үрдээтэ, хараҕа уоттанна, харыгыта кэҥээтэ. Быар чыппа тыыннанна, ыарын бэрт санааланна. Аналлаах атын миинэр мөҥөтүн көрүнэр көрөтүн, туһааннаах доҕорун кытаанахтык кыбыйда, ньиргиэрдээхтик тиҥилэхтээтэ, уорааннаахтык оҕуста кытаанахтык кымньыылаата. Ол гынарын кытта ат сылгы айыы оҕото чэгиэн сиртэн тэбиннэ, улуу сиртэн ойдо, ыстаал сиртэн ыстанна, хонуктааҕы куоһардар мүлүктээҕи көтүттэ. Нэдиэлэннэн тиэргэйдэ, ыйынан ыстанна харса суох хаамыы, ахсаабат айан, сэлиэтибэт сэлии, тохтообот дьоруо, мөлтөөбөт бөтөрөҥ буолла ээ. Кини обургуга чуор саа булдьата тутуспата, тэргэн булдьата тэҥнэспэтэ, оноҕос орооспото, чаачар даҕаспата. Кинилэр обургулар айаннаабыттара араллааннааҕыан, барбыттара майдааннааҕыан, сылдьыбыттара сыаналанна, үктээбиттэрэ үктэннэ. Абааһы Араспаанньатыгар көстүбэт көлүөнэтигэр Лиэһэй сиригэр киирэн баран улахан айан дохсун сырыы буолла олоор. Сирия хотун сэттэ кырыылаах лекатаас бүттэҕин дэлби тиэрэн кээспиттэрэ, тэйиэлээн тахсан биэли иҥэрсийдэ. Аан дойду алмаас таас акылаатын хампы тирэнэн кээспиттэрэ, аан дойду үрдүнэн ынахтыы маҥыраата. Улуу дойду тоҕус курыылаах тулуур өһүөтүн тулааһын маҥанатын туура тэбэн кээспиттэрэ орто дойдуга оҕустуу мөҕүрээтэ. Сирийэ хотун симиирдээх ас курдук тэйгэс гынна, аан дойду чааскылаах уу курдук дьайгыс гынна, орто дойду тордуйалаах уу курдук кыаймалдьыйда, дьол тулууһун иитэр сүөһүтүн этикетин иҥнэртээтэ, төрөтөр хотун төлкөтүн төттөрү домноото. Кини обургу тыына ыараата, күлүгэ тымныйда, түбүлээбит бөҕөтүн түҥнэри сүүрдэ. Таба хаампытын таҥнараста туһулаабытын умса көттө, абырыыра аҕыйаата, алдьатара аһарылаата, өлөрөрө үксүүтэ, өрүһүйэрэ оччоото. Ийэ ууһун ирбээтэ, аҕа ууһун алдьатта, нэһилиэктэриттэн тэйиттэ, улуустарыттан уларытта. Ыалдьыт сылдьыбатаҕын, ыарҕа үүммэтэҕин, ыалы күнүспэтэҕин курдук, ыал олорботоҕун курдук ыһан барда. Холоһо хоммотоҕун хомурдуос үөскээбэтэҕин, хороҥо үүммэтэҕин хорбоҥноон, кыа-хаан олбохтонон сырбас эт кымньыыланан, абааһы дьонун аҕайатан, дьолбу дьонун дьоҕуһатан, саллаҥныырдарын сарбыйан, сүөдэҥниирдэрин сүтэрэн, барыҥныырын баратан барда. Бу кинилэр дьон туохтаах халыҥ алдьархайа, киэҥ иэдээнэ быстах быһылаана, улахан оһоло уолдьаатаҕай оҕолоор! Диэн удаҕан дьахтарынан, ойуун киһиннэн суолланан көрсө сатаатылар. Онуоха биһиги эбит кинилэр тылларыгар, көрөр хахтарыгар, истэр кулгаахтарыгар таба тардаллар. Дьүһүйэн көрдөрүөх киһи буолбатаҕа, ойууттар удаҕаттар көрүүнэ сатаан баран, тугу да булан көрбөтүбүт диэбиттэрэ. Айыы сириттэн араҕаат, алааһа араспаанньатыгар кыттаат, арааллаан аймалҕан бөҕөнү оҥорбутун кэлин өттүгэр кэйбэлдьийбэт кэм барааныгар кэтит дойдутугар тыаһа-ыма суох дьылыччы барбатаҕа. Ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах орто туруу дьаҕыл дойдутугар улахан орускуот халыҥ алдьархай киэҥ иэдээн буолан хаалла. Тугунан манныгый диэтэххэ, сир ньиргийдэ, халлаан хамнаата, дьоллоох дойду тойон тулааһынын туллаҥнаата, саргылаах сир айхаллаах сатанаҕа саккыраата, төрүүр оҕо төркөтө түһүннэ, иитэр сүөһү илгэтэ кэлчирийдэ. Ол иһин орто дойду дьоно улаханыттан хомуллан, түгэҕиттэн түөрүллэн, кэтэҕиттэн кэлэн бука бары мунньустан уурар уон хонук устатыгар мунньахтаан көрдүлэр. Бу туох бэйэлээхтэн маннык улахан алдьархай буоларай? диэн үтүө кырдьаҕастар, үлэһит дьоннор туохтан да маннык буолтун билбэтилэр. Ол иһин түргэн бытаан сырыыга сылдьааччы тыл иччитэ чыҥырдар чыҥкынааттар диэн дэһээтинньиктээх эбиттэр. Тойук иччитэ чоҥунуурдар чоҥкумааннар диэн хорохоордоох эбиттэр. Бу дьоннор ыйаах ааҕыллар, ый төрөөбүт ыксаан хайаҕа сокуон ааҕыллар, сулус төрөөбүт суорба хайаҕа, күн төрөөбүт күүстээх ааҕыллар, күлүүс хайаҕа сир сиксигэр, халлаан кыраайыгар, дойду улахатыгар түөрт халлаан күлүүһүн көрөн олорооччу күлүк саар бухатыырдарга тыл түгэнэ бара охсон кэллилэр. Кэлэн баран сылдьыбыт сырыыларын кэпсээтилэр. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ төрүөҕү уон сыл инниттэн удаҕан дьахтар уоһугар киирбит 30 сыл инниттэн ойуун киһи хоһоонугар холбоспут түүлээххэ түүллээбит биирдээххэ биллибит били биһиги киһибит күүстээх аһылыктаах күөкээрэмэ сүөһүлүүн баттаах көр буорай бухатыыр атаҕын арааллаана тарбаҕын талаана түөһүн күүһэ эрбэҕин эрчимэ тилэҕин ньиргиэрэ эбит дэспиттэрэ. Онуоха кырдьаҕастыын эдэрдиин, оҕонньордуун эмээхсинниин «Ээй, ол иһин да» дэстилэр. Дьэ онон уу чуумпу эр дулҕа олорон хааллылар. Мантан үөһээ диэки өрө чолос гынан үс хаттыгастаах үрдүк маҥан халлаан, үрүт, үрүт өттүн диэки үлүгэрдээх үс биис ууһа эмиэ бэркэ аймаммыттар. Бу аллараа диэкиттэн айыы абааһы сирин ыккардыттан улахан аймалҕан таҕыста. Туох буолар эбитэй оҕолоор диэннэр, бэйэлэрин икки ардыгар бэрт элбэхтик мунньахтыыллар. Сэттэ да илик маҥан халлаан уола Тимир Дьарганы бухатыыр диэн дэһэтинньиктээх эбиттэр. 30 минтиэлээх уорай халлаан уола Уот Субурук бухатыыр диэн хорохооддоох эбиттэр. Ол бухатыырдар эмиэ били орто дойду дьоно сылдьыбыт сирдэригэр бара охсон кэллилэр. Истибиттэрин кэпсиэтилэр. Онуоха маннааҕы сүдүн халлаан сууттара сууттуохтарын баҕардылар. Киэҥ халлаан кинээстэрэ «Кэбис, сууттаамаҥ» диэтилэр. Бу тоҕо диэн доппуруос туоһу буолла. Онуоха орто дойдуну дьолтуу ууһа абааһы атамаана атаҕастыах быһыылаах. Ол иһин көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ аһыныылаах айыы улууһун атамаана аан дойдутугар бар дьонугар халыҥ хас уон турда, бэйэ минньитэ тыл, тыын толуга байааттыбат баҕана, өҕүллүбэт өһүө, халбарыйбат халҕан, көннөрүйбэт сүрдьүгэс, уларыйбат остообо буолуом диэн барбыт киһи. Онон дьоло тубустун, соргута үрдээтин, соноро кэҥээтин, солоҕойо улааттын диэн хааллылар. Ити курдук ээр-сэмээр буолан бартара. Дьэ, доҕоор, били биһиги киһибит атын дойду араспаанньатыгар анньыллан баран, санаата холлон, саҥата дьүдьэйэн, кини обургу сылдьыбыт сиригэр ыарыы сылдьыбытын курдук сырытта, таарыйбыт сиригэр таарымта таарыйбытын курдук таарыйда. Эр да таай оҕолоор, эмиэ даҕаны эр дьаалы. Биир бириэмэҕэ өйдөнөн-төйдөнөн кэлбитэ, ыыс быдан ыас хараҥа дойдуларга кииртэлээн кэллэ. Кэтиргии уллуҥахтаах кэннинэн истээх, кэтэҕинэн харахтаах, кэлтэгэй иэдэстээх кэдэри чаалый бииһин уһун кэтэх өттүнэн чиэрэстээн киирдэ. Ону ааспытын кэннэ барбатах балык миинин курдук бадык бүтүк дойдулаах, буспатах мунду миинин курдук борук-сорук сирдээх, уһугунан үктэнэр оройунан харахтаах, уолугунан айахтаах буос бухар бииһин ууһун соҕуруу өттүнэн умса кыйан түстэ. Ону ааспытын кэннэ хардарытык тумуллардаах, хагдарыйан хаалбыт оттоох, хара дьабын тыалардаах, хаан байҕал харса дьабын аҕатын ууһун арҕаа өттүнэн таҥнары баран киирдэ. Ол иһэн биир бириэмэҕэ иһиллээн көрбүтэ тус илин диэки айыы кыһа «Айакабын!» диир, ытыыр быһыылаах, утаакы соҕус буолан баран абааһы киһитэ баҕайы «Аҕал!» диэн баран арахпат эбит, «Кулут!» диэн баран кубулуппат эбит, «Бэйэ барахсан» диэн өссө саанар тыллаах. Ону истэн баран көмүскэстээх дьон улууһун күүстээҕэ сүүрүүлээх сүрэҕэ сүүрүлээтэ, аһыныылаах айыы улууһун атамаана хайҕахтаах хара быара хамнаата. Ат көлөтүн иэҕэс гынан баран икки ойоҕоһун иннилэрин кытта ат обургу хата сытыы курдук хата тэптэ, көнтө сытыы курдук көллө тэптэ. Сындыы суот курдук сыр гынан хаалла. Утаакы буолбата ата бурку хоруйа тэбэ түстэ, тохтуу биэрдэ чукус гына туран кэбистэ. Эр татайолоор, эмиэ даҕаны иэгэй икки атаҕы, иэгэй күлүк улахаттарын, мочуларын, бороҕойдорун, дьахтардаах эркии тутуһан тэбис-тэҥҥэ охсуһа тураллар эбит. Уҥа хараҕынан айыытын кыыһын диэки сайыҥылаан көрдө, хаҥас хараҕынан абааһытын кыыһын диэки кыһыҥҥылаан көрдө. Хаҥас дьабадьытынан күлүм татайда киһи обургу Дьороҕойдук тохтоон, хапсаҕайдык хамнанна, имигэстик эргийдэ, атыттан түстэ, муҥнун уһулан ылла, ый үрдүгэр ыйыы бырахта. Үүнүн устан ылла, үргэл сулус үрдүгэр үрэн кэбистэ. Атын буоллаҕына, араҥас сулус диэки анньан кэбистэ. Эргиллэ хайыста эстинэн кэллэ, били икки киһи ыккардыгар көтөн түстэ. Абааһытын киһитин хаҥас илиитин таһынан антах диэки анньан кэбистэ, айыытын кыыһын уҥа илиитин таһынан ол диэки олордьу аста. Дьэ ол гынан баран ыраахтан иһэр ыалдьыт киһи быһыытынан кинилэр быһыыларын туора көрөн сирэ ханаан, бука бастаан айыытын кыыһын диэки тэһэ көрөн чэбдийдэ, супту көрөн сойуолуйда. Бу кыыс дойдутугар сиргэри дьонугар сэргэсигэр эрдэҕинэ, үтүө үөлээннээхтэрин үчүгэй доҕотторун кытта бииргэ эрдэҕинэ, ээ, этинэн элбэх уҥуоҕунан улахан, сырайынан сырдык да эбит. Мэктиэтигэр кини көрдөҕүнэ чэчэгэйдиин эдэрбит, кыламанныын кытарбыт, Чабырҕайгын сандаарбыт, көмөгөйдүүн күндээрбит, мунньан таһаан муруннаммыт, булан талаан уостаммыт, холбоон илбээн хоолдьуктаммыт, илбээн холбоон итэстэммит, ханна түннэ хаастаах, хайаҕынан хаахтаабыт, сирииннэн силлээбит, сыантан сыҥдаабыт, үрүмэннэн өрүхүйбүт, эбэн саҕана эмиийдэммит, эргиччи курбаччы эмэһэлэммит, кииһинэн тэбиммит, үүннэн үктээбит, саһылынан дайбаабыт, Кыыс оҕо кылбайар кылаанааҕа дьахтар дьаалы таллан бэрдэ буолар эбит оҕолоор. Ол бэйэтэ дьонуттан-сэргэтиттэн быстан абааһыны кытта аргыстаһан, дьолтуну кытта доҕордоһон, көстүбэти кытта күүлэйдээн, ол үрдүгэр охсуһан сир-буор сирэйдэммит, сири-саары өҥнөммүт, хараҕын уута тохтубут, хатырык сиэхтэммит, халҕаһа эҥээрдэммит. Кини барахсаны туох эрэ таратыай, хараһыттарара хараҕын уута, көмүскэтэрэ көмүскэтин уута буолаах эбит. Дьэ, маны көрөн туран көр курай бухатыыр көмүс күүс санаата ыллаан ырдьаҥнаан туойан доргутан барда ээ. Doğur gün kide tuğum kodu çocuğu bayda doğru Doyup bardı gönlüm Кэпсээн тойук тиийдэ ортокуда тугу биллиҥ? Тойук турда ол кэнниттэн ханна улуус хайа нэһилиэк ханна таҕа уга Ким ийэ ким уга ким диэн киһи Ким диэн ааттаах буолаҕыный? Онтон кэллиҥ ханна бараҕын? Эйигиттэн уурайдым. Эргиллэн кэлэрбэр эппиэт тылгын бэлэмнэр. Хоруй тылгын булунар ол гэннэ дьол киһитэ доҕорум. Абаһы киһитэ атаһым ханнык улуус хайа нэһилиэк ханнык баһа ийэ Ким отто киһи буолаҕыный алтын ойоҕун амалыйаргын көмүс күөмэйгин көбүөх түргэн бэлэмнэнэн турар кимтэн ыйахта туохтан көҥүлүм кыһатыны сулуну биэрэн бараҥҥын киминэн көҥүллэнэн күн киһитин күрэтэн айыы киһитин араран аҕалар эбиккиний. Маны миэхэ кэс тылгынан кэккэлэтэн кэпсээн биэрэр. Кутар хоруйгун быһанар эппиэккин булуна тур. Диир. Онуоха кыыһа маҥнай кэпсэппитим майгытынан биһиги уолбут диэки тэһэ көрөн дьэбидийдэ. Ыстыыр тииһин ырдьатта сыдьаан сулбу сиэллээх кутуругун сыыйа тарпыт курдук кыҥкынас куолаһынан кырыыппа саҥардан ытыы быластан ыллаан барда. Дьэ, үүннээх Уһун киһи уһаата, улаханнык сананна, кытаанахтык өйдөннө, ытыырын бырахта, ырыатыгар тиийдэ. Аҕыс сардаҥалаах аламай күн анна диэн улуустаах этэ, аҕыс хаттыгастаах маҥан халлаан диэн нэһилиэктээх этэ, Иэйиэхсит хотун диэн ийэ уустаах этим, Алтан дьаралык тойон диэн аҕалаах этим, Көмүс күөгэлдьин хотун диэн ийэлээх этим, Бэйэм аатым буоллаҕына үс хостоох үрүҥ мэччитэ буолан, үөскээн олорбут үрмэччистээх үчүгэй диэн буолар этим. Бу буолуом иһин дойдубар сирбэр элбэхпинэ, үтүө доҕотторбун үчүгэй үөрэннээхтэрбин кытта бииргэ сылдьар эрдэхпинэ, баһым аҥаара маҥан, куйахам аҥаара кубахай муҥнаах буолар этим. Ол сураҕынан ити абааһы атамаана дьолбутуйбуна биллибэт бэрдэ көстүбэт күүстээҕэ атаҕынан булбута ааспытынан алта сыл буолла. Ол былаанын тухары ийэлээх аҕабыт оҕоҕутун ойох аалыҥ диэн олох арахпакка көрдүүрүн биэрбэккэлэр харсыһан хаарыаннаах хара норуоппутун хам бысыстардыбыт, хаарыаннаах баайбытын бар сиэтэ. Оҕонньордоох эмээхсин милийэ маҕан эрэйдээхтэр икки ийэҕин хаалтарын кэннэ дьээ кыыскатын биэрдэргин да ылыам, биэрбэтэргин да ылыам диэн күүстээх хаанын көрдөртөөн күөмэйин сонотон күргүй көбүө буолан дибдийэн-дабдыйан ийэм аҕам эрэйдээхтэри кырдьаҕас дьону кыайталыырыгар тиийбитэ. Дьонум эрэйдээхтэр көмүс уҥуохтарын көстүбэт буола көмүллээбитин, алтан уҥуохтарын абааһы уол алдьаппатын диэн дойдуларыгар сирдэригэр олорон хаалларар баҕатыгар кинилэри харыстаан, кыыс оҕо омук өлүүтэ буоллаҕа диэн оҕуруоттан аһанааммын, ойох буолуом диэн манчыыктаан батыһан иһээхтиибэн. Ардах сырайа тамаана тордох сырай туйгуна сүгүн испэт ити кэлэн чэй диир, манна кэлэн аал диир, ону батын буолбаппын мэличчи биэрбэппин. Ол иһин ханнык аанньа сырайыттан саатыах баҕайы буолуо дуо? Кырбаан кыайда сынньан өлөрдө, дьэ тигиэннэ үчүгэй киһи, үтүө ыччат эн эбиккин, бэрт киһи булгааҕа хараҥа киэҥ буолар диэн өс хоһооно баар. Харах харах чугаһы көрөр хаптаҕай кулгаах ырааҕы истэр. Кыһалҕалаах буолан баран олоруом дуо? Мин эһигиттэн туоһулаары турабын. Ойуулаах оттоох, уордаах мастаах, орто туруу дойдуттан көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, аһыныылаах айыы улууһун атамаана Көр Куурай диэн дойдутуттан турбут сураҕа үчүгэйдик аахтахха үс сыл буолла. Ол ханна иһэрин, хаһан кэлиэҕин, туох билэрин буолаарай? Үтүө доҕорум, үчүгэй үөлээннээҕин, этэн кулуй эрин аһаныахпын, ама билсибэтэх, көрсүбэтэх иннигэр эн даҕаны хаан тамайан, харысыһан ааһыаххын хайдах буолуой, сүрэҕин сүрүөстэн көмүскээн ааһыаххын. Этэр тылым, ыллыыр ырыам, туойар тойугум холбуу хоһоонун иһинэн бүтэр. Ээ, инньэ диирин кытта абааһы атамаана дьолбут уйгуна биллибэт бэрдэ, киэппит киилинэйэ чиэрбэлээҕинэн күннээтэ, үҥкүүтүнэн сыттаата, күлгэринэн күллэ, антах диэки көрдө, аҕыс итии ардахтаах сырайа аппас гына бэттэх көрдө. Тоҕус илии тордохтоох ньуура дьолос гынна. Ол гынан баран улахан мураан уруһуйдаах түспүт курдук Муннун сотто мунньаҥнатта, ойуурдаах мураан сууллан түспүтүн курдук уоһун оҥостон дьоллоҥнотто. Таас хайа хайдан түспүтүн курдук хахсыйдаҕас харахтарын хаспахтарын хапталаан, хаардаах уулуссаҕа эриҥэлэрин ылан быраҕаттаата. Уот тиис оҥостон оргулдьуйда, хаах харах хамсаан хаһыҥнаата. Биһиги киһибит диэки 72 сиринэн эргэлээх, бэһээтинэ киэҥ холобурдаах, дыбэрэлээх ойбону Тиэрэ буккуйбутун курдук, бэрт мээнэ хараҕынан тэрилэччи көрүлээтэ. Ыстыыр тииһин ырдьатта, үс быданынан тыынна, ыыстар күөмэйин көҥдөттө ыарахан сыты таһаартаата. Ыһыахтаан, ыллаҥнаан, туойан, дьоллоҥноон, кэпсээн кэҕийэн, саҥаран дьаҕайан барда. Байака-байакабыа, дьэ доҕор, айыы, айыы киһитэ атаһым, күн киһитэ доҕорум, мин обургу кэс тылбын кэпсиирбин, алтан айахпынан амалайарбын, көмүс күөмэйбинэн көбүөхтүүрбүн, Үтүөтүк өйдөө, бэркэ биһирээ, чахчы ылын. Мин обургу тоҕус үөстээх, муора-муора улуустаах, аҕыс үөстээх, хаптаах байҕал нэһилиэктээх этим. Харса дьабараҕатын ууһа, сэттэ үөстээх сидьиҥ байҕал, сымала чаадай, чаадай ийэ ууһа, хаан дьалыммыт ийэлээх, уҥуох бүлдьү тойон аҕалаах этим. Бэйэм аатын тохтор хааны долуой быстар тыыны быладьыа билбэтэх, өлөр үһү өйдөөбөтөх, өһөх дьигискэн боотур диэн күн айыы кыыһын хантан хантан ыйытан туохтан туоһулаан ким биэрбитин илдьэйтэҕин диэн ыксарытык ыйытан этим нохоо. Амал суол ийэ хотун солбонукпутун айан баҕа ахсахпытын, сырыы баҕа сулахпытын аайы дойдубар дьиэбэр эрдэхпинэ алталаахпыттан хаччыына этим. Онуоха сымыйа тиэтэн, такыччы тиэтэн өлбүт тарбыйах баһан аҕараадалаахпын, сэттэлээхпэр нэһилиэкпэр кинээс этим. Онуоха киргил баһа сэрбэл дьиэннэлээхпин, уоннаахпыттан улууспар кулуба этим. Онуоха саха күрдьэх саабылалаахпын, кур күрдьэх куортуктаахпын, ыран өлбүт ыт баһа ыстынаактаахпын, от охсон хотуурдаах иннибэр түспэтэҕэ, мас кэрдэр сүгэлээх бастаабатаҕа, баайым тотум сааһынан, сырыы муҥунан сылгылаахпын, хонуу муҥунан ынахтаахпын, биир улуус, биир сүбэ ааттааҕа атамаана буолабын. Хайа да дойдуга сылдьарым тухары сылларыттан түһэн сырайынан сырдык, хаһыттан түһэн хастатыах ыраас киһи диэннэр кыыс оҕо тойугун хоһоонугар холбоспутум. Дойдубар сирбэр эрдэхпинэ кэргэнинэн кэмчитийэн, доҕорунан утуйан, дьахтарынан наадыйан, кыыһынан кыһаллан олорума, эдэр киһи үтүө ыччат, үчүгэй оҕо, тэллэххэ сытар тэҥнээҕин, хоойгуттан холоотооҕуҥ эйиэхэ сөптөөх ол баар диэн үтүө кырдьаҕастарым үчүгэй үөлээннээхтэрим ыйан ыыппыттарыгар тоҕус үөстээх чуорунай муора тоҕус кырыылаах тоҕус куустаах тойон чохотун тоҕус аттар тыытын толору тиэйэн илдьэн тоҕо анньан биэрбитим. Ол гынан баран оҕоҕутун аҕалыҥ диэбиппин. Оҕолоро баҕарар да оҕонньордоох эмээхсин отойдуу биэрбэттэр. Тоҕо биэрбэккит диэн доппуруостаан көрдөхпүнэ, суукуса аҕыйах дииллэр. Ол иһин иккитин тэҥинэн аҕыс күүстээх, араак муора, аптаах байҕал аччах баҕатын, аҕыс аттар кыытын кэһиибин илдьэн анньан биэрбитим. Оҕоҕутун дьэ, ойох аҕалыҥ диэбиппин отойдуу биэрбэккэ охсуһууну тэрийбиттэрэ. Ол иһин хааным хойдон, хараҕым уоттанан, санаам дьүдьэйэн охсуһан бараммын олорон биэриэм дуо? Дьэ кирдик үгүстэн үгүс өлүө, аҕыйахтан аҕыйах охтуо диэммин, үс сыл охсуһан үчүгэйдэрин бүтэрэн баран, үтүө доҕорбун үрүҥ уллуктайы үрүмэчистээн үчүгэйи үтүө көҥүлүнэн илдьэ иһэбин кырдьык. Чэ эрэ нохоо, тас нүдьүҥ бараан, дьүһүҥҥүттэн көрдөххө эр чаҕаан, сабаҕарэттэн биллэххэ эр бэрдэ эбиккин. Бэрт дьон бэдэрдэрэ, үтүө дьон үтүөрүөхтэрэ, ытык дьон ыччаттара буоллаҕыҥ дии. Уҥуоҕуҥ үүттээх, этиҥ саастаах, Төбөҥ үөрдээх киһи хайаан даҕаны истибитин көрбүтүҥ буолуо, бу орто туруу дьаҕыл дойдуттан көмүскэстээх күн киһитэ көр бууйа ырай бухатыыр ханна иһэрий, хаһан кэлиэй, ити кыыс кырдьык дьахтар дьаабалаатаҕын баай биэрбэт, ол киһи кэлэр буоллар биэрбит ордук баран аахсан ылыам этэ. Дьон опаа, кырдьыкпын билбэччи, чахчытын чаҕылыччы миэхэ кэпсээриий диир. Истэн баран, үрэй-буурай бухатыыр уолбун тыаһа оргуйда, көхсүн тыаһа күндүнээтэ, аҕыс кутун быалаах, сахалаах сүрэҕэ долгуйда, аҕыс кутун быалаах, хайҕахтаах хара быара хамнаата, эт сүрэҕэ тэбиэлэннэ, киһи хаана кэйиэлээтэ, иҥин-иҥин сирэ күстэлээтэ, сындааһын-сындааһыннара чыгыраата, биэс баай тиитии Холбуу туппут курдук биир тарбаҕын сырбатта, абааһы атмаанын, дьолту туйгунун, билбэт бэрдин сиэхсит сигинньэйин хаҥас илиитинэн өлүү киһитэ төбөтүн оройуттан дьөлүтэ үүнэн тахсыбыт тоҕус хардаах тоҥ харыйаны таҥнары туппут курдук адаа-будаа баттаҕыттан алах-булах чаҥчыгыттан аҕыс кыһыылаах хара буруут харытыгар үстэ үөлэн эмиэ баттаан ылла. Түөһүн тылыттан тэлиннэ, түөрэ тардан түһэрдэ. Ол гынан баран уҥа диэки уон куттаах улаат тимир кутуругун уулуу туттан баран, соҕуруу диэки сылыыра хайаҕа буруустан сурдьугунатта, мас диэки аҕыс кырыылаах арыытын, арҕаа диэки аҕыс бастаах ала хаҥсаах хайаҕа сытыыллан сыбырҕатта. Ол гынан баран кэлии тыаны кэтэх өттүттэн киллэрдьиттэ. Ону уҥуоргу тыаны улааҕаа өттүттэн унаарыйда. Баартыйаны бардан уончалаата. Ол диэки улуус долгуйда, ити диэки нэһилиэк эргийдэ, оҥостонон-оҥостон баран, абаһа киһитэ өлөр үөһэ быстар тыына уһун сытар, көхсүн ортото саннын хараҕа, тыҥатын кырыыта, быарын саала, сүһүүрдээх сүрэҕэ, хайҕахтаах хара быара бу туһунан буолуо диэн охсон хабылыннарда. Ээ, кини бургу сутуругун тыаһа уус киһи кыстыгын балтатын тыаһын курдук өрө хабылла түстэ. Элбэх өлөргө барда. Оччугуй оҕо Кута ыстанна, кэлэр сүөһү иэйситэ тэйдэ, айыллар ыччат айылҕата ханнарда. Үөһэ диэки 44 түүлээх оноҕос төргүүлээх төрүөт уола өйгүлээтэ. Үөгүлээтэ орто дойдуга ордук күүс кураахтаах оноҕос тутуурдаах оһол уола ордоотоҕо. Аллараа дойдуга алтан уолта хааннаах илбис кыбыныылаах ахсык кыыһа хаһыытаата. Илин диэки 52 биилээх илбис тутуурдаах илбис кыыһа элээлийдэ. Өлбүт сүппүт үөр сүүрүк өлгөмнөөтө. Кыдьык кыыбаҕа хаҥнаата, тумуу сөтөн турда, дьаан-дьаах тарҕаата. Ээ, кини буругу, тугутас дьоҕойуон кырбаабыта кытаанаҕын, охсубута улаханыан, охсубут сирин даардан көрдө. Көстүбэт уолун көхсүн ортотун көрүө күөн саханы көрүү дайбаан түһэн илин арбаа өттүттэн көрөн кэбистэххэ, иһин тээкэһэ элэҥнээн көрүннэ. Сүлүүлээх, сүлүүлээх сүрэҕэ түөһүн ортотунан эрэ бөлтөйөн тахсыбыт, хайҕахтаах быара саннын аннынан салыбыраан түспүт. Ээ бу баҕайы өлөр үөстээҕэ, быстар тыллааҕа, тохтор ханнааҕа, уйатыгар уҥуохтааҕа, ытыы харахтааҕа, баһай дьабадьылааҕа баара дуо? Дьэ былыргаттан быйылга уруккуттан быһыыга диэри Бүөтүр кырбаҥнаҕына, Ньирэй уойар бэркэ кырбаатахха, бэлгэччи уойар өйдөнөн туран уһуннук охсустаҕына, өҥө түүтэ тупсар муоһа туйаҕа сылааннанар эбитэ ээ. Биһиги киһибит иккистээн охсуоҕун, илиитэ сиргэнэн үһүстээн охсуоҕун өйдөөбөккө өлүө диэн өр бааччы көрө сылдьыбыта. Ол сырыттаҕына биири байыта тобулу охсуллубут сириттэн хаар самыыр хоммутугар аһаабыттыы майгыннанна, алыс тупсан кэллэ, турар үөрүөтэн барда. Ээ, тай-тай оҕолор, итини билбит гынан баран иккистээн, үһүстээн охсубут буоллар, өйдөөбөккө сэрэппэккэ өлөрбүт буоллар өр гынныллыбыт бириэмэ ааста. Дьэ, доҕор, билии баҕайы өйө-дьүүлэ суох өлөр үөскэнигэр өр бириэмэҕэ мөхсүммэхтээн баран өлөрсөргө барда, чуҥкуурбахтаан баран тутуһарга барда. Ээ, кинилэр обургулар харыы-харыларыттан хапсан ыллылар, харсыылаах харах оҕус курдук хатыалаһан бардылар, өлөрсүүлээх үөр атыырын курдук өрүтэ анньыалаһан бардылар. Уһаты улуҥнахтааҕа көмүөл ууһун муоһун курдук көҥүтэ тэбиэлэстилэр, үөн талаахтыы күөрэккэстилэр, хатыҥ харчакаалыы хатыҥ харчакылыы хатыаластылар, хатыс балык хатыытын хатыстылар, бур балык тутуһуутун тутустулар, күн ый күн ый курдук күлүстүлэр, абааһы аймаҕын дойдутун дьоллоох илгэтин, соргулаах олоҕун төрөтөр оҕотун, иитэр сүөһүтүн, кэлэр кэскилин, тахсар быйаҥын таҥнары дапсыйдылар. Кинилэр обургулар акка ыҥыртахха аҥардастаабыт, аҥардастаабыт курдук атыыһытык сырыттылар. Бу сылтан биһиги киһибит ыраахтан ыйытан, чугастан туоһулаан көрдөҕүнэ, былыргыттан быйылга диэри бу баҕайы кытта туох да бэйэлээх улаан ньуурдааҕа, уулаах отон куттаах, угу ньамаан тыллаах, урааҥхай саха 10 хонук устатыгар утары туран тулуспатах эбит. Биһиги киһибит кини буолан ый тухары сылдьыһа сатаата, ол гынан баран иһигэр эргитэ санаатаҕына, киэн татай көхсө аччаата, уһун татай санаата тахсырыйда. Модун күүһэ дуҕа моонньо муктуйда, түс маһа түҥнэһиннэ, ийэ маһа иҥнэһиннэ. Аҕа кута айманна, уол кута уйманна, ийэ кута иэдэйдэ. Аардатай оҕолоор, туспа дойду туйгуннара, атын дойду атамааннара, тиэрэс дойду чилгэттэрэ эмиэ даҕаны өлбөт үөстээх, быстыбат тыыннаах, хайдыбат халыҥ тириилээх, хампарыйбат хатан уҥуохтаах, тохтубат хойуу хааннаах буолаллар диэбит. Үйэбититтэн үйэҕэ үйэ көҕүрээтэҕэ, сааспытыттан саас салҕаннаҕа дии санаан, санаарҕаан сандьыйан муучуйа муҥатыйа сылдьыбыта. Абааһы уолун иһигэр киирдэххэ эмиэ биир туспа, кыараан-кургаан курдьаҕын куйа диэн бэйэтин сүөмнэнэ, харыстана сылдьыбыта. Аар татай оҕолоор, оҕуруулаах, оттоох, оһуордаах мастаах, орто туруу дьаҕыл дойдуга саар отон куттаах, санньылхай санаалаах, саарбах үйэлээх, сарыы таҥастаах, саллаҕар бастаах, салбахтаах табаҕайдаан саха урааҥхай төрүүр-үөскүүр да буолар эбит. Үллэр үйэр саллар сааһын усталаах туоратын тухары саҥа сүт иҥиирдэ. үүттээх, эмтэрийбэтэх эттээх, харса суох хааннаах, хабараан көҕүстээх, төрүү үөскүүр да эбит. Мин обургу туохтааҕар тулуппатаҕым, хайдаҕа да хаалларбатаҕым, сүһүөхтээн бүтүрбэтэҕим, ойоҕостоохтон охтубатаҕым. Үтүктээх бүтүрпэтэҕэ, систээх үлэҕиннэрбэтэҕэ. Ыалдьар эт, ыксары быһыы, ытыыр харах, ырбайар дьабадьы, айакалыыр айах, алтайдыыр тыл маннык эбит ээ. Күүһүм оччоото күһэҥэ туһунна, сааһым сарбаланна, үйэм көҕүрээтэ. Аны кэлэн киһи буолартан кэйбэйдэҕим, кэмнээх сааһым кэллэҕэ, бото болдьоҕум туоллаҕа диэн бэрт улаханнык муудьурал муҥатыйа сылдьыбыта киһи да буоллар. Хаһааҥҥылаах да үйэҕэ хаалба хатыһыы төһөлөөх да үйэҕэ өһүллүбэт өс букатын уурайбат улахан охсуһуу төрүт тохтообот күтүр өлөксүү буолла. Уус киһи кыстыгын өр өтүйэтин тыаһын курдук кытаанахтык кырбаһан улаханнык охсуһан дьоһуннук тутуһан халыҥ тирии хайдар тыаһа таптарылас хара хаан тохтор тыаһа чапчарылас хатан уҥуох хампарыйар тыаһа хардырҕас харах тэстэр тыаһа бап-баһаҕас буолла. Кинилэр обургулар бу дойдуга тутуһан туруулаһан турбахалыы сатаатылар. Биир бириэмэҕэ сирдээх сиэгэн дойдулаах дьоҥҥо тутуурдаах буобура абааһы ааттааҕа көстүбэт күүстээҕэ дойдутугар сиргэ соргута тупсан солҕойо улаатан биһиги киһибитин оҕустаҕын аайы отоннотон, тэптэҕин аайы тэптэритэн, кырбаатаҕын аайы кыраттан барда. Биһиги киһибит ынараа баҕайы сүөһүттэн киһититтэн ол курдук түрдэрэн, түҥнэри түһэрэн олоччу анньан кээспитэ олоро түстэ. Абааһы уола тэһэ көрөн дьэбидийтэн супту көрөн сойуоларда, ыал иккиттэн быакайда, өттүк баттанан өлбөйдө. Сото кээһэн чөгдөйдө, ыллаан ырдьайан, туойан дьоллойон, этэн эҥсийэн, саҥаран таҥсыйан, өйдөтөр өлөрөн, сэрэтэн сиир баҕайы этэ. Буйака, буйакабын дьэ нокоо мин обургу өрөтөр гыныам дуо, өлөрөрбүттэн өтө биллим, кыайар, кыайарбын кыаһара биллим, хоторбун хото биллим, охтор сиргин одуулаа, өлөр сиргин өйдөө, сытар сиргин сыаналаа, түһэр сиргин дьүүллээ. Ол гынан бараҥҥын үтүө бухатыыр өйдөппөккө өлөрдө диэн, өлүү суолун туора охтон өһүргэнэн өлөр буолаайаҕын, Бэрт киһи сэрэппэккэ сиэтэ диэн кэлэйэр кэбилэнэр буолаайаҕын, кэлин өттүгэр кэргэннээх буоллаххына кэриэскин кэпсиэ, орто дойдугар оҕонньор аҕалаах, эмээхсин ийэлээх, хотун ойохтоох, кыталык кыыстаах, улун уоллаах буоллаххына хомуруоскун хостоох, аан дойдугун бар дьоҥҥун кытта бырастыылас. Ол эрээри мин киһи үйэм сааһын тухары үтүө тылтан, үчүгэй көрдөһүүттэн туораабатаҕым, билигин даҕаны субу өлөрөөрү да турдарбын эн үтүө көрдөһүүгүттэн тахсыам суоҕа. Мин соруйар сурутахпар, этэр тылбар киириниэх буоллаххына киэҥ киһи кэҥиэм, уһун киһи уһуом. Нокоо, мин эйигин сибилигин даҕаны субу үрүҥ күнтэн, үтүө дойдугуттан Сүтэрээри тураммын эйиэхэ этиэ этим, эн ылынаргын билиэм. Мин эйигин кыһын тымныыга тоҥорбот, сайын куйааска куһарбат курдук айаххынан аччыктаппакка, санныгынан үлэппэккэ илдьэ сылдьыам этэ. Миэхэ кылын киһи быһыытынан ити илдьэ иһэр кэргэммин үтүө тылгынан өйдөтөн хоойго сытан холоонноох доҕор хотун ойох оҥороруҥ буоллар, мин эйиэхэ сырайынан сырдык, этинэн элбэх, уҥуоҕунан улахан Көрөр үчүгэйдээх, ыт тириитэ ыстааннаах, быһаҕас тириитэ баккылаах, уоллара тириитэ олооччулаах, сут тириитэ сутуруолаах, соппон тириитэ сонноох, бэлэр тириитэ бэргэһэлээх, үлүгэр тириитэ үтүлүктээх, таас сарапааннаах, уус бодуолаах, эргитэн инчэҕэй эмэһэ, уруу куурбатах курдуһах, таас чарпайдаах удаҕан диэн маанылаах балтым, убасаайдаах оҕом дойдубар баар этэ. Ону өссө эйиэхэ кэннигэр кэһи сэтиилээн, иннигэр уһун үппэлээн, үс өлүү уола сүөһү үүрээччилээн, алта хамсык кыыһа ынахсыт дьахтардаан, аан дойдугар Аймах дьоҥҥор, аал уоккар, алаһа дьиэҕэр атаарыы бэтэ туох диигин? Диир. Онуоха биһиги уолбут төһө көрөн кэбиһиитэ, өттө көрөн суруйбута. Хадаар санаатын ылынна, Өкүрүөм санаатын билбэтэ. Көр эрэ оҕолоор, хааллааҕайа хара дьабадьы, хара түөкүн, түүлээх уллуҥах, чүөпчү суоллаах, төгүрүк оноо, түптэ кутурук, күүтүк сирэй, түөкүн бэйэлээх айаҕын абатын, тумсун сууһун, бэлэһин, бэтиэхэтин, көмөйүн күргүөнүн, көрөҕүн дуу маҕан аллай, аанай аҕа диэн, сүөнэ сүттүбүн бу Мин бу дойдуга айахпынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕим, санаабынан күүлэйэн таҥна кэлбэтэҕим, биир сылбыт ханна сытыйарбыт, биир быһах кыныттан булгуруйан ханна сытан хаалбат мин обургу уорааннаах тутуктаах, талааннаах тарбахтаах, эрчимнээх илиилээх, өлбөт үөстээх, быстах тыыннаах, быстыбат тыыннаах сибиэн систээх, буга моонньоох, хабарҕа хапсаҕай, тутарга дороҕой хааҥҥа баарын диэн мин сылгылаан кэлбит киһибин былыргыттан быйылгыга, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри абааһы аймаҕа аан дойду дьонун атаҕастыырын туһунан көстүбэт аймаҕа күн дьонун күөмчүлүүрүн иһин барбыттарбын ситээри, түспүтү күөрэтээри, тимирбити тардатаары, ытыйбыты тууһаары, сырдыгы көрдөттөөрү төрөөбүт дойдубуттан төлөспүтүм, иитиллибит ийэ дойдубуттан кэлбитим, айыллыбыт аан дойдубуттан, аймах дьоммуттан арахпытым, миигин өлөрбүтүҥ да иһин үллэр үйэм, саллар сааһым тухары мин киһи диэн иэстэллээх, улахан сурахтаах, өрүт төлөбүрдээх буолуом. Көр буурай бухатыыры көҕөччү көрдөрүөм, көммөччү сытыргыам, Көҥүл өлөрүөм, көннөрү хаалыа диэҕим, таҥараҕа биэрбэтэх дьоммун эппэппин, күҥҥэ биэрбэтэх күөммүн көҕүлээбиппин, аҕабар эппэтэх амарах тылбын ахпаппын, дьиэбэр эппэтэх истиҥ санаабын кэпсээбэппин, өлөр тыыммын утуйарга уурабын, ыалдьар эппин кыыйарга холуубун, тохтор хааммын утутарга сыаналыыбын, кэр эрэ бэттэх түөкүн. Диэн баран тура үөтээтэ тутуспутунан бардылар. Ээ, көлдьүн күүстээҕэ дьолго туйгуна тулутуо баара дуо, хатыйаары хатыйан хаҥаһынан хатыйда, дьилбэктээри дьилбэктээн дьиэгининэн дьилбэктээтэ, олуйаары олуйан соххорунан олуйда, сэттэ кырыылаах ньилэй таас дьилбэгэр тиэрэ баһан таһаарда, үс кырыылаах үс сахаан үрдүктээх мөҥүрүөн таас үрдүгэр өрө бөхтөрөн таһаарда, сибиэ буолбут сиһигэр биллэҕиннэрдэ араан тыа буолбут арҕаһыгар салыбыратта, үс мөлдьөгөйдөөх бүлгүтүгэр өрө сүгэн таһаарда, икки атаҕыттан кыаһаара тутта, үс түүннээх күнүмэлдьи сүппэтэх өттүнэн түҥнэри холоруктатта, дьүүк ойуун курдук тула кыырта үөһээ дойдуга өрө эһэн кээстэ. Биһиги киһибитин баарын мантан көрдөххө улахан да киһи этэ. Ол бэйэтэ билигин үөһээ дойдуга өрө кыыран таҕыста. Сытыы харахтаах көрдөҕүнэ тимэх тигэр иннэ саҕа иинэн көһүннэ. Обургу бэйэлээх бырахпыта ырааҕыан, эпчиргэлээбитэ эрчимнээҕиэн, төгүрүк суукка тухары үөһээ тахсан баран киһи барахсан бас өттө ыарахан, атах өттө чэпчэки, баһа аллара атаҕа үөһэ буолан, таҥнары куйааран түһэн истэ. Сири ортолоон иһэн аллара көрө түстэ, абааһы киһитэ баҕайы айаҕын аппыт, тииһин кэлэппит, күөмэйин көҥкөппүт, таҥнары хайгылаах, төттөрү сүргүөхтээх ситтэ булас, дьэ сэбиэт тылын таҥалайын ортотугар хорутан кээспит. Аҥын сыҥааҕын аан дойду алын чаппарыгар батары анньыбыт, үрүт чөмчөкөтүн үөһээ уоһун үс халлаан үс сырыылаах сүрүн тимир өһүөтүгэр өрө хатаабыт, түһэн кэллэҕинэ салбанар тылбар, салыҥнаах бэлэспэр, салахайдаах куртахпар саба тарыйан киллэриэм, салбанан кэбиһиэм диэн оҥостон турар эбит. Ону көрөн баран көр буурай бухатыыр бэрдин бэрт, үтүөтүн үтүө. Өлөн түһүөр диэри өйүн сүтэрбэтэҕэ, хадай санаатын хаалларбатаҕа, ноной санаатын тохтоппотоҕо. Көр эрэ оҕолоор, бу түөкүн мин өлүөр эппинэн сүр хаамынан өл хабаары, өйүө ылынаары өрө атан турдахпына, көрбөтөҕүм маҥай, өтөр гына сытаан иһиттэн төһүмнээх курдук күүстээх буолан, кыырай халлаан кытыытыгар, кыырай муора улаҕатыгар, кытай омук сиригэр кыырын кыстыы баран, кынатынан кыырайа да дайбаан көтө сылдьан буоллахтара. Мин икки илиибинэн талбаатаан иккатахпынан тэбиэринэн итии үтүөкэн эһэттэн хайдах гынан халбарыйан хоту дойду улаҕатыгар аан дойду эспиэртигэр сир ийэ хотун сэттэ кырыылаах билиитэ тааһыгар дэлби түһэн бэриэскэ курдук үрдүстанан өлөрүм буоллар ити түөкүн эрэйдэнэн ичигэстээн сиэх этэ. Кини обургу салахайдаах айаҕар салыҥнаах кэлэһигэр урдьаҕалаах куртаҕар итиннээх иһигэр бүтүннүү түһэн бөскүттэн киирэн куртаҕын хойоҕо иһин иччитэ буолбатарбын сөп буолуо этэ. Диэн баран хахайдыы хаһыытаата, өстөкүлүү үөгүлээтэ, сордоҥнуу мөҕүстэ, солобуойдуу иһиирдэ. Икки илиитинэн далбаатаан барда, икки атаҕынан тэбиэлэннэ. Хамсык уолун айаҕыттан халбарыс гынна, көстүбэт күөмэйиттэн көтөн биэрдэ, дьолту тумсуттан туораан биэрдэ. Ол курдук баран икки атаҕын тыаһа икки сүллэ этиҥ тыаһын курдук. Сэттэ кырыылаах ньилэй тааска ньиргийэ түстэ. Олоҕун булан тохтообокко, өйүн булуох бокуойа суох биир сиргэ өрө тэйэ турбута. Таас тааска түһэн баран аанньа буолуо дуо? Аҕаа буола өлөрө охсоору өрө сүүрэн тиийдэ. Ол тиийэн өрө тэйиэлии турар киһини өр гыныа дуо, кэтэҕиттэн сир диэки сыһыары тэйэн түһэрдэ, саннын хараҕыттан саба баттаатынан эрдэҕинэ салыҥнаах сылгын булан, ырааҕы быыһынан ньулгуйан киирдэ. Туруох бокуойа суох түөрт атаҕынан аттаабытынан батырдьахтаан барда. Өлөр тыгын өрүскэнэ, быстар тыгын быһылаана, тугуй тууса туллара дии, куота сатаан кээһэн баран. Бэйи оҕолор, били баҕайы, ханна иһэрэбит? Ийэ тоҕо анынан хомпус гынан кэннин диэки эргиллэн көрбүтэ, абааһы киһитэ саба баттаах тыаҕа арсыын эрэ хаалбыт. Кыараҕас быһыы буолла, тоһоҕо бөҕө тирээтэ, кылана-кылана ыстанна, ордоотуу-ордоотуу ойуулаата, үөгүлүү-үөгүлүү сүүрдэ, тыына кылгаата, тыҥатын быа таһыйда, кыһыы буолла, биирдэ кынчас гынан көрбүтэ, лиэһи биэлээх, тиийэн кэлиэҕэ чиэппэр эрэ хаалбыт, били кэннэ бэркэ чугаһаабыт биһи киһибит. Эй, абаҥыыр оҕолоор, бу түөкүн сиэтэҕин билиэҕин. Дии-дии сордоҥнуу мөҕүстэ, солобуойдуу иһиирдэ, ойуолуу сатаата, уҥан баран уолун аннынан одуулаан көрбүтэ, дьолку киһитэ чугаһаабыт, тутан ылыаҕа тутум эрэ хаалбыт. Эр татай оҕолоор, көр да, маҕай ама, мин кии удьуордаан, умсуордаан туран, быстах саастаннаҕым, ычык айыланнаҕым, суорума суруктаннаҕым, суох үйэлэннэҕим тоҕо бэрдэй? Дии-дии кыраадыгынан ыстаҥалаата, муҥутуурунан ойуулаата, өлөрүнэн сүүрэлээтэ, өйдөнө түһэн өҥөс гынан көрбүтэ, абааһы киһитэ аҕыс сэттэ саһаан хаалбыт. Эй, абабын оҕолоор! Кини бургуу тыынар тыаһа тыаллаах холорук курдук куп-куугунас буолбут. Кинитин иһин тыҥата улааппыт, тыына кылгаабыт. Ол курдук ойуолаан тиийдэ, отон, оттон тутунна, ойон турда, ити курдук барыта титириктэн тутунна. Эргиллэн хайыста элэстэнэн кэлэн, киһитигэр этитэ түстэ. Күн таҕыста, күөрэгэй ыллаата, халлаан сырдаата. Халбарай дайда, кинилэр дьоннор куустуһан турдахтара. Абааһы уола биһи киһибитин тэбээри гынан самаҕа ыкса көһүйэн хаалбыт. Охсоору гынан хонноҕун анна ыкса көһүйбүт. Ытыраары гынан сыҥааҕы ытыстыбыт. Биһиги киһибит эмиэ тэбээри гынар атаҕа хамнаабат, охсоору гынар холо хамнаабат. Ол курдук иккиэн тыына бокуойа суох тумахтаан, саҥара суох аҕылаан, сүүс-сүүс сиртэн өйөнсөн бабыта куустуһан турбуттара. Онно баар эр киһи эмэх чоҕочох курдук сууллары кэйэн кэбиһиэ эбит. Ол син сөпкө тураллар, кинилэр да буолаллар, ол дьолту туйгуна тутан ылан сиэн кэбиһиэҕэ, тутум эрэ хаала сылдьыбыта, ол гынан баран хаалан хаалбыта биһиги киһибит уусата тахсара, тутум ордуо диэри чугаһата сылдьыбыта, дэлэҕэ инньэ гынахтара дуо? Күүс бөҕө бүтэн, күдэх бөҕө баранан Сэниэ бөҕө быстан, элэ дьүккэ эстэн, маннык буолбут дьон буоллаҕа дии. Ол гынан баран бэрдин бэрт, үтүөтүн үтүө, күһүнүн күһүн. Холдьунун холдьун көр куурай хамнаата да хамнаан, тэптэ да тэбэн, охсубутун үөһэ охсон, этэ сымнаан, иҥиирэ сылыйан, сүрэҕэ мөхсөн, тымыра тэбиэлээн, киэҥтэн кыараҕаска киллэртээн барда, сырдыктан хараҥаҕа угаттаан барда. Көлдьүн күүстээҕин, бургулдьун бухатыырын өйүн өһүллэ, санаатын сайаҕаата, билээччи бэйэтин мэнэрин оҥордо, улахан бэйэтин оччотон барда, сон бэйэтин синньэттэ, сонно тута сөрөөн, туурамус күөн турута сынньан, биэри кэлэн кэбиспитэ буоллар, өр гыммакка өлөрө охсуоҕун, түөкүнүн тохтоттоҕун көрөрө, биһиги киһибит биһиги курдук саабат, көрсө уһун санаата атын дуумайа туспа. Бэйи, бу түөкүнү, сиэп-сибилигин, тугуй кучутун тутан, тыһы тыынын ылан, бөрөкөччү көрдөрөн, көппөччүн тутан, өлөрөн кэбистэхпинэ, орто дойду улуу убахатыыра буолан баран биһиги бикиибитин үтүө ыччаппытыгар өйдөппөккө өлөрбүтэ, сэрэппэккэ сиэбитэ дэннэр, кэтэҕэс-кэнэҕэс хотор хойут төрөтөр оҕолоох, иитэр сүөһүлээх буоллахпына, өс хоһооно, үгэтэ төбөтө тэҥнээх сэкэтэ, холоонноох хоһуута, эриэн ыт элэгэ, түөрт түөрт ыт күнүгэ дьон домоҕо ыал ыһыаҕа гыныахтара, онон эмиэ кинини өйдөтөн баран өлөрүөххэ. Диэн баран түөрт кырыылаах мөкүнүк таас түөһүттэн түннэри тикэйэн кэбиспитэ. Абааһы уола ол курдук баран оту-маһы алдьатан олоро түстэ. Ол гынарын кытта били киһибит кини диэки кытаанахтык көрдө, чомурҕаннаахтык саҥарда, дьолуһуннаахтык туойда, ыараханнык ыллаата. Дьэ бу, дьэ нохоо, бэйэҥ киэбиҥ, аны миэхэ кэллэ, сэрэн-сэрбэн, кыайарбын кыайары биллим, ходорбун хото биллим, өлөрбөппүн өтө Өлөрөргүн өтө өйдөөтүм, бэрт киһи, сэрэппэккэ сиэтэ, өйдөппөккө өлөрдө диэҥҥин өлүү суолун туора охтоҥҥун өлөрүөхсүттэн суолларын мэһэйдиир буоллаҕыҥ. Бас атах курдук бар дьоҥҥун кытта бырасаайдас, кэс тылгын кэпсии оҕус, алтан айаххын амылыйа оҕус, бэрт түргэнник билигин мин омурҕаным буолла. Инньэ диэри кытта абааһы уола баҕайы ытаан ырбайда, соҕоон соллойдо, ыллаан ырдьыгынаата, туойан толлоҥноото. Буйакка, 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 Ыйбыт, дьэ нокоо, үүннээх үтүө тылбын өйдөө, икки тылбын иһит, миигин даҕаны өлөрбүккүттэн үтүө аат үчүгэй сурах эйиэхэ кэлиэ суоҕа. Хата миигин өлөрүмэ, өрөҕөр көҕүлбүттэн өрө тардан ыламмын, төрөөбүт-үөскээбит төрүт үтүө дойдутугар илдьэн сайын ото оҕустар, кыһын маста кэрдэр, тымныыга тоҕорбокко, итиигэ буһарбакка, айахпынан атыппакка, сайын санныбынан дьүөппэккэ аҕам курдук санааҥҥын ийэм курдук иитэҥҥин илдьэ сылдьан илдьэ сылдьарыҥ буоллар, мин обургу үлэлээн-хамсаан, сүүрэн-көтөн биэрдэхпинэ, күрүөлээх күрбаҕайы ампаардаах халаҥаһы, уйалаах оҕону күрүөлээх сүөһүнү, сылгыны сыспай сиэллээҕи хонууга ураа хостааҕы, үгүс элбэҕи иитиэн этэ. Онон көрдөһөбүн эйигиттэн, өлөрүмэ, өһөрүмэ даа! Диир абааһы уола ити курдук эппитин көр курай бухатыыр иккитинэн истибэтэ доҕор. Көр эрэ, бу түөкүн, аны миэхэ диэри элэҕин күлүүтүн көр эрэ. Суолу баты сылдьан, эн курдук улахан оҕонньор хамначчыттаныах киэй, буоллах буолбатахпын буруйдаата диэн, куоттарбаппын эппиэттээтэ диэн, быыһаабаппын көрдөстө диэн, көҥүллээбэппин аттаста диэн, араарыам суоҕа, түөкүнү көр эрэ, өлүөр, өлүөр эккин үөрэҕэстиэм, кыһыл эккин кырбастыам, үөннэн эккин үөрэйиэм, дьардаах эккин тарҕатыам, бэйэ барахсан! Диэн баран абааһы суолугар сүүрэн тиийэн тириллэ түстэ. Дьэ доҕоор, турбат сиригэр туруорда, үктээбэт сиригэр үктэттэ. Сонно тута сөрөөн, уотунан охторон, аанньатынан атахтаан, быраабайынан быраҕан, быгыта сынньан, түһэрбитэ буоллар, өлөрбүтэ үйэ буолуо этэ. Ону эмиэ кэнэҕэс кэпсэл гыныахтара хойут хоһоон буолуо дии санаан туран, сатаабатар да ханаһынан хатыйда, билбэтэр да дьигиннээн тилбэктээтэ. Болҕойботор да соххорунан уруйда, үүт-үкчү кинини үтүгүннэ сэттэ кырыылаах дьилбэгэр тиэрэ уурда, үс саһаан үрдүктээх мөҥүрүөн таас үрдүгэр өрө баһан ылла, сэттэ саһааннаах сиригэр биллэҕиннэрдэ, аҕыс ахсыыннаах арҕаһыгар таһаарда, үс мөлдьөгөйдөөх бүлгүнүгэр үктэннэрдэ, икки атаҕыттан кыыһара тутан ылла, түөрт күннээх күнү мэлдьи түҥнэри эргитэн баран, түөрэ холоруктаата, үөһээ диэки өрө эһэн кэбистэ. Абааһы киһитэ баһа антах атаҕа бас буола-буола өрө кыыран таҕыста, баһа тыллары тардан ылла, атаҕа үөһэ буолла, күлэс-балас түһэн истэ. Баһын иһэ баллыгырас, саҥа буола-буола, көхсүн иһэ күүгүнэс күүгээн, ону иһиттэххэ. Күнүлэ оҕолоор, көтөр кынаттаах миигиттэн төһөннөн ордук күүстээх күтээхтээх буолан, чоччоҕойу көтүтэрин сымыытын сытытымаары сырдык күн анныгар сылаас сиргэ кыстаан баран, үөһээннэн көтөн муустаах муора, тулалаах хаардаах муора хатааһыннаах аан ийэ дойдуга көтөн тиийэн кэлэр буолар этэ. Ити күөгүн ылан Ити күн ылан өлөрөн кээһээри ытыһын тууйан турбут абатын билэҕин. Ити кини таас сабарай табаҕайын сыыһа түһэн сытыйдарбын халты түһэн хаалларбын кини илиититтэн өлбөтөх курдук саныаҕын. Диэн баран икки илиитинэн далбаатанан барда, икки атаҕынан тэбиэлэнэн барда, хадьыйда да хадьайан барда. Бу түөкүн кыанарыан, сытыытыан, сымсатыан, биһиги уолбутуттан тутуччу саһаан холобурдаах очуос таас хайаҕа Уу дьулайынан түспүтэ, улахан этиҥ тыаһын курдук, сир өрө иҥиргийдэ, атаҕа үөһэ, баһа аллара буолла, өрө, дьэ өрө тэйэ турдаҕа, онуоха биһиги киһибит сытыы сымса муҥнаан көрөн туруо дуо, сүүрэн быараттан тиийэн Сир диэки умсары тарпыта, умса кэлэн түүһээн, уол киһи уон тарбаҕын быыһыттан солонноох тыймыыт буолан ньылбы ойон биэрдэ, ол гынан баран солондолуу ойуолаан, кырынаастыы ыстаҥалаан, бэлиэлээхтии мэтэҥнээн куотан эрдэҕинэ, биһиги киһибит өр-өтөр гымматаҕа, баарылыы сүүрэн. хайытын халыс гыннарда, тэһээри тэһэн, киинин аннынан тэһэн килэс гыннарда, сиһин үөһүн сиһин тоноҕоһуттан хоҥу тутан ылла, 70 бууттаах тэриспэ таас этэрбэстээх атаҕынан сиһин сир диэки сыһыары үктээтэ, киил айах киирсин курдук сиһин үөһүн тардыалаан ууҥаннатан барда. Онуоха били баҕайы кэлин өттүттэн көрдөххө эмэһэтэ уолбаҥнаан, сээбэһэ тэйгэҥнээн иһирдьэ-таһырдьа кииртэлээтэ, илин өттүттэн көрдөххө дьулуйа хомуллан тыла хоромноон барда. Ол сытан бу баҕайы бачча буолуор диэри өлбүтүн сөҕүҥ, барбытын махтайан өссө ырыалаах буйака буйакабыан ык-ык ааннаах тылы кэпсэппит алгыстаах олоҕу олорбут аҕам ууһун кырдьаҕастара алдьархайым буолла, ийэ куппут иҥэрсэйиҥ барыйан турар бар дьонум көрүллэн турар үтүө норуотум быралханнаах бырах муора бырастыыларым, бырастыыларым диэн баран көҕөрүччү көрөн көҥүлэ бүтэн сыттаҕына биһиги уолбут көрбүтэ соҕуруу диэкиттэн абыр-табыр хайдайбаабыт, абына-табына үктэммит, алах-булах кэпсэппит 80-лара туолбут. Сиһин тоноҕоһуттан сир диэки сыһыары кэйэн кэбистэ, били эрэйдээх сири гына түстэ, хаҥас бүлгүнүттэн хабан ылла, эргиччи ууран кэбистэ, сэттэ былас кэтэттээх эт муурай түөһүгэр лип-бааччы тобуктуу түстэ, били баҕайыны сүүһүн оҕуста, сүнньүн аста, сүрэҕин толкуйда, сүһүөҕүн бысталаата, сүһүөлүү соҕус дьүлэттэ, идэли кэбиһлээтэ, ол гынан баран бука бастаан үрдүк мындаатыгар олорон эрэн атаҕын таһын хаптан ылбыта, халдьыр уктаах, хааннаах ончохтоох, харыс биилээх хатан одьуолуу быһааран суолу тардан ылла, хаҥас хаарбаанын хаптан ылбыта, алталаах ат баһын саха алта кырыылаах, аҕыс бууттаах алтан туонай хататын хабан ылан, сытыылаан тыбырта, куулуссаттаан мутуктан кылааннаан кылбаччатта, билээт кэбилдьиттэ, оҥорон булдьутта, ол гынан баран били баҕайыны быһаарыы быһан быттыгынан быр гыннарда хайытаары хайытан хабаҕын түгэҕинэ. Аһыы аҕыйаабыт, алын түүлэрэ алатыйбыт, алын уохтара мадьайбыт, абааһы оҕонньотторо өлбөт баҕайы киһи ол курдук улуу тумул тумсугар кэлэн туран бастыҥ оҕонньор «Нокоолоор, тохтооҥ эрэ, Ок-сиэ, киэҥ иэдээниэ, үгүс үлүгэрийэ, халыҥ алдьархайыа, дьэ көрүҥ эрэ, ол били биһиги киһибит Өһөх дьигискэн өлөөрү сытарда өлбүт даҕаны, ити дьула, дьулайан кулбаҥнаабыт, айаҕа аппаҥнаабыт, тыла чороҥнообут. Иҥиирин таптарбыт, ириҥэлээҕинэн көрбүт. Ити кини киһи төһө да өр барбат этэ, өлөн бүппүт. Оҕолоох сэгэрбит ытык ыччаппыт, кэриэс киһибит кэлэн өллөхпүөн, аны кини курдук ыччат биһиги дойдуга үөскүүр эрэ суох эрэ. Баһынан бастыҥ, өйүнэн үчүгэй, күүһүнэн да күүстээх, уҥуоҕунан да улахан, этинэн да элбэх, сырайынан да сырдык киһи этэ. Суорума соруктаннаҕыан, суома саастаннаҕыан, хаарыан киһи хаалла. Оҕолор оҕолоох сэгэрбитин кэтэр кэнэҕэс хотор хойут уһун үйэбитигэр, сырдык саарыстыбабытыгар Сүрдээх дьүүлгэ ый быыһыгар ыыс быдааҥҥа ыас хараҥаҕа көрсүһүөхтүбүт бырастыы диэн баран төннө туттулар. Чочум буолан баран кэлиэккиттэн, хоту диэкиттэн ибиэ дьабаҕа дайбаабыт, иһирдьэ таһырдьа үктээбит, ибир-сабыр кэпсэппит, эриэн сэбэһэни курдаммыт, эриэн матаҕын сүкпүт, ыт тириитэ ыстааннаах, Баһырҕас тириитэ баркылаах, уоллара тириитэ олооччулаах, сах тириитэ сараппааннаах, мэнэх тириитэ бэргэһэлээх, үлүгэр тириитэ үтүлүктээх, муус боҕуоллаах абааһы курдуктара сиритэ кырдьыбыт, симэхсин эмээхситтэр кэрии тыы кэтэҕэр кэлэн кэриччи көрөн турдулар. Бастыҥ эмээхситтэр «Хотуттар, эмээхситтэр, бэйи тохтооҥ эрэ, ити кэннэ киһибит киһи буолуо дуо, ол көрүҥ эрэ, кэлин эмэһэлиин уолбаҥнаан, бары сээкэйэ биэтэҥнээн, тарахылыыра тардылаан, өлөн бүппүт дии, ити кэннэ тугун өрүһүйээри барыахпыт баарай? Оҕолоох сэгэрбит тоҕо эрэ үөгүлээбэтэҕиҥ буолуой, ити буолуоҥ иһин өрүһүйэр кэммит ааспыт, аны эн курдук көнө сүрэхтээх, сырдык санаалаах, үчүгэй өйдөөх, үчүгэй киһи биһиэхэ төрүүр эрэ төрөөбөт, кэтэр кэнэҕэс хотор хойут уһун үйэҕэ, сүрдээх дьүүлгэ ый быыһыгар ыас хараҥаҕа ыыр быдаҥҥа көрсүһүөхтүбүт. Быралҕаннаах бырах муора, бырасаай, бырастыы диэн баран хааллылар. Биһиги киһибит били баҕайыны быһаҕын ылан, эргитээри эргитэн, кэлин эмэһэтин эргиччи быспыта, сиһин үөһүгэр килэс гына түстэ, түөрэйдээри түөрэйдээн, көҥүрэйин көҥү быста, үтүө куһаҕан тээбиринэ иһирдьэ булдьуур гынан хаалла, таарыйа таалын кытта быста, үргүлдьү үллэр бүөрүн сүлүйэн ылла, тыыллар тыҥалары, хайҕахтаах хара быардары, нохтолоох сүрэхтэри, эриэн хабарҕалары, суккулдьуйар куолайдары, моонньоох бастары сиһин үөһүгэр силбиһиннэрбитинэн утум ситим утуу-сутуу субуйан ылла. Ол гынан баран кырбас эти ытырыылаах, ыа хаан олбохтоох, кыырыктаах үҥүүтүн төбөтүгэр кэтэҕин киркилиттэн, сүнньүн үүтүттэн иилэн кэбистэ, үөһэ диэки өрө тутта. Аллара диэки таҥнары тутта, хоту соҕуруу куоҕалдьытта, илин арҕаа иэгэлдьиттэ, ол гынан баран ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар күөмэйин көҥкөттө, ынырыктаах хаанын ылынан, ыраах баҕайытык ыллаан барда, бүппэти үөттэ, барамматы ыаһахтаата. Дьэһи-бо-хо! Үөһээ дойдуга түөрт халыҥ тоһоҕону туруору туппутун курдук, туруору элэмэс атахтаах, туут балык өрөҕөтүн өрө туппут курдук, луоҕалаах кутуруктаах, хатыыс балык уорҕатын соһо тарпыт курдук, орохтоох систээх, анды балык атаҕын таҥнары туппут курдук, ардайдаах сиэллээх, буугунай хаалбыт ууһун туруору туппут курдук туруору ураанньыктаах, хара маҥаас сылгылаах, харгыстаах уулаах, хап дьиэбэр аартыктаах, хадьырыымтыйар айыыһыттаах, харымтыалаах саҥалаах, хара суорун тойон иһэн кэл эрэ бэттээх. Иккиһинэн буоллаҕына, сир сиксигэ сирдээх, дойдулаата дойдулаах, көҕөрөр күннээх, хараарар ыйдаах, кырта хайа саҕа кыһалаах, өҕүрүмэр оҕус саҕа өтүйэлээх, маҥаас оҕус саҕа балталаах, соноҕос атыы саҕа суухаччылаах, ытыылыыр сылгы саҕа кытар. кытаҕастаах Кытай бахсылаах уус оҕонньор кэл эрэ бэттээх. Үсүһүнэн буоллаҕына, киһитэҕэс тэрилтэлээх, дьөлүтэҕэс чөҥкөйдөөх, кыратыпыт кытыйаллаах, хайдыбыт хамыйахтаах, быспат быһахтаах, хоппот хотойоллоох, аҕал диэтэҕэ антах хайаһар, мэ диэтэҕин мичик гынар, улуу диэтэҕэ курус гынар, 44 уола алларанан айанныыр, 60 хаамсык кыыһа орто дойдубут аалыы одут оһуола, илин диэки 50 илбис кыыһа. Эмиэ кэлин төрдүһүнэн буоллаҕына, туһаннаах куус соҕуруу диэки тоҕус үөстээх Чоруоннай муора эбэккэм иччитэ, Долгун баай хотун Оттумааһын иччитэ, Орой буурай уолгун кытта сир-дойду иччитэ, Сиэрэй буурай оҕонньоргун эмээхсиҥҥин кытта эмиэ кэлин. Бэссиһинэн буоллаҕына, бу да дойдуларга оһолго уолдьаппыт Төрүөккэ түбэспит, биллээҕэ биспит, кыраллааҕа кытыспыт, ыттааҕа уолдаспыт, түҥдүүнэн көрүллүбүт, оноско тоҕуспут, Орүөн быаҕа дэҥнэммит, бороҥ быаҕа муҥнубут, кытарарга кытарбыт, убаҕастан куттаммыт уокка оҕурбут, бычык саастаммыт кустаах үөнүммүт, суорума суруктаммыт суомах олохтоммут. Үөр сурук баар этигит уокка кутаргыт, куттаргыт үөһээ туттар кэҥэҥтиигит бэйэ мэҥнийдэ, биэс тарбаҕын уунутта аар суоммаҕыт ханна баарый диэн ойун киһи хоһоонугар холбоһон удаҕан дьахтар уоһугар киирэн көтөр көҥсүү көрдөрөр этигит. Кэлиҥ эрэ бэрдэ мин киһи мин киһи уйгу байыммар ууна сыламнаппат кэтит кээһиибэр эһиибэр тиийэн кэлбэт 80-ун туолбут аһыы тиийэ тииһэ бараммыт алын уҥуоҕа мадьырбыт, алын түөһүтэ алтайбыт, хаҥкы бүдү буолбут аар тойон ааллаах буолуохпут. Мин кэһиибэр тиийэн кэлбэт 70 туолбут илин тииһэ бараммыт имин хааны кэхтибит, эмиин бэриҥҥэ быстыбыт, эмэһэтин этэ хаппыт, илэрдээх буолуохпут, оннук дьоннорбутугар сымнаҕас миэстэтиттэн, сыалаах бүтүттэн быһан оттон ылыннык куоска суулаа тордуйаҕа уган үчэһэ үөлэн талаҕынан баайан ситиминэн кэлгийэн кэһиилэнэн илдьэн тииһиннэрэ Мин баайыммар тиийэн кэлбэт балтараа ыйыттан балтараа сааһыгар диэри батыччааҕынан сылдьар маҥнанны кирийэр маккыраччы ытыыр, балчыыр оҕолоох буолуохпут. Маны эмиэ матарымман сүрэҕит ханан Сүөһү муоһун таһыгар куттан сүлбэ саары чээгинэн тумулуктаан тураҥҥын оҕолорго эмээхсиҥҥэр иһэрдиҥ, алдьан ааһатын обоҕунан оборотуҥ бу аатабыт үс күрүө туруотун туспа дойду туйгуна атын дойду атамаана үстээх от аһыыктаах көрмө сүүрүк атах көр буурай бухатыыр үс тарбаҕын өҥөтүгэр, биэс тарбаҕын бэлэҕэр, 10 тарбаҕын унуутугар укка бары кэлин сиэҥ аһааҥ мэйииҥ иннэ диэн этэрин кытта өр өтөр буолбатаҕа өҥүүтүн төбөтүн өгдөс гынан өрө көрбүтэ хайа саа хастыы салаа нэлбиэмэн чоччоҕорон барбыта эбит. Дьэ, доҕор, биһиги киһибит өстөөҕүн өлөрдө, саастааҕын сарбыйда, дьаныардааҕы дьаһыйда, күүһэ үрдээтэ, күлүгэ тымныйда, үөрэн-көтөн үрдээн чэпчээн, баран испит сирин диэки туһааннаах, күөс уос куруннаах, ус соҕуру туруору көрөн турда. турдаҕына, үөһээ-аллара диэки үөгүлүүр, саҥа үрдүйдэ. Хоту соҕуруу, илин арҕаа ырыа-тойук элбээтэ, үөрүү-көтүү үксээтэ, ону истэн турбута. Абааһы кыргыттара ылластылар, эчикийэ-эчикийэ, күн киһитин күүстээҕэ күн буурай бухатыыр, күнтүҥ маанын туһунан бука бастаан нохоо, сиртэн халлааҥҥа тиийэр улахан баһыыбата тут. Хайа да дойдуга сылдьыбытын иһин оностоох охторботун, тыҥырахтаах тыыппатын, тарбахтаах таарыйбатын, сытыы тыллаах эппэтин, хатах харахтаах кынчарыйбатын, туһааннаах тос куруннаах тус соҕуруу бараҥҥын, аан дойду атыырын, улуу дойду оҕуһун курдук соҕотоҕун сураҕыраа. Биһиги үллэр үйэбит саллар сааспыт усталаах туоратыгар. Эн курдук быһан ылар быйаҥнаах, сомсон ылар дьонноох, үс тарбах үҥүүлээх, биэс тарбах бэлэхтээх, уон тарбах уунуулаах, кэтит кэһиилээх, уйгу быйаҥнаах, унаар саламалаах сылдьыбатахпыт. Былыргыттан быйылга диэри, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри төрөтөр оҕобут төрүт туруорбатах, төркүнүн төптөр тоҥнообут, иитэр сүөһүбүт үргэтин иҥнэри үктээбит, Саллаҥныырбытын сарбыйан, сүөдэҥниирбитин сүтэрэн, бастаан көстөөн олорбут маҥалы быччыҥ баайы баттах бардам баабый обургу күммүт суолун бүөлээбитэ. Өһөх дьигискэн обургу өһөҕөс үөргээбит, хааныгар халыптаарыбыт уҥуоҕар муһуннубут. Элбэх этигэн элиэтээтибит, үрдүк аатын самнарын үтүө солотун охторун биэрбитин туһугар бастыҥ улахан баһыыба. Маны быраҕыма, баһыыбабытын баһан илдьэн баһа уккар баҕанаҕар баайан кэбиһээр. Дойдугар сиргэ тиийэн биһигини салҕаабытыҥ, самсаабытыҥ курдук аччыгы тотороор, тоҥмуту ириэрээр, тутайбыты салҕаар, алаһа дьиэни киирээр. Аал уоту оттор, аймах дьону аһатаар, ат баһын тиксэрээр, алтан сэргэни тургутаар. Сир кыылын курдук элбэх баайы байар, сибинньэ кыыл курдук элбэх оҕону төрөтөр. Оҕустаах бурҕалдьыта сатыы тайаҕа, аттаах ойбоно буолаҥын тоҕус үйэ тухары туллаҥнаабыт суон тулуурдаах, өҕүлбэт үрдүк өһүөлээх, халбаҥнаабыт халыҥ халҕаннаах, төлөрүйбэт суон сүлдьүгэстээх, умуллубат уоттанан, умултуйбат буруоланан, дьиэгинирбэт дьиэлэнэн, ийэҥ ууһуҥ күллээх тылын кэспэппит, ичигэс олоҕолорбут ийэлэрэ буолаар. Аҕам ууһугар айах баһан быспыт, ааннаах тылы кэпсэппит алгыстаах олоҕолорбут аҕалара оҕонньор буолаар. Оҕолоох сэгэрбит элбэх тыл сымсах, аҕыйах тыл минньигэс, быралҕаннаах бырах муора быдан ыраах бырастыы бырасаай диэн тыа баһа дургуйан хаалла. Маны истэн баран биһиги үчүгэйдик эттилэр диэн үгүстүк үөрэ барбатаҕа, куһаҕаннык эттилэр диэн улаханнык курутуйа барбатаҕа. Миинэр мэҥэтин көлүнэр көргөмүн, тардыстар талаһатын ыйаахтар ырагынан ыҥырдана оҕуста. Сордоох сугулааннаах соҕуруу халлаан диэки тоҕо салайан кэбистэ. Тоҕус салаалаах уот бурут кымньыытын сулбу тардан ылла. Ээ, кини киһи. Уһун суол умнаһыгар айан суолун аартыгар хараҕа уоттанна хардыыта кэҥээтэ. Өрүһүөрэ оччоото, өлөрөрү үктүйдэ, абырыыра аҕайаата, алдьатара алгыстаата. Кэлин өттүнээҕи кэтит кэскилин, илин өттүнээҕи уһун олоҕун олох санаабата, умнан кэбистэ. Кыһынын сайын, сайынын кыһын, түүнүн күнүс, күнүһүн түүн оҥордо. Тарбаҕын хааннаата, тыҥыраҕын кылаҥнатта, сэбин илбистээтэ, чэгиэн сиргэ тэбиннэрдэ. Өлүү сиртэн ойуута, ыстаал сиртэн ыстаннарда. Харса суох хаамтарда. Ахсаабат айан сэллээбэт сэлии тохтообот дьоруо, мөктөөбөт бөтөрөҥ буолла. Төһөнү хаччыны кэлбитин төрүт даҕаны билбэтэ. Сир ийэ иэннээҕин орто дойду уһуонун, муора муннуга суох, байҕал баһа суох, халлаан үрдүккэ көстүбэт, сир түгэҕэ биллибэт диэн ол иһин да мээнэҕэ эппэттэр эбит. Тардан хаалар талахтаах, таас дьааҥылардаах, чаккыраан тохтор үрэхтээх, таҥнары чаадай бииһин уһун хаҥас өттүнэн кыйан түстэ. Охсон хаалар оттоох, оргуйа турар хайалаах, оруосалаах уулаах, ойбот күннээх, одуулаабат киһилээх, одьо муостаах сүөһүлээх буор соппо бииһин уһун соҕуруу өттүнэн тумнан түстэ. Этиһэн хаалар иэлээх, мэлдьэһэ турар бэстээх, бэлиэ турар хайалаах, бэлиэ баҕайы кыыллардаах, Мөккүһэн өлөр киһилээх, мэҥирэмтэҕэр ньирэйдээх, бэйэ минньиитэ бэриктээх, бэйэ бодьуо бииһин уһун, кэтэх өттүнэн чиэрэстээн киирбитэ. Саҥаран хаалар мастаах, охсон хаалар оттоох, саба түһээр турар хайалаах. Таҥнары үүнэр дьаакалаах, таһыырын айанныыр аттаах, таһыйдахха үөрэр, таптаатахха кыйаханар, хат буолбат хара улахан дьахтардаах, ахсаан дуолай аҥаара өттүнэн алҕас түһүтэлээтэ. Ынаҕы баппат, Ыҥай хараҕа оҕустаах, оҕустаах буоһаабат, мохотой күлүн ынахтаах биэҕэ турбат. Аал уоккар, алаһа дьиэҕэр аатырыам этэ, дьэ туох диигин диир. Онуоха биһиги уолбут тэһэ көрөн чэпчиитэ, сүптү көрөн суруйда, хадаар санаатын ылынна, бүппүрүөр санаатын өһүлбэтэ, көр эрэ, оҕолоор, бу ханнаах айах хара дьабадьы хара түөкүн түүлээх улуҥҥах чүөпчү суоллаах төгүрүк оноо түптэ кутурук түүнүк сырай түөкүн бэйэлээх айаҕын абатын түмсүн түүхүн тууһун бэлэһин бэтиэхэтин күөмэйин көргүөнүн Көрөҕүн дуу, маҥай аллаах аанай абабыан, сүөнэй сүттүөбүн, мин бу дойдуга айахпынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕим, санныбынан дьүдьэйэн таҥна кэлбэтэҕим, биир сымыыт ханна сытыйбат биир быһах, тыыныттан сулбуруйан ханна сытан хаалбат мин обургу уорааннаах туруктаах, талааннаах тарбахтаах, эрчимнээх илиилээх, өлбөт үөстээх, быстыбат тыыннаах, сибиэн систээх, буга моонньоох, хабарҕа хапсаҕай. Көтөргө дьоругай ханна баарый диэммин, сылгылаан кэлбит киһибин былыргыттан быйылга, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри абаһа аймаҕа аан дойду дьонун атаҕастыырын туһунан көстүбэт аймаҕа күн дьонун көмдьүүлүүрүн иһин барбыттарбын баһаары, куоппуттарбын ситээри, түспүтү күөрэтээри, тимирбити дагдатаары, сытыйбытын тууһаары, тууһаары, сырдыгы көрдөтөөрү, төрөөбүт дойдубуттан төлөрүспүтүм, иитиллибит ийэ дойдубуттан кэлбитим, айыллыбыт аан дойдубуттан аймах дьоммуттан арахпытым, миигин өлөрбүтүҥ да иһин үллэр үйэм, сааллар сааһым тухары мин киһи киэҥ иэстэллээх, улахан сурахтаах, төрүт төлөбүрдээх буолуом. Көр буурай бухатыыры көҕөччү көрдөрүөм, көрбөччү сытытыам, көҥүл өлөрүөм, көннөрү хаалыа диэйэҕин. Таҥараҕа биэрбэтэх диэн дааммын эппэппин, күҥҥэ биэрбэтэх күөммүн көҥүллээбэппин, аҕабар эппэтэх амарах тылбын аахпаппын, ийэбэр эппэтэх истиҥ санаабын кэпсээбэппин, өлөр тыыммын утуйарга уурабын, ыалдьар эппин кыһыйарга холуубун. Тохтотор, тохтор хааммын утатарга сыаналыыбын. Кэл эрэ бэттэх күкүн. Диэн баран туора үөрэтээтэ. Тутуспутунан бардылар ээ көлчүн күүстээх. Дьолту туйгуна, тулутуо баар дуо? Хатыйаары хатыйан хаҥаһынан хатыйда. Дьилбиктээри дьилбиктээн дьигининэн дьилбиктээтэ. Олуйаары олуйан сокорунан олуйда. Сэттэ кырыылаах дьилэй таас дьилбэгэр тиэрэ баһан таһаарда. Үс кырыылаах үс саһаан үрдүктээх мөҥүрүөн таас өттүгэр өрө мөхтөрөн таһаарда. Сибиэ Сибиэр буолбут сиһигэр биллэҕиннэрдэ, араам тыа буолбут араҕаһыгар салыбыратта, үс мөлдьөҕөйдөөх бүлгүнүгэ өрө сүгэн таһаарда, икки атаҕыттан кыаһара тутта, үс түүннээх күнү мэлдьи түҥкэтэх өттүнэн түҥнэри холоруктаата, дьүүк ойуун курдук тула кыырта, үөһээ дойду дойдуга өрө эһэн кээстэ. Биһиги киһибитин баарыын мантан көрдөххө улахан да киһи этэ. Ол бэйэтэ билигин үөһээ дойдуга өрө кыыран таҕыста. Сытыы харахтаах көрдөҕүнэ, тимэх тигэр иинньэ саҕа иинэн көһүннэ. Обургу бэйэлээх бырахпыта ырааҕы, ырааҕы эпчиргэлээбитэ эпчимнээри төгүрүк суукка тухары. Үөһэ тахсан баран киһи барахсан бас өттө ыарахан, атаҕа чэпчэки, баһа аллара, атаҕа үөһэ буолан, таҥнары куйааран түһэн истэ, сирин ортолоон иһэн аллара көрө түстэ, абааһы киһитэ баҕайы айаҕын аппыт, тииһин килэрбит, күөмэйин көмсөрбүт, таҥнары хайыылаах, түҥнэри сүрдьүөхтээх сэттэ былас дьэс эбириэн тылын таҥалайын ортотугар хоротон кээспит. Алын сыҥааҕынан аан дойду алын чампаарыгар батары анньыбыт, үрүҥ чөмчөкөтүн үөһэ уоһун, үс халлаан үс кырыылаах сүрүн тимир өһүөтүгэр өрө хатарбыт. Түһэн кэллэҕинэ салбанар тылбар салыҥнаах бэлэспэр салахайдаах култахпар саба тарыйан киллэриэм, салбанан кэбиһиэм диэн оҥостон турар эбит. Ону көрөн баран көр буурай бухатыыр бэрдин бэрт үтүөтүн үтүө, өлөн түһүөр диэри өйүн сүтэрбэтэҕэ. Хадай санаатыгар хаалларбатаҕа, Ноной санаатын тохтоппотоҕо, көр эрэ оҕолор, бу түөкүн, мин өлүөр эппинэн чөл хааммынан өл хабаары, өйүө ылынаары өрө тардан турдаҕына көрбөтөҕүн маҥай. Көтөр кынаттаах миигиттэн төһөннөн ордук күүстээх буолан, кыырай халлаан кытыытыгар кыраай муора улаҕатыгар, Кытай омук сиригэр кыһынын кыстаан баран кынатынан кырыйа дайбаан, көтө сылдьар буоллахтара. Мин икки илиибинэн далбаатаан, икки атахпынан тэбиэнинэн Ити түөкүн айаҕыттан хайдах гынан халбарыйан орто дойду улаҕатыгар, аан дойду эпсиэйигэр, сир ийэ хотун сэттэ кырыылаах билиитэ таһыгар дэлби тутан, дэриэпсэ курдук үлтү ыстанан өлөрүөх буоллар. Ити түөкүн эрэйинэн ичигэстээх сиэх этэ, кини обургу салахайдаах айаҕар салыҥнаах бэлэһигэр курдьаҕалаах куртаҕар Идэмэрдээх иһигэр бүтүннүү түһэн бөскүбүтүнэн киирэн куртаҕынан хойоҕо иһин иччитэ буолбатарбын сөп буолуо этэ диэн баран хахайдыы хаһыытаата, өксөкүлүү үөгүлээтэ, сордоҥнуу мөҕүстэ, солубуойдуу иһиирдэ икки илиитинэн далбаатаан баран икки атаҕынан тэбиэлэннэ хамсык уолун айаҕыттан халбарыс гынан көстүбэт күөмэйиттэн Көтөн, көтөн биэрдэ дьолбутуттан туораан биэрдэ ол курдук баран икки адаҕын тыаһа икки сүллэр эһиҥ тыаһын курдук сэттэ кырыылаах дьүлэй тааска ньиргийэн түстэ олоҕун буолан тохтообокко булуох бокуойа суох бары бииргэ өрөн тэйэ турбута таас тааска түһэн баран аанньа буолуо дуо абааһы уола өлөрө охсоору өрө сүүрэн тиийдэ ол тиийэн өрө тэйиэлии турар киһини өр гыныа дуо, кэтэҕиттэн сир диэки сыһыары кэйэтэн түһэрдэ саннын хараҕыттан саба баттаары гынан эрдэҕинэ салыннаах сордоҥ буолан ырааҕынан быһыыннаан ньылбай ойон биэрдэ, туруох бокуойа суох түөрт атаҕын аттаабытынан батырчахтаан барда, өлөр тыын өрүскүнэн быстар тыын быһылынна, тугуй тусса туллар дии куота сатаан кээһэн баран, бэйи оҕолоор, били баҕайы ханна иһэр эбит диэн хонноҕун аннынан хоҥкус гынан кэннин диэки эргиллэн көрбүтэ абааһы киһитэ сабабаттаан ылыаҕа артыын эрэ хаалбыт кыараҕас быһыы буолла, кыһалҕа бөҕө тиэттэ, кылана-кылана ыстанна. Ордоотуу, ойуолаата, үөгүлүү-үөгүлүү сүүрдэ, тыына кылгаата, тыҥатын быата аһыйда, кыһыы буолла, биирдэ кырдьас гынан көрбүтэ, иэһэ бэйиэлээх тиийэн кэлиэҕэ, чиэппэр эрэ хаалбыт, били кэннэ бэркэ чугаһаабыт биһиги киһибит, «Ээ, абабыт оҕолоор, бу түөкээн сиэтэҕин билэҕин» дии-дии сордоҥнуу мөҕүстэ, солуобайдыы иһиирдэ, ойуолуу сатаата, куман барда уол Уолбутун аннынан одуулаан көрбүтэ дьолтон киһитэ чугаһаабыт тутан ылыаҕа тутан эрэ хаалбыт эр татай оҕолоор кэм да маҥай маҥай амаргын киһи удьуордаан суордаан туран быстах саастааннаҕына мычык айыыланнаҕына суорку соруктаннаҕына суомах өй үөрэннэҕинэ тоҕо бэрдэй дии-дии кыраадыһынан ыстаҥалаата Кутуруу ойуолаата, өлөрүнэн сүүрэлээтэ, өйдөнө түһэн, өҥөс гынан көрбүтэ абааһы киһитэ аҕыс сэттэ сааһын хаалбыт ээ абатын оҕолоор кини обургу тыынар тыаһа тыаллаах холорук курдук куп-куугунас буолбут кинитинэн иһинэн тыҥата улааппыт тыына кылгаабыт. Ол курдук ойуулаан тиийдэ, онтон тутунна, ойон турда, ити курдук барда. Ититтэн тутунна, эргиллэ хайыста, элэстэнэн кэлэн киһитиэр эргиллэ түстэ. Күн таҕыста, күөрэгэй ыллаата, халлаан сырдаата, халбарыйдайда. Кинилэр дьоннор куустуһан турдахтара, абааһы уола биһиги тэбээри гынар, хамаҕаҥ ыпса көһүйэн хаалбыт. Охсоору гынар, хонноонон да ыпса көһүйбүт. Ытыраары гынар, ыҥааҕа ытыстыыр. Биһи киһибит кинини эмиэ тэбээри гынар, атаа хамнаабат, охсоору гынар, холо хамнаабат. Ол курдук иккиэн тыыныах бокуойа суох тыҥаахтаан, саҥарыах бокуойа суох аҕылаан, сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн бобута куустуһан турбуттара. Онно баар эрэ киһи эмэх чөҥөчөх курдук сууллар кэйэн кэбиһиэ этибит, ол син сөпкө тураллар. Кинилэр да буоллаллар бу дьолго Туйгуна тутан ылан сиэн кэбиһиэҕэ тутум эрэ хаала сылдьыбыта, ол гынан баран хаалан хаалбыта биһи киһибит куусата тахсара тутум ордуор диэри чугаһата сылдьыбыта. Дэлэҕэй ньыгыныахтара дуо, күүс бөҕө бүтэн, өх бөҕө баранан, сэниэ бөҕө быстан, элэ-дьүккэ эстэн маннык буолбут дьон буоллаҕа дии. Ол гынан баран бэрдин бэрт үтүөтүн үтүө көһүүнүн көһүүн, холдьунун холдьун көр муура хамнаата да хамнаан, тэптэ да тэбэн охсуутун үөһэ охсон, этэ сымнаан иҥиирэ аһылыйан, сүрэҕэ мөхсөн тымыра тэбиэлээн тиэртэн кыараҕаска киллэртээх барда, сырдыктан хараҥаҕа уоттаах барда. Көлдьүн күүстээх мулгунчун бухатыырын өйүн өһүллэ, санаатын сайҕаата, билээччи бэйэтин мэнэрик оҥордо, улахан бэйэтин оччотон барда. Суон бэйэтин иҥнэтэ хонно тута хөрөөн туран, туура мускуйан сурута сынньан, тиэрэ кэбэн кэбиспитэ буолла, өр гыммакка өлөр охсуорун түөкүнү тохтотуон көрөрө. Биһи киһибит биһи курдук ыксаабат, көхсө уһун санаата атын, дуумайа туспа, бэйэ түөкүнү сип-сибилигин Тугуй дуосатын тутан, тыһы тыынын ылан көҕөрчү көрдөрөн көппөтүнү тутан, өлөрөн кэбистэхпинэ, Орто дойду улуу бухатыыра буолан баран биһи киһибитин үтүөччэппытын өйдөппөккө өлөрбүтэ, эрэппэкэ диэбитэ диэннэр кэтэр кэнэҕэс хотор хойут төрөтөр оҕолоох иитэр сүһүлээх буоллаххына, Өс хоһооно үгэ төбөтө тэҥнээх сэттэтэ холоонноох бугута холоонноох бугута эриэн ытэлэгэ түөрт ыт күлүүтэ дьон сомоҕо ыал ыһаҕа гыныахтара. Онон эмиэ кинини өйдөтөн баран өлөрүөххэ диэн баран түөрт сыралаах мөкүнүк таас түөһүттэн түҥнэри кэйэн кэбиспитэ. Абааһы уола ол курдук баран отун аһалдьатан олоро түстэ. Ол гынарын кытта биһи киһибит кини диэки кытаанахтык көрдө, чымырҕаннаахтык саҥарда, дьулааһыннаахтык туойда, ыараханнык ыллаата. Дьэһэ-боһо, дьэ ноко, бэйэҥ киэбиҥ аны миэхэ кэллэ, сэрэн сэрбэн, кыайарбын кыаһара биллим, хоторбун хото биллим, өлөрөрбүн өтө өйдөөтүм. Бэрт киһи сэрэппэккэ иһиэтэ өйдөппөккө өлөрдө диэҥҥин өлүү суолун туора охтоҥҥун өлүөхсүттэр буолларын мэһэйдиир буолаайаҕын. Бас-атах курдук бар дьоҥҥун кытта барасаайдах, кэс тылын кэпсии оҕус, алтан айаххын амалыйа оҕус, бэрт түргэнник, билигин мин омурҕаным буолла. Инньэ диирин кытта абааһы буола баҕайы ытаан ырбайда, хоҥоон һыллайда, ыллаан ырдьаҥнаата, туойан тыллаҥнаата. Буйака, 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 ы-ы-ый, дьэ токо, үүннээх үтүө тылбын өйдөө, икки тылбын иһит. Миигин даҕаны өлөрбүккүттэн үтүө аат, үчүгэй сурах эйиэхэ кэлиэ суоҕа. Хата миигин өлөрүмэ, үрэҕэр көҕүлбүттэн өрө тардан ылаҥҥын, төрөөбүт-үөскээбит төрүт үтүө дойдугар илдьэн сайын отто оҕустар, кыһын маста кэрдэр. Тымныыга тоҥорбокко, итиигэ буһарбакка, айахпынан аччыктаппакка, ханныгынан дьүлэппэккэ, аҕан курдук санааҥҥын, ийэм курдук иитэҥҥин, илдьэ сылдьарым буоллар, мин обургу үлэлээн-хамсаан сүүрэн-көтөн биэрдэхпинэ, күрүөлээх күр баайы, ампаардаах халыҥ аһы, уйалаах оҕону күрүөлээх сүөһүнү сыһыыга сыспай сиэллээҕи, хонууга ураа муостааҕы үгүс элбэҕи иитиэҥ этэ. Онон көрдөһөбүн эйигиттэн, өлөрүмэ-өһөрүмэ даа, диир. Абааһы уол ити курдук эппитин, көр буурай бухатыыр иккитинэн истибэтэ доҕор. Көр эрэ, бу түөкүн, ананыаха диэри элэгин, күлүүтүн көр эрэ, суолу батаһыдьан эн курдук улахан оҕонньор хамначчыттаныах киһи буолбатахпын, хоруйдаата диэн куоттарбаппын, эппиэттээтэ диэн быыһаабаппын, көрдөстө диэн көҥүллээбэппин, ааттаста диэн араарыам суоҕа, түөкүнү, көр эрэ, өлүөр эккин үөрэҕэстиэм, кыһыл эккин кырбастыам, үөннээх эккин үрэйиэм, дьаардаах эккин тарҕатыам, бэйи барахсан, диэн баран, абааһытын уолугар сүүрэн диэн эриллэ түстэ. Дьэ, доҕоор, турбат сиригэр турарда, үктээбэт сиригэр үктэттэ, онно тута көрөр, уҥатынан охторон, аанньатынан атахтаан, баҥкыраабайынан быраҕан, сыһыта сынньан түһэрбитэ буоллар, өлөрбүтэ үтүө буолуо этэ. Ону эһиил кэнэҕэс кэпсэл гыныахтара, хойт хоһоон буолуо дии санаан туран, хатаабатар да хаҥаһынан хатыйда, билбэтэр да дьэгининэн дилбэктээтэ, болҕойботор да соххорунан олуйда, үүт-үкчү кинини түгүннэ, сэттэ кырылаах киһиппэгэр тиэрэ уурда, үс таһаат өттүктээх мөҥүрүөн таас өттүгэр, Өрө баһан ылла, сэттэ саһааннаах сиһигэр бүллэҕиһиннэрдэ, аҕыс арсыыннаах арҕаһын таһаарда, үс мөлдьөҕөйдөөх бүлгүнүрүттэннэрдэ, икки хаҕыттан кыһар тутан ылла, түөрт күннээх күнү мэлдьи. Түҥнэри эргитэн баран түөрэ холоруктаата, үөһэ диэки өрө эһэн кэбистэ. Абааһы киһитэ баһа атах, атаҕа бас буола-буола өрө кыыран таҕыста. Баһа таҥнары Баһа таҥнары тардан ылла, атаҕа үөһэ буолла, түлэс-балас түһэн истэ. Баһын иһэ баллыгыра саҥа буола-буола көхсүн иһэ күүгүнэс күүгээн, ону иһиттэххэ. Күрэн оҕолоор, көтөр кынаттаах миигиттэн төһөнөн ордук күүстээх-күдэхтээх буолан, көнчөҕүн көтүтэрий, ымыытын ытытымаары ырдык күн анныгар, сылаас сиргэ кыстаан баран үөһэнэн көтөн, муустаах муора тулалаах, хаардаах муора хадьааһыннаах аан ийэ дайдыга Көтөн тиийэн кэлэр буолар этэ. Ити түөкүн ылан өлөрөн киэһээри ытыһын тоһуйан турбут абатын күлэҕийэн. Ити кини таас табарай табаҕайын сыыһа түһэн сытыйдарбын, халты түһэн хаалларбын кини илиититтэн өлбөтөх курдук саныам этэ диэн баран икки илиитинэн далбаатанан барда, икки атаҕынан тэбиэлэнэн барда, хадьыйда да хадьыйан барда. Бу түүкүн кыанарыан, сытыытыан, сымсатыан, биһиги уолбутуттан отучча саһаан холобурдаах очуос таас хайаҕа уу дьулайынан түспүтэ, улахан этин тыаһын курдук сир өрө ньиргийдэ. Атаҕа үөһэ, баһа аллара буолла. Дьэ, өрө тэйэ турдаҕа, онуоха биһиги киһибит сытыы сымса муҥнаан көрөн туруо дуо, сүүрэн быраттан тиийэн. Кэлбит сирин этин-уотун курдук эттэ. Онон бу дойдуга барыҥныыр баратта, саллаҥныыр сарбыйда. Санаатын ситтэ, сүөдэҥниирин сүтэрдэ, өйдөөбүтүн толордо. Кыра хаххалаахтарын кыайда, оччугуй өстөөхтөрүн өлөрдө, барбах дьаныардаахтарын баратта. Ээ, кини киһи аска-таҥаска наадыйбатах, олоххо-туойга баҕарбатах. Охсуһуутун санаатаҕына, оҕо төрөппүттээҕэр, ойоҕо ылбыттааҕар, олоҕун ойбуттааҕар, ооҕуй баайын байбыттааҕар, ордуу дьиэни туттубуттааҕар, оһох уотун оттубуттааҕар, оһоҕоһо сыппытынааҕар охсуһуутун ордордо. Хойукку өттүгэр көҥүл сылдьар суолбун солонноҕум, кэнэҕэски өттүгэр кэннибиттэн да кэлээччи кэлчэрийбэккэ сылдьар кэскилин тэрийдэҕим. Анарааҥҥы өттүгэр айан дьонугар, абааһы аймаҕар атаҕастаппакка сылдьаллара, абыралы оҥордоҕум. Иитиллибит ийэ дойдубар ап кубулҕат, албын таах сылдьыа суоҕа. Төрөөбүт үтүө сирбэр төрүөт оһол түбүлүө суоҕа дии санаан баран, кини киһи хонон турдаҕын аайы айан киһитин курдук ахсаабат, суол киһитин курдук солбонуйбат, күн-түүн өҥө-түүтэ тупсан, муоһа туйаҕа кылааннанан, кулгааҕа хараҕа кэҥээн, тумса уоһа уһуктанан, илиитэ илбистэнэн, тарбаҕа талааннанан, тыына ыараан, күлүгэ тымныйан, күүһэ үрдээн испитэ. Ол иһэн биир бириэмэҕэ тус иннин диэки көрө түспүтэ. Ээр татай, оҕолоор, эмиэ даҕаны ээр дьаалы ылаата оҕолоор, уо дьаалы, сиртэн ситим саҕа ситимэ суох, халлаантан сап саҕа тардылыга суох, орто дойдуттан туһах саҕа тутааҕа суох, байааттыбыт маанылардаах, оҕоллөбөт өһүөлэрдээх, иэгэлдьийбэт истиэнэлээх, халбаҥнаабат халҕаннаах, түҥэрийбэт сырдьыгастаах, күн уота күрүлүү тохтор күрүөлээх, ый уота сырдьыгыныы убайар ыстаайалаах, Салгын уота саккырыы тохтор хаһаалаах, үс хаттыгастаах үрдүк халлаан, үс хонуктаах өһүөннээх былыта, нөҥүрүйэн турарын курдук күтүр улахан күүлэлээх, аҕыс хаттыгастаах араҕас маҥан халлаан ардахтаах былыта таҥнары намылыйан турарын курдук ампаарчыктаах эбит. Хоту халлаан хонор былыта хонуксуйбутун курдук холуодалардаах эбит. Хара муора хара таас хайатын саҕа халҕаннардаах эбит. Түөрт күн уота күрүлэччи тыкпытын курдук түннүктэрдээх эбит. Субу курдук күнүнэн көтө-мөҕө турар үчүгэй оҥоһуулаах үрдүк көрүҥнээх үтүө дьиэҕэ киирэн кэлбит. Түннүгүн аннынан киирэн олбуорун ортотунан уолдьан тиэргэнин иһинэн киирэн ааһар дойдубут. Ханан да былтарыйбат, тугунан да тумнубат, кэлбит эрэ киирэн тахсар, ааһааччы эрэ сылдьан ааһар. Дьиэтэ-уота буолан баран, бу тиэргэн ортотугар диэри кэлбит эрэ суол баар. Антах ааспыт бэттэх түннүбүт суол-иис мэличчи биллибэт. Тугум бэрдээй, оҕолоор, диэн туруору дуумайдаан сытыары сыаналаан, олорчу толкуйдаан көрөн турдаҕына, дьиэ иһигэр атах тыаһа табыгыраата, уллуҥах тыаһа тобугураата, тилэх тыаһа тибигирээтэ, хара таас халҕана арыйа баттаата, баран таас мочоҕотун модуйа атыллаата, күөх былыт күүлэтин иһиттэн мүлчү өйдө сүүрэн кэллэ. Биһиги уолбут көр буурай көрө түспүтэ. Дьэ, доҕоор, чэччэгэйдиин кэтэрбит, кыламанныын кытарбыт, чабырҕайдыын сандаарбыт, көмөгөйдүүн күндээрбит, мунньан тараа муруннаммыт, булан-талан уостаммыт. Хамны-түмнэ хаастаммыт, эбэн-сабан эмиийдэммит, эргиччи-урбаччы эмэһэлэммит, кэһиэҕинэн кэҕэрбит, хайаҕынан хаахтаабыт, үрүмэннэн үктэммит, кииһинэн тибииммит, саһылынан дайбаабыт, сэтэргэ үөһэ сэттэтэ эргийбит, тоһоҕоһо үөһэ тоҕуста холуктаабыт, Кыыс оҕо кылбайар кылааннааҕа, дьахтар дьаалы талыы бэрдэ, тахсан тиийэн кэлэн, атын уҥа уостуганыгар уон мадьы көмүс тарбаҕын, биэс илбинник көмүс илиитин батары биэрдэ, тутан ылла. Туора тардан тохтотто, тэһэ көрөн дьэбидийдэ. Супту көрөн сойуотуйда, тыыры көрөн ньылбадыйда. Ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар күөмэйин көҥдөттө. Ытырыктаах хаанын ылынна, ыллаан лыҥкынатта, туойан чоҥкунатта, ытаан ырбайда. Ханнык улуус, хайа нэһилиэк, ханнык аттаах кимиэтин ууһук, ким диэн киһи буоларгын ойоҕолоор, күн киһитин дьүһүнэ дьүһүннээх, айыы оҕотун быһыыта быһыылаах, буолан бараҥын хантан иһэрин, ханна барарын эбитэй? Һы-һы-һый, ытаатаҕын ыксарытын, оройдуллугаттааҕа соноотоҕутун Соһумарын оҕолоор, киһи курдук аттахпына дойдулаах, сирдээх, дьонноох-сэргэлээх, ийэлээх-аҕалаах, инилээх-билиилээх этим ээ бу дойдуга. Тоҕо кэлин олоҕурдуҥ диэн туоһулуур буоллаххына, ханнык улуускун хайаан нэһилиэккин, ханнык аҕа ууһа, ким ийэтин ууһа, ханнык аҕалаах, ким ийэлээх, ким ааттаах оҕо буолаҕын диэн ыйытар буоллаххына, Өрөҥ күн анна диэн улуустаах, Үктэр Буудурда диэн нэһилиэктээх, Айыыһыт төрдө диэн аҕа уустаах, Иэйэхсит төрдө диэн ийэ уустаах, Дьыл иччитэ Дьылҕа Хаан Тойон диэн аҕалаах, Сайын иччитэ Сарыйа Баай Хотун диэн ийэлээх этим. Бэйэм буоллаҕына кытаран тахсар, кыыһан киирэр, кыһыл аламай маҥан күҥҥэ холобурданар. Кыыс Кырандааныскай үчүгэй диэн ааттаах этим. Холооноохторбуттан куотан, тэҥнээхтэрбиттэн тэйэн, бар дьоммуттан матан бу дойдуга кэлэн, дьолту дойдутугар тоҕооһон, абааһы Аспаанньатыгар анньыллан, биллибэт миэрэтигэр киирэн адьарай аатыгар кыттан олороохтоотоҕум. Ол тоҕо кэлтиҥий диэн туһулаахтыырым буолуо, мантан чыҥха аҕыс бастаах улахан саархай анараа өттүгэр абааһы тамаана алахан саар тойон Үрүҥ Моҕой Хотун диэн бааллар. Олор уоллара ааттаах киһи Арсан Дуолай Аргис бухатыыр диэн абааһы тамаана дьолту туйгуна дойдубар тиийэн, түүн уоран, күнүс талаан, быһа таһы былдьаан, ытата соҥото маннаҕалан, бу дьиэлээн-уоттаан быраҕан кээһэн баран киэһэ сиирин кэмчитийдэ, сарсыарда ыһыырым аҕыйаата, күнүскү көрөн бүттэ. Ол көрдөһөн булланардым диэн барбыта, лоп курдук тоҕус хонно. Билигин кэлэрэ 18 хонук хаалла. Үс тоҕус хонуом диэбитэ. Айан оҕото ахсаабатыҥ буолуо, аан дойдубуттан аҕалбыт аҕыйах аспыттан асаһан аас. Суол оҕото солбоҥнообутуҥ буолуо, улуу дойдубуттан аҕалбыт утуйар таҥастаахпын хонон аас. Сырыы оҕото сылайбытыҥ буолуо, сырдык дойдубуттан аҕалбыт сытар оронноохпун, сыттык оҕолоохпун, сылаас дьиэлээхпин, сымныгас астаахпын. Сытан сынньанан аас, күн киһитин күннээҕэр күндүтүк көрөбүн, айыы киһитин ыйдааҕар ыраастык саныыбын. Мин дойдубуттан эн дойдуҥ чугас соҕус буолуо, туоһуластахха сурук-садьык иһиллэрэ буолуо. Үтүө үөлээннээхтэрбин, үчүгэй доҕотторбун үрдүк аан дойдубун туоһулуом этэ. Муҥ саатар төһө да тиэтэйдэргин улуускун, нэһилиэккин, ааккын-суолгун этэн барыай, байкаам. Айан киһитэ барахсан уоҕуҥ үүттээх, этиҥ саастаах, төбөҥ үргүөрдээх киһи буоллаххына, эҥини бары санаахтыырыҥ буолуо. Ол сыыһата суох. Орто дойду киһитэ күн айыоҕута бу дойдуга кэлэн дьиэлэнэн-уоттанан олоруон сатаммат. Бу ханнык эрэ дьиэлэй барар дьиибэлээх, ааһан барар аттаах, уотан барар кубулҕаттаах, абааһы ааттааҕа, иэһэй бэрдэ көстүбэт күүстээҕэ, айан харгыһа суолгурдьута баһын аҥаара балай маҥаас, куйахатын аҥаара куочай чугас сиирин сылтаҕа кубулунан олордоҕо, бииргэр син сөптөөх. Суох, итинэн иэмэ киирии сылдьыы диир. Маны истэн баран өр буурай бухатыыр атыттан түһэ эккирээтэ, атын буоллаҕына иилээннээх илбистээх, иэйэситтээх илин халлаан диэки эргиччи тардан кэбистэ. Ол гынан баран ыырын уһунан ылла, ый хотуҥҥа ыйаан туттарда, үүнүн устан ылан үргэл хотуҥҥа туттарда. Атын уҥа-хаҥас булкааҕар уостаах киһини уктаан ыла-ыла Саҥалаах-иҥэлээх, сэһэннээх тэптэрдээх, ырыалаах-тойуктаах буола турбута. Дьэ, бу доҕоор, аналлаах атын туһааннаах доҕорун сүүрэн Сүүрэр атаҕын көтөр гынатын кэлэн барахсан дойдугуттан турбутуҥ төгүлтэн түөрт сыл буолла. Ол былаанын тухары салаа оту туора хадьыйбатын, омурдууну омурдан ылбатын. Кэтэр кэнэҕэс хотор хойут сыыдам сырыылар, суһал айаннар, сурхай барыылар, хаары сах халбарыйар быһыы, үтүө сах куотар майгы тиийэн тирээн кэллэҕинэ. Аан дойду алтан төбөлөөх, алыс силгиэлээх ача күөх оттуттан аһаппатаҕын, улуу дойду оскуола уутуттан омуттарбатаҕын, ийэ дойду сибикилээх отуттан сиэппэтэҕин, сиэркилэ уутуттан иһэрпэтэҕин, онон күүс баранна, көҥүл бүттэ диир буолаайаҕын. Хатыс дьирим тиийбэт, дьилбэктэй холун тиийбэт хоҥнуолан хомуур баппа хороҕор сааллар. Сэбиэккэ турбат сибиэс истэн, үтүө дьонун тупсан өрөгөйүн үрдээн үчүгэйдик сырыт. Кэтэр кэнэҕэс хотор хойут. Бу курдук эргэтээҕи суолунан эдэр үксүн иҥэн хаһан аан дойду абааһы сэрэ таҕыстаабатаҕына, чоччурган дойдута туораппатаҕына аналлаах атым, туһааннаах доҕорум кэл диэммин үс үөстээх өркөн көнтөспүнэн үстэ үөлүнэрэ таҥнары үрүҥ күнү көрсө далбаатыырбын кытта мин илин өттүбэр баар буолаар. Быралгамнаах бырах муора быдан ыраах бырастыы бырасаай диэбит. Ол гынан баран Айыыһыт кыырын кытта арыалласпытынан, күнүн кыыһын кытта көтөхсүбүтүнэн атыылыы баайдык дайбаатылар, сөп баҕайытык үктээтилэр. Уу бачыгыраабат, буруо быкпат курдук быһыта куустуһан кэбистилэр, уобуруччу курдук тутустулар, лыыбара курдук ылластылар, модуннук моонньостулар. Ол иһин эрэн көр буурай бухатыыр көхсүнээҕи санаата көрөр хараҕа атын буола-буола аргыстаһан испитэ. Дьип хаан дьиэтигэр ой бараан ордуутугар киирэн кэллилэр. Кыыс киһи кыбынан испит киһитин ыһыктан кэбистэ, харса суох хамсанна, дьүүлэ суох сүүрүлээтэ, бэркэ диэнник тиэтэйдэ. Хаамар сиригэр хагда кэһэ тириитин тамнаата, үктэнэр сиригэр үчүгэй үүс тириитин уурталаата, олорор сиригэр уоттаах саһыл тириитин олбох бырахта, сытар сиригэр сыаналаах киис тириитин сыттык бырахта, Утуйуоҕа даҕаны диэн сууммата биллибэт, дьоонуот тириитэ суорҕаны уурталаата. Аһыа даҕаны диэн ынах сүөһүттэн төрөөбүт, 18-ыы бууттаах аарыма ат оҕустара алын өттүттэн атаҕын бысталаан, кэнниттэн кутуругун быһан, инниттэн муоһун туурталаан ылаттаабыт уоннааҕытын бүтүннүүтүн бүтэйдии куйахаан ааспытынан 80 оҕус устуунньатын аҕалан улуу күөл буоһа уһулута тоҥмутун курдук уһун киэҥ хобордооҕун лоһугураччы кутта. Иккиһин элэстэнэн тиийэн ыраахтан кэлбит киһи утаппыта буолуоҕа, хойуутугар бөтүччөҕүнэ убаҕаһыгар чачайарыгар саманнык ас наада буолуо диэн кытыылыыр сылгы кыдьымахтаах кымыһа кыыллаах ыаҕаска кыгыначчы көнньөтөн турар тоҕус уол киһи тоҕус өттүттэн чохос гынан баран долгуччу көтөҕөн ылар, тоҕус атахтаах чороон ымыйатыгар толору кутта. Айа киһитэ ааспыта буолуо дии санаан, маҥаас ынах киэнэ батыгыраччы иирбит арыыта мас кытахха баарын матаардаах кымыһыгар баллаччы кутта. Мас хамыйаҕы батары анньан баран мадьаччы көтөҕөн аҕалан баһык уһукка олордон кэбистэ. Биһиги киһибит үтүө бэйэлээх олоҕу оҥордо. Орону тэрийдэ, остуолу тарта, аһы бэлэмнээтэ дии санаан кэхсиэбэккэ олорор киһи кэтэҕинэн быаланна, кэдэргитин санаата, хайыытынан көрдөлөөтө, хабырҕатынан тыынна, атыннык санаата, уоттаах чолбон курдук уу курустаал хараҕынан утары көрдөлөөтө, ыыстыыр тииһин ырдьытта, ыйыстар күөмэйин көҥкөттө, ыллаан ырдьыгынаан барда. Хайдах быһыылааҕын, хайа майгылааҕын, хас киһилээҕин, хас көс хаалбытын, хас суол арахсын, хас өрүһү туоруубун, хас күөлү эргийэрбин, хайа ааттаах ыаллары ханан ааһарбын, хас улууһу хайытарбын, хас нэһилиэги тэлэрбин, ынах ыллыгын курдук ырпыгын-чырпыгын ырытын, ырытан турарын Сылгы ыллыгын курдук кыдьыгын кырҕаһын булан туран суолун-ииһин биирдии ыйан кулу. 70 кибилиэн түһэр дьиэ диэбитин, 80 ааһар барар аалын, 90 куотан барар кубулҕатын, харах чугаһы көрөр, кулгаах ырааҕы истэр. Бачча былааннаах дойдуга кэлэҥҥин хас да сылы мэлдьи ыкса ыала чугас дьоҥҥо, Истиҥ нэһилиэгэ буолан олорор эбиккин. Күн аайы киһилэбит диэн бэйэҥ этэҕин. Ол хайаан даҕаны бу дойдуга үчүгэйинэн кэлэн олор олорботоҕуҥ кирдик, үчүгэйи куһаҕаны билэн олороруҥ буолуо. Суол киһитин тохтотума, айан киһитин ахсарыма. Сүрдээх түргэн олус диэтин, улахан соруктаах киһи буолабын. Үтүө бэйэлээх үс тыыннаах эрдэххинэ тахсан ыйатар. Суолун төрдүгэр киллэрэ оҕус, диэн ыган хаайан муннугу буллартаан. Кыһыл көмүс күлүккэлээх ууну иҥнэритэ ньалаах курдук хараҕын уута кылбачыйа тоҕулла көмүскэтин уута мөкүрүнэн сүүрдэ. Илин хааны иэдэйдэ, сүүһүн хааны сүүрэлээтэ, уоһун хааны оонньоото. Улуу Бүтүр уйадыйан олорон, дьэ, буо, убаай, муҥутуур тоҥ саатар аартыкка баппат араан шалбык ааккын суолу баппат суон үктүүр сураххын иһитинэрбэккин баҕас ээ. Оччоҕо мин син Биллэрбинэн илиэм этэ. Туох буоллуҥ баай, тоҕо аһаабаккын, оҕоор? Айылаах аһастаабатаҕым, алҕастаах таҥна бэлэмнээбэтэҕим, өһүргэниэн курдук ыыстаабатаҕым, күн киһитэ диэн үөрэ-үөрэммит, көрө үөрэммит, айыы киһитэ диэн истэн сэргэммин, ыҥыран киллэрбит курдаахпын. Биир. Оо, биһи киһибит киһи көстүбүт тойугун аҕыйах ырыатын, сэтэх кэпсэлин кыра ыаҕаһын истэн баран, чэгиэн сиринэн дэлби бара сыста, халыҥ сиринэн хайа бара сыста, угус гына түһүөр диэри куһаҕан уопчалара оҕустулар, дьик гына түһүөр диэри мөкү биттэрин тартылар, ойон тура эккирээтэ, кыыс киһини кыа хаан олбохтоох, кырба ситэ сырыылаах, үҥүүтүнэн охсон унаарытта, сырбаттан сыйылыннарда, төрүнэн хайытта, ортотунан быста. Билиҥҥэ кытта били кыыс түөрт лабаата дьиэ түөрт муннугар чуор түөрт чохтоох уот буолан аллараа дойдуга субус гынан хаалла. Ээ, ол да, ол иһин да дьэ киирбэт көр уурай. Бу түөкүн ааһан эрэр алба, барар албаһа буолан барар куртаха, иэйэн барар киирбэтэ бастаах таһыар буолла. Көтөҕөн мачалыттан таһаарда тиэргэн хабар тотугар кутаа оттон баран, онно кутан куугунатта, ити уот мохсоҕол сиэн эрдэҕинэ, одуулаан олордоҕуна, оок-сиэ, араас өҥнөөх бичик кыылаҕа үгэн күрдьэх хастаймаҥнаабытынан дьэ убайа баһыраан эрэр этэ. Өссө онтон куотан уһуллан оронон чорбойон бараары гынааччылар бааллар этэ. Ону көр-куурай кыһыта сынньан, дьүлтэ анньан, ыт таһаарбакка ураа дойдуга кутаа уотугар куйгун ортотугар бырахтыбыт. Ол турдаҕына арҕаа диэки кытаанах кыланыы үчүгэй өлүү, элбэх этиһии сүрдээх өттүк буола-буола, дьэ доҕор, көрө түстэ орто дойдуга төрөөн, бу курдук сүрдээҕи, бу курдук улаханнык тугу көрбүтэ баарай, саманнык сидьиҥи ытыспыта баарай. Ээ, эр хатыйа оҕолор, төрөөбүт үйэ саллар наадалаах куоратыгар киһи эҥини көрөр ээ, дии санаан, сүөм сөҕөн эппиэттиһэн туран эрэн, ийэ баҕайы диэки көрбүтэ, чэ доҕор, алаас сиртэн атах тыллыбытын курдук атахтаахха дылы, хонуу сиртэн хол тыллыбытын курдук холлооххо дылы, баардаах уруй бас үттүн курдук бастаахха дылы, түөрт күннүк сиртэн көстөн турар Уот үрдэ тыыннаах алта күн күннүк сирдээх хаамырҕас тыаһыт таас чардыраттахтаах улуу үрэх ортотугар аппахардаан айахтаах хоппол кинис туттун курдук улар-улар улар-улар муҥнаах алаас кэҥии аҕыс үрэҕэ киирэн ааһар түннүүтүн курдук сэттэ сүүс үөллээх сэни ыал ойбонун тиэрэ утуйбутун курдук дьэллэлээх харахтаах модьу киһи боруойньа мас курдук дорҕой улахан уостаах ыстарбыт ыллыктыгын түүтүн курдук куттугурар кыламаннаах хара ынах тыгыытын хайытан баран харааччы хатарбыт курдук хара ынах хаастаах, холуур курдук тиистээх, үс курдук тыҥырахтаах, таҥнары баһыыктаах, өрө салбахтаах уот үчүгэй тыллаах, абааһы кыыһын атамаана, дьоһун кыыһын туйгуна, биллибэт кыыһын сэттэ сиринэн сигэлээх түөстээх, чыга бааба, дьас хотоору хотун диэн дьэ иһэр эбитэ. Кэсигии-сэ, кэсигии-сэ, көр эрэ, маҥнай хайалаах оһох түбэтигэр баппатах түөкүнэ, маахтарыгар баппатах баранаага, үс түүлээх халыылларбыт тоҕуспуойан, түһэн түптээн кэлэммин, хаарыан диэбин уоппун, хаарыан таҥаспын саппын, хаарыан ас күлэрбин алдьаттаххын, оҕолор, дьэ биитэр эн буолар, биитэр мин буолар. Ногай оҕом биһикки дьайыахтаахпыт диэн баран, били баҕайыспыт диэн кэлэн, утаах уһунунан уһутуу-уһутуу, арыс бэйэ астыы уктаах, ханна күннэбии биилээх ханнык биилээх таҥнан туппут өлүү уолун өһөҕөр көнньүөрүллүбүт хамсык кыыһын хааннар кытарыллыбыт, дьоппут кыыһын иһигэр хаарыллыбыт алта харыс уһуннаах. Алта илиитэ титтээх, үс тэстээх хааннаах хатан дьиэрэҥкэй батаһынан охсон истэҕинэ балтаһын курдук охсон кэбистэ. Иккиһин олох алах тыллаҕаһыылаах аҕыс тардыы киилээх таас бугус сүтэтинэн түһэн истэҕинэ били буолбут төлө охсон кэбистэ. Ол гынан баран үстэринэн күдэх күн арсыын уһунна лиибэ лаабы эриллибит, бүтэн эрэ эрэ хонуктар хонук чоҕу тохтообут тыйгы сыстыбыт күллэрэ түспүт үс арсыын уһуннаах тимир куудара той күрэх хаптаҕыттан үстэ үөлэн эрийэ баттаан ылла, ил хоһугар ийэ уларыйар санаа алдьанан, сан дьүдьэйэн баран аанньа буолбута. Ырыттаах үүтүн оччоҕунан охтубата, илиитинэн биэрбэтэ, уһугунан ыалдьахпата, төбөтүгэр күлүктэрдээн, иэдэһинэн имитэн, хаптаҕайынан таһыйан балыккатаммакка. Ама абааһы иһин сылдьар эттээх, айанныыр айахтаах, аптайдыыр тыллаах, ытыыр харахтаах, ыллайар дьабачылаах, хаптаҕайынан оҥостор халыҥ тимиринэн хайыта сыста, хара хаанын тоҕон барда, хатан уҥуоҕун халбыттаары гынна, хараҕын тэһитэ суоһаатылар, эмсиэрэттээх, уһун этин оччотто, салыытын таадьаҕайдаата, уоттарын ойуулаата, иэнин иэдэйнээтэ, иэнин иирэ, тирэлдьийэн көһүннэ, арҕаһын ыыра адаарыйан көһүннэ, Нохтолоох сүрэҕи долгуйан билиннэ, хайдахтаах үөрэн хамнаан ылла. Илдьиллэхтиирин бар тыыннаах, тор сүрэхтээх, мөккүр эттээх, үлэ үөстээх, өһүллэр өйдөөх, сайҕанар санаалаах, саарбах үйэлэнэн, бичик тыыннанан, быстах саасынан утары буолбутугар били баҕайы киһи эрэ буолуон күҥҥэ биэрбэтэх, үөттээхтэр таҥаратыгар биэрбэтэх дьаабы тылларда. Аҕатыгар эппитэ амарах санаатын саҥарда, инигэр эппитэ истиҥ тылын эттэ. Ытаан ытайда, соҥоон соллойдо, ыллаан ынчаҥнаата. Эчигийээ, эчигийэ, аһын улаах айыы киһитэ диэбиттэрэ аһыныы, көмүскэстээх күн улууһун киһитэ көмүскээри, өлүнүмэ, өһүлүмэ, урукку хойукку түөркэтин суолтун кэспэтэҕим, уһун суолбун оломнооботоҕум, иннигин быһа хаампатаҕым, өлөрөр үһү алдьатан наатан суох буолуо этэ. Өлөр киһи сырҕан ыаһахтан ыаһахтаан хантан иһэҕин, ханна бараҕын, ханнык улуус хайа нэһилиэк, ханнык баһа киһи ууһа, ким диэн киһини суорма тобуктаама, суомах саастаама, баарыҥҥаттан иллээх-эйэлээх эттэххэ көмүс көмөтүн көтөхтөөн, алтан айаххын аҥырдаа диэн мунаахтаах сатаабытым. Бу гыныан иһин букатын буолбатаҕым, маннык гыныан иһин малыччы киириммэтэҕим. Тымныйбыан, суойуйбуон, сытаатахпын тоҥотохпун, этэр тылбын истиэн, туойар тойукпун ылыныан, тохтоо, болҕой диэбитэ. Ону истэн баран киһи киһибит икки чанчыгын аһылык иһигэр илдьэ баттаан, төбөтүн тэйиччи баайан, тэһиин оҥостон баран, үрдүк сыыстаатыгар өрө сүүрэн кэлэ түстэ. Олоро түстэ, соҕуруу диэки салайда, уот Тоҕус атырахтаах, кымньыырга атарахтаах, уот буруотун кымньыытын өрө тутан олордо. Хабаҕын түгэҕиттэн хамсаан муоһун курдук хапсаччы кыбыйда, үүнэр үөрэтэн үмүрүччү кыпчыйда, хонноҕун анныттан хоруокалыы кыбыйда, миинэр миҥэ күлүмнэр күлүктэр туттар талаһа ыйааҕар гынна, охтоору гынна, ол олорон бу курдук диэн тойуктаах, таманнык саҥалаах, дьэ буо, дьэ хотуок, абааһы атамааһа сиэһи силинэйэн биллибэт бэркэ икки тылбын истэн баран итэҕэйиэн диэбитин, үс тылгын өйдүөн, үс тылгын өйдүөн диэбитин, эппит күнүҥҥэ бэйэҥнэһин, туойбут тойугун дугуорун чэ толор эрэ, хай, хай, хат, хат, бу соҕуруу диэки тоҕус кырыылаах суута таас хайа, соҕуруу тэллэҕэр миигин тиэрдэ тарт, онно тиэртэххинэ орут чуоккун этиэм, хамнаспын ааҕыам, хамнаспын тутуом, саҕаламмын толоруом, манньаҕын баар гыныам, улууспун, нэһилиэкпин, атын баһын ийэм ууһун, истиҥ дойдубун, ааппын, суолбун, онно этиэҕим, манна эппэппин, бара тардыах диэн баран, кымньыылаан кыбарҕатан барда, охсон унаартан барда, таһынан дьаабылан истэ, ээ, били баҕайы, сонно үөрэн иһээхтээҕэр биир күн сырдыга бэрдиэн икки сылдьыйдаҕа диэн. Үс күн сырдыгы үчүгэйин, хонуктааҕы куоһаран барда. халлаан уола Күрдьү Бөҕө олорбутугар сылгытын ыырыгар, ынаҕын оннугар киэҥ Нэкээтигэр уһун оппуоһугар халлаан аардайар хаалбархай биэрэгэр тиэрдэн аҕалла. Ээ, дьэ ол аҕаларын кытта били биһиги киһибит көр буорай обургу көлө гынан кэллим диэн көмүскүү барбатаҕа, ат гынан кэллим диэн аһына барбатаҕа. Моонньоох баһын кырыылаах үҥүүтүнэн быһа дайбаан ылла, тыын гынар тыһы тыынын тарта, дук гынар тугуй дуусатын тутта, тоҕоччу көрдөрдө, төппөччө сытытта, өлөрөн кэбистэ, ыылаан ыылаах этин ырыган ыт ыһыаҕа оҥордо, дьааттаах этин дьаарайбат ыт аһылыга гынна, олоҥхолоох этин соппон суох соппууската оҥордо, мэҥнээх этин мэҥиэтэ гынна, ый-күн ыһыаҕа гынан ыһан кэбистэ. Ол гынан баран, дьэ доҕор, бу күөнчү бөҕө обургу күрүөлээх күрбаайыгар ампаардаах аһыгар киэҥ тиэргэнин уһун оппуоһун төгүрүччү көрбүтэ. Эр дадай оҕолор кини обургу одуу муҥун оҥостубутун, кэриэс муҥун киэбирбитиэн, айыы муҥун анныбытын, тугунан манныгы диэн туруорбуту умайдаан одуулаан турдахха буоларгытта быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри хара норуот харытын уҥуоҕунан хаһаа туттубут дьоһуннаах дьон сототун уҥуоҕунан соппулуот оҥостубут элбэх киһи сиһи уҥуоҕунан кириэппэс туттубут үгүс киһи көхсүн уҥуоҕунан күүлэ тардыммыт баһаан киһи баһын уҥуоҕунан баҕана туруоруммут орто дойдуттан дорҕоон доргуйбатах курдук диэн хотуттан соҕуруута илинтэн арҕааттан кыптый кынаттаах кытыгыраһа кыайан киирбэтин диэн сиртэн халлааҥҥа тиийэр улуу бухатыыр уһун уҥуоҕун соппулуот оҥостубут аллараа дойдуттан дарбаан дарбыйбатын диэн дьаабыр тахсыбытын диэн тааһынан муосталарбыт эбит. Үлүгэрдээх үс биис уһуктар үргүөр үргүйбэтин диэн үс хос үрбэ таас үрүттэммит эбит. Таһыттан кэлбит тардыалаабытын диэн дьапта таас халҕаннаммыт эбит. Туораттан кэлбит тооннаппыт диэн суон тимир борокуойдаммыт эбит. Эт дадай оҕолор этиэхтэрин эппиттэр, саҥарыахтарын да саҥарбыттар, буолуон да буолбуттар эбит. Оҕолоор, мин киһи эр чаҕаан сэбэрэ билэн, барым моодунун күрүлүүр күүспүнэн хара бастаҥҥыттан маннык баҕайытык киирэн биэрэр сөбө суох буолуо баа, быыһытын былаанын, дьээбэтин маҥнытын хайа быыһынан хайдах ньыманан сиилээн ситэн, одуулаан көрөн баран бу кэлбит-барбыт 130 бухатыыр бары өлбүттэр дуу, бары тыыннаахтар дуу, олох суохтар дуу, ону билиэххэ наада диэн баран төгүрүк күүһэ гына түстэ киһи тоҕус киинтил эбиинтилээх доҕун маҥан халлаан тоҕус бухуускалаах тоодоҕор быһыылаах тоон ыҥырыата буолан тоҕун өһүөтүн баһыгар дьоҕус соҕус хайаҕас баарынан онон киирэн тоҕус кырыылаах тоон сатанахха сыстан олорбута ол олорон дьүһүйэн ботуйан көрөн кэбиспитэ Тус кэтэрэдиэн дьоһуннаах дьоһун ааттаах адьарҕа сүүнэ кырдьаҕас «Оо, олоро эбит ээ, эһээ, били түөрт күүстээх күтүр халлаан улуу Күөнчэ Бөҕө диэннэрэ бу буоллаҕа, ээ, буолар да буолар да эбит. Чэ, доҕор, сыгынньах сырайдаах киһи сарантык кыдьаҕар, халтаҥ сырайдаах абытыппат баҕайыта, улаа ньуурдаах утарылаабат Эмиэ да буолар эбит, ньүдьү баран дьүөсүнүн эр чаҕаан сэбэрэтин алын үрдүттэн атахха даҕайыттан төбөтүн оргуйар диэри өрө көрөн таһаардахха суон тиити суоллаабыт курдук сыралаах дьилэй тиити тиэрэ ааспыт курдук дьирбэттээх үтүө тиити өрө ааспыт курдук үрдүктээх. Дьон тиитэ эрийэн кээспит курдук бииллээх, ол үрүт өттө куулдьата куртах барыта марга эргиччи ис төгүрүччү түөс холуттан хайан холбоччу хаспыт курдук алтата саһаан сарыннаах эбит. Түөрт кырыылаах мөҥүрүөн таас көҕүстээх эбит. 30 кырыылаах модьу таас буга моонньоох эбит. Кини обургу аҕыс баай тиити хардарыта туппут курдук харылардаах эбит. Босхо хайаны муора уута куоһаабытын курдук болгуо таас бастаах эбит, көлүйэ күүрэ күтүр үрэх күүскэ киирэн көҥүтэ сыспытын курдук көрөр харахтаах эбит, иҥэрэ далай иҥнэстэн хойуорбутун курдук истэр кулгаахтаах эбит, адаа-будаа аһыылардаах эбит, атах-ботах тиистэрдээх эбит, тоҕус хаардаах тоҥ харыйанан таҥнары сахсыйбытын курдук адаа-будаа баттахтаах эбит, буруус таас курдук суптугур сэҥийэлээх эбит, мыраан быстыбытын курдук тугут муруннаах эбит, сыыр быстыбытын курдук сыгырыттаҕас сымыһахтардаах эбит, хайа хайыта тоҥмутун курдук хаһылык хартаһалаах эбит, кытыаны кырбастаабыт курдук бырдьыгынас бытыктаах эбит. Долохонун хатыытын туруору сайталаабыт курдук тортохоркоон усуулаах эбит, ээ дьүһүннээх дьүрүһүй маарынах баараҕай. Аттаах киһи атылаан бэрдэ, бу эбит ээ, доҕоттор. Ити курдук истэ-биһирээн, ол курдук көрө дьүһүйэн олордоҕуна, хаҥас диэкиттэн хахай тииһин хардарыта саайталаабыт курдук, халҕааннардаах чуор тумсун туруору туттаталаабыт курдук холуодалаах, эһэ тииһин килэччи саайбыт курдук истиэнэлээх, хаппахчылаах, хараҥа уулаанын иһиттэн хара киһи хардарыта саайталаабыт курдук хаастардаах, удьуҥас кыылы умсарыта туттаттаабыт курдук обугуркаа муостаах сиэрэ хайаттан сибэкки тирбитин курдук симиэлэй баттахтаах симэх көмүһү били баҕайы инньэ диирин кытта кыыс киһи соһон тигинэтэн истэҕинэ көр буурай бухатыыр хандалытын от одуулун курдук бэс сарпатын курдук дэлби тыыллан кэбистэ. Кыыс киһи өлөрүнэн үөгүлээтэ, дьэ, хотут бэрт түргэнник сэттэ халлаан сибэккиитэ сибиэстээх, сибээстээх, анна ньилбиэрдээх, түөрт халлаан күлүүһэ күлүүстээх, тоҕус халлаан боробуойа боробуойдаах, үрүт өттө үмүрүк, ортото кудьумулаах, кутаа күлүүһүн таас табаарынай дьамаан иһигэр таҥнары анньатта. Сиэдэрэйдээн оҥорбут курдук киһиэ көмүс тиистээх, кэнниттэн көрдөххө сэттэ дьэллик ый сэргэстэспит курдук кэрэ быһыылаах, инниттэн көрдөххө үс өргөстөөх үрүҥ күн үөрдүспүт курдук үчүгэй дьүһүннээх силии курдук муруннаах, сэбиэ курдук хаастаах. Имниин кэтэрбит, кыламанныы кытарбыт, чабырҕайдыын сандаарбыт, көмүгөйдүүн күндээбит, холбоон илбээн хоолдьуктаммыт, иэмэн-туоман иэдэстэммит, мунньан-тараан муруннаммыт, хамна-түннэ хаастаммыт. Суол булан бачча дойду дойдуга кэлбитин аҕабыт көр эрэ, бэйи мин эйигин үчүгэйдик, үчүгэйгин куһаҕаҥҥын бэрт сотору билиэм, халыып курдук кэтэр, кэтэрдэн кэбистэ. Көр эрэ бу түөкүнү, бу куччугуй да буоллар былыргы мин курдук үөтүк кырбаатахха үллэ уойар эбит ээ. Бэркэ кырбаннаҕына бэлгэччи уойар эбит ээ. Кытаанахтык кырбаатахха кыттаччы уойар эбит ээ. Эппиэккин истиэм, ээххин этитиэм, бэйи барахсан. Чэй аҕала тарт, аҕала тарт диэн үөгүлүү олорбута. Онуоха кыыһы киһи уон сарадахтаах уот буурун кымньыыны уон бууттаах уокулаах тимир хандаланы соһон тигинэтэн аҕалан тус инни иннигэр тосхойон кэбистэ. Ол гынаарын кытта анараа обургу биһиги киһибитин балтараа ый балчыр оҕо курдук мараччы тута тутан ылла, остуолугар уурда, оройго тыкта, охторон түһэрдэ, хандаалатын аҕалан угаттаан көрөөр гыммыта биһиги киһибит кырата бэрт буолан биэрдэ. Кылбаччы сөп буолбата. Арай кыараатаҕына сатаныыһы. Бэйи доҕорбу дьуукка ууну туман кыһыл уоту кыайан дьүһүннээх буолан баран хаары быһаардан сылдьа бара сымыһахтаммыт киһи иһиэҕинэн кэҕирбит, мүрүнэн өҕүйбүт, сыаннан сылтаабыт, хайаҕынан хахтаабыт, хаамардыын, хаамардыын хайҕаллаах, үктэнэрдиин үчүгэй, туттардыын дуорута, сылдьардыын сыаналаах, мичийэрдиин минньигэс. Олорордуун оруобунай, турардыын дуоруга. Кыараҕастык атыллаабыт, кыратык дайбаабыт, кылардаан көрбүт кыыс оҕо кыыллаан бэйэтэ бэрдэ дьахтар киһи талбыт үчүгэйэ тахсан тиийэн кэллэ. Аам-саам хаамытаата, үөрэм-чүөрэм үктэннэ, үгүрүк-түгүрүк көрдө, сыһыаҕа сырбайбытынан, тэллэҕэ тэлээрбитинэн, онноото төгүрүйбүтүнэн, ыалга баппах, баппатах ыарҕа аат, лабаа тарбах аһыырынан буолбатах салбыныкы саадьаҕай айаҕын абатын тумсун туһунан сааллар сааспыт, үллэр үйэбит усталаах туоратыгар субу кини курдук иннибэккэ туттубакка миигиттэн киирэн эппиэт хоруй ыйытан иэс иэстээбит суох этэ. Саманнык кутук уонна садарахтаах уоту бурут буруут кымньыыбытын оччугуй бухатыыр сэтэрдэн уон бууттаах аҕала тарт. Улуу хандалыбын аҕалан көр эрэ үтүөкүн. Тарт. Суолга баппатах оҕуруо харах, ото-сото, ооҕуй-сооҕуй күнчүөрү бөҕө обургу уонна өттүгэр кэлэн олоро түстэ. Бииргэ олорор киһи биһиги курдук кэлэйбэт, холбоһон олорор киһи букатын куттаммат. Хаас харах хамната уос тиис оҥоһунна, түүр түһээбит бит биттэммит киһи быһыытынан били баҕадьы киэҥ далай кулгааҕар уоһун ууннара-ууннара үөгүлүү хаһыытыы ыллыы туойа олорбута. Ыллыы туойа олорбута убаай, убаай, убаайдаатар убайым, аҕалаатар аҕам, ийэлээтэр ийэм, этэр тылым эгэлгэтин, кэлин тиһэх ыччаттарым кэлэн ирдии туруохтара. Хоо, түөкүн тугу этэбиэн диир, ону истэн баран дьиэлээх тойон дьиэтин хаҥас эркинин диэки хааннааҕынан хаһалыччы көрдө, икки саннын хамсатта, иэдэс биэрдэ, илгистэ түстэ. Өгдөс гынна үөгүлүү олордо. Буйа-буйакаа, хата били маанылаах балтым убайдаатар оҕом оччугуй бухатыыр таһыйар халыҥ тириититтэн, хара хаҥыттан, хата уҥуоҕуттан ирдиэҕим Туҥуй дуу саҕан тыһы тыыҥҥынан ылыаҕым, баҕар эн миигин сибилигин өлөрөн-сүтэрэн алдьатан сааратан, сиэхсит уола сиэн кээспитиҥ да иһин, хаһааҥҥылааҕар да үйэҕэ мин солообут суолбам ааспыт аартыктарынан охсубут дьуолкабын кэлин өттүбэр кэнчээрилээн төрөөбүт эттээх хаҥнаах иҥэрэн испит Туоһай туойугум, туойар туйугум, хоһоонум тоҕус долгоройдоох толору тохтот аҕыс даардаҕар барытын ылын, үөтүк өйдөө бэркэ иһит көрө сөбүлээ, таба таай. Былыргыттан быйылгыга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри өйдөөбүтүм эмиэ тугуй? Кэпсэтиэм эмиэ тугуй, сэрэттим да этэ, бөлүүҥҥү түүн ийэҕэ 40 түүлээх түлүбэр улар төргүүлээх ньүдьүҥ быраан түүкэй бороҥ түүн ийэ хотуҥҥа түргэн уубар түлэс-балас түһэн утуйа түһээри Хоруйдаан куотаргын булунар олох энчиэриппэт да буоллаххына, эппиэттээн быһаараргын эрдэттэн бэлэмнэнэ олор. Атын этиҥ атаҕын соболорун, халыҥ хамнаспын элбэх эрэйэбин, улахан ороскуоппун ынаҕынан, сылгыннан, аһынан, таҥаһынан адьаһын ылыам суоҕа. 60 бухатыыр тахсыбыт хайаҕа баар төннүбүт үөдэнэ суох Үөһээ дойдуттан 40 бухатыыр түспүт үөдэ. Элбэх этээһини эрэйимэ, үгүс өлөрсүүнү күүтүмэ, улахан охсуһууну туруорума, саҥата-иҥэтэ суох аҕал, суох да гыммытым гыммыт буоллаххына, сырбай уубар сыта түһээрибин, сүрдээх түүлү түһээтим, ыарахан битибиттэнним, кулгааҕым ырааҕы истэр. Хараҕым чугаһы көрөр диэн өс хоһооно баар. Бу ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, уолбат уулаах, ойор түүннээх, орто туруу дьаҕыл, курбуу ньэкэ кудай киин дойду диэн баар. Ол онно түүн, түүлбэр киирбит күнүс Биккэ биллибит төрүөҕэ уонна сыл инниттэн удаҕан дьахтар уоһугар киирбит 30 сыл инниттэн ойун, ойуун киһи хоһоонугар холбоспут «Тоҕо кэллиҥ?» диэн доппуруостуур буоллаххытына, айах, айахлынан, айхалынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕим, санаабынан дьүдьэйэн таҥна кэлбэтэҕим, үбүнэн тутайан салҕана кэлбэтэҕим, бу дойдуга эн ааккар орто дойдуттан 30 бухатыыр кэлбит суола баар, төннүбүт суола суох аллараа дойдуттан Боробуойа-боробуойдаах биэс кырыылаах билиитэ таас хаппахтаах, үрдүк өттө үмүрүк ортоку мулдьулаах аан, анна аһаҕас түгэҕин элбэһэх, таас бабаарын айан кучахпар таҥнары анньан кэбистэхпинэ сэттэ дьэллик халлаан тиистээх көлүөһэтин имиччи тардан ылыа, аҕыс бабаарынай таас көстүбэт улууһун үгүстүк эбитин иһэн биллэр, өссө оннооҕу сүрдээхтик кэпсииллэр, уҥуох илдьи тойон хаан дьалкый хотун уола өһөх дьигискэрдээн, биир эмэ тугу да тулуппатах, кими да киһилээбэтэх, ханныгы да хаалларбатах атамаан бухатыыры өлөрөн баран, үтүө миэстэтин үс дойду үрдүнэн буолбут. Үллэрбит дииллэр, онтон бэтэрээтэ Буйа Бурку 70 кигээһиннээх дьиибэҕин 88 алдьатыылаах албаскын, 90 оһоллоох кубулҕаккын таас кыскыйдаан, ытыгар байдаан, хэддэһинэн кыбыстыылаах ааппар бутуо бэйэлээх уһура ууран, суо дьааныттан кэлиэбитэй диэн, тиикэйин итинэн биллэр, кэлэн да көрдүнэр эһэттэ халлаан хибээһин эргитэр, аҕыс халлаан массыынатын тардыалыыр, тоҕус халлаан туруупатын тууралыыр, түөрт халлаан күлүһэ күлүстээх, тоҕус халлаан Ол гынан баран били дьиэлээх тойон күөнчү бөҕө баһын иһэ күллүгүрэс күүгэр, көрөрө маҥнай ити куйахатын аҥаара кубаҕай, баһын аҥаара балай маҥаа, сиһин этэ ситэн холун этэ хойдо, эрдэҕин көрөрө. Мин обургу тоҕус хостоох дьуҥка ол курдук тумнугастаах сурахпар туһу уот курдук сигэлээх түөстээх симэхсимээх сэниэлээх аҕыс сиринэн нарбаалаах көҕүстээх таас арбын тойон аҕалаах Дьэс түөстээх дьэгэ баала кыыһа, дьэс хотоору хотун диэн аҕаһын обургу айах уолун ааныгар аллара олорбуккун алын күүһүн алдьатан албаһын ичигэстээн абын көтүрэн аарааҥҥа диэри аараан арҕаһыгар албаралыы олорон ат гынан миинэн ааратааҥҥы бааранаҕын ыллыгар һылгытын ыыргар киирэр тиэргэнин тахсар дабаанын кэтэҕэр аҕалан киэҥник холкутук кэрэтик кэрэмэстик кэпсэтэ эрэрэ диир доҕотто. Маны истэн баран көстүбэт күүстээҕи күһүнчү бөҕө маанылаах балтын убаһайдаах оҕотун халты харбаата, дьукку тутта, сыыһа халты оҕуста, сынньаары гыммытын сыыһа көтөн биэрдэ, сыһыаҕы сырбас гынан хаалла, уҥуоҕун уйадытаайаҕын үтүө киһи үчүгэс кырдьаҕас бу баар эбит дии, тугу эппиттэрэ, көрдө көҕүрэтэргэ барар, тутта да тохпутунан барар, ылла да ыстаабытынан барар диэбиттэрэ дии. Ол сымыйа эбит, кинигэ дии саныан курдук, туҥуй дуусатын тутумнаабыт, тыһытыынын ылбыт курдук этэллэр. Онон буоллаҕына бу дойдуга аат ааттаан, албан дьааһыйан аанньа кэлбэтэҕэ буолуо, күнэ бургун уһураҕын иһиттэххэ туохтан дьулайыах, ханныктан да саарыах, кимтэн да килбигийиэх киһи диэбэттэр. Хайаан даҕаны эйигин кытта кэпсэтээри кэлбит, көрсөөрү көрсүбүт киһи буолуо. Дьэ киһи кэнээҥҥин, уһун киһи ууһааҥҥын, түмүллүбүт өйгүн өһүлэҥҥин, сарбыллыбыт санааҕын салҕааҥҥын, киһиттэн төрөөбүт киһи аҥаардаах киһи буоллаҕын дии. Кэскил кэпчэнийбэтин курдук, быйаҥ байыһыйбатын курдук, туску тумнастыбытын курдук, төлкө төннүбэтин диэн, саргы самныбатын диэн, сурах сууллубатын, солон амта уоҕун уҕарытан, төлөнүн төлүннэрэн, хаанын хамнатаайаҕын, этин ибирдэтээйэҕин дии турбута доҕоттор. Ыйыстар күөмэйин көҥөттө ынырыктаах хаанын, ол кэннэ ханнык улуус, хайа нэһилиэк, ханнык атабаһа, ким ийэтин ууһа, хайа аттаах киһи хантан кэллин, ханна бардыҥ диэҥҥин хонон турбут. Холбоҕой уоскун хомуран хоруйдатар буоллаххына өрөөн турбут сөтөгөй уоскун өһүлээн эппиэттэрэ буоллаҕына ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах орто дойду киһитэбин. Күөкэримэ сүүрүк аттаах көр буурай бухатыыр диэн мин буолабын. Үтүө аата үрдүк сураҕа, көтөр кынаттаах, көхсүгэр суруллубут сүүрэр аттаах тыҥыраҕар мечеттэммит Киэһэ сииктээх халлааҥҥа кини диэки кэпсэппит, эппэт кэлэҕэй буолар сарсыарда дьыбарга кинини ахтыбыт таас дьүлэй буолар. Күн орто саҕана өйдөөбүт, нуо балай буолар, ол курдук ынырык Ыйаахтаах, сүүрдээх-дьүүлээх, отун оһуҥулаах, бөҕө айгылаах, күүстээх от аһылыктаах, күтүр үрэх уута утахтаах, күүлэйдээх айаннаах, күннүктээх сырыылаах. Ханна баар буолуой диэн ону көрдөөн кэлбитим, диэн баран тоҕус бастаах тойон сатанах төрдүттэн киһи соҕотохто ыстан түстэ. Көнчү бөҕө обургу күөнүн анныгар сүүрэн тиийдэ, бу тиийэн тэһэ көрөн дьэбидийдэ, супту көрөн сойуодуйда, ыыстыыр тииһин ырдьатта, мин наадыйан кэлбит 130 бухатыырым онно сыталлар эбит ээ. Дьэ хайдах дьаабылаан миигин ол дойдуга атаарар эбит, өрө көрөн мөккүһүөм суоҕа, туруору көрөн холуһуом суоҕа, мин обургу дойдубуттан араҕар да күммэр баран сиксигин да буолбат, түһэн түгэҕин булбат, муннаах мунтаар түгэҕэ Күөкэримэ сүүрүүк аттаах көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, агдаттан быалаах аһыныылаах айыы улууһун атамаана, Сутуругар сукуоннаах, ытыһыгар ыйыахтаах, бэлэнньигир мэтээлээх көр Буурай бухатыыр диэн орто дойду 35 уота. Омоллоон аймаҕын үҥсэр уута. Үүнэр таҥарата тулаҥнаабат, суон тулуура халбаннаабат, халыҥ хаххата өҕүллүбэт үрдүк өһүөтэ дойдуттан турбута, аймаҕыттан арахпыта 6 сыл буолла. Ол кини кэлэр айдаана Айыы сириттэн бэтэрээҥҥи абааһы аймаҕар алыс алдьатан киҥ сиригэр бэтэрээҥҥи Боппуолудьуйам иһигэр таҥнары астахпына, аҕыс халлаан тааһы үлтүрүтэр, чаҕылҕан буойутуттар Тохтуура буолуо, кинитээҕэр буолуохтар 130 сүүмэр бухатыыр онно киирэн сыталлар, диэтэ. Онуоха биһиги киһибит Көр Буурай бухатыыр ээ, били Убакаа оҕонньор аанньа буолуо дуо алдьатта, үчүгэй буолуо дуо үлтүрүттэ, тугу эттим этэ, харыстаа баара дуо диирин кытта оҕонньор обургу биһиги уолбутун оттору-мастары олорчу көтөҕөн кэлэн остуолугар аҕалан уурда, ол гынан баран кыыһын диэки часкыйда, оҕотун диэки ордоотоото. Чэй ити орто бухатыыр охсор 30 садарахтаах чугуун буут кынньыыбын, 30 буут олуур тимир хандалыбын дьэ аҕала тарт диэбитэ. Кыыс киһи дьахтар дьаалы сүүрэн элэстэнэн тиийэн өр-өтөр гымматаҕа. Бары салаата барыта моҕой үөн тылын курдук өрө көҕөллөөх, таҥнары салбарахтаах, сырбаттахха кыланар, оҕустахха чуубугуруур, 30 садарахтаах чугуун буут кымньыытын курдук орто бухатыырга кэтэрдэ, 30 буут тулуур тимирин хандалытын тигинэччи тардан оҕонньорго аҕалан биэрдэ. Абааһы бухатыыра биһиги буолбутун остуолугар ылан умса быраҕан баран 30 садарахтаах, умсары баһыырдаах, өрө хаайыылаах уот буһут кымньыытынан уорҕатыгар отутта үөлэн охсон ылбыта. Онуоха көр буурай улаханнык оҕуста диэн уйадыйа барбатаҕа. Өҥө түүтэ тупсубутун курдук тупсан, муоһа туйаҕа кылааннана сыппыта. Имин хаана килбэйбитинэн, сүүһүн хаана сүүрэлээбитинэн уора көстө, уҥа дьабадьытынан күлүм алла сыппыта. Ол гынарын кытта күөнчү обургу 30 бууттаах орто киһи кэлэн чугууннай хандалытынан тиистэрин тимирдээн чиккэттэ, харахтарын хандалылаан хантатта, өрсө онуоха эбии луом тимиринэн туорайдаата, ханаат өтүүнэн хаарчахалаата, сибээс тимиринэн кэлгийдэ. Чэ, илдьэ тарт диэбитэ. Бэҕэһээ сиргэ угаайаҕын атын угучахха түһэр диэбитэ. Онуоха уруккаттан уҥучаҕын билбэт буолуо дуо, орто бухатыыры угар аҕыс халлаан барабааннай массыыната таҥнары холоруктуур Аҕыс муннуктаах таас барабаанна дьааматыгар илдьэн таҥнары анньан эрдэҕинэ, били хандалытын туорайдары киэргэллэрин сытыйбыт боруу курдук турута мөхсөн кэбистэ. Туран кэллэ, кыыс киһи кылаана түстэ. Алдьархай буолла, алдьатан турда диэн аҕатын үөгүлээтэ. Оҕонньор киһи ойон турда, көр буурай бухатыыры көҥүлэ суох көтөҕөн кэллэ. Чэй хотуй, бэрт түргэнник атамаан бухатыыры аллара көрдөрөр 60 салаалаах алта буут кымньыыбын аҕала тардыы, ону кытта атамаан бухатыырга айыытын боруостатар, аккааһын этитэр 60 бууттаах ньыман кыайыллыбыт абынан оҥоһуллубут араас тимир хардалыбын аҕалатар, аллараа дойдуга киирэн айыытын этиэ алҕаһын билиниэ, ону көрдөөн гынан эрдэҕэ. Диирин кытта кыыс киһи аҕата көрдүүр арааһынай сэбин аҕалан биэрдэ. Күөнчү бөҕө биһиги уолбутун уруккутун курдук умса быраҕан баран Тиистэрин тимирдээн чиркэттэ, 30 луом тимиринэн олуйан кэбистэ, 70 тимиринэн кэлгийэн кэбистэ, 80 ханаат быанан хаачыкалаан кэбистэ, тоҕус сиринэн боробуойдаата, түөрт сиринэн күлүүстээтэ, самыытыгар биэс тарбаҕынан бэчээт оҕуста, уорҕатыгар 10 тарбаҕынан ойуу уурда. Дьэ хотун, били 130 бухатыыр түһэрбит тоҕус муннуктаах, 10 угаалаах, сэттэ мэндиэмэннээх, аҕыс этээстээх, тоҕус хостоох, үрдэ үтүрүк, ортото кутумдьулаах, анна дэлбиһэх, тоҕус халлаан, таҥнары эргийэр баһыык тиистээх, түөрт халлаан көдьүс көлүөһэтин үрдүгэр илдьэн быраҕатар. Кыыс киһи сөһөн, соһон тигинэтэн иттэ, көлүйэ Күөл саҕа үөдэн аннынан арыйа баттыырын кытта сир-халлаан ыпсыыта араас массыыната өрө-таҥнары ытылла турар эбит ээ. Онно илдьэн төбөтүнэн түһэрдэ, уорҕатынан уурда. Урукку өттүгэр улуу бухатыырдары бу курдук уурдаҕына, сир-халлаан көлүөсэтэ иэн иҥиирин курдук илби анньан инньэтэх дойдуга илдьэ барар этэ. Били киис, били кыыс ол курдук көрөөрү өр соҕус Ол өр соҕуска диэри өҥөйөн көрөн турбута. Суох, доҕор, көр буурай көхсүгэр күндү халлаан көлүөсэтэ таҥнары баҕыырын өрө тииһин үлтү сынньан кэбистэ. Кураанах көлүөсэ үрдүгэр иттэннэри түспүтүнэн киирэн бара турда. Кыыс киһи маны көрөн ыксыы биэрдэ. Ыгым аллайда, иһигэр дуумайдаата, көхсүгэр өйдүөтэ, санаата маннык. Ээ, оҕолоор, дойдуга сиргэ эрдэҕинэ дьиэтигэр-уотугар, баайыгар-тотугар тэҥнээхтэрин кытта тэмтэрэһэн, холоонноохторун кытта куодарыһан сылдьарын саҕана киһи да ахан эбит оҕолоор. Субу киһи дьикти киһи киирдэ, атын киһи айаннаата, туһунан киһи уҥучахтанна, тугу эрэ оҥоруоҕа буоллаҕа. Онно ол эрээри халлаан массыыната сир сибээһэ эмиэ улахан. Ол кэннэ ол дойдуга 130 бухатыыр кини аннынан эрэ дьон, ол дьон тугу тулуйуохтарай, кими киһилиэхтэрэй? Күөнчү бөҕө обургу санаатынан барбыт, өйүнэн охтубут, үөрэҕин ылыммыт, дьээбэтигэр киирсибит, албаһыгар анньыллыбыт, кубулҕатыгар умсубут баҕайылар тулуйар буолаллар дуо? Суос соҕотох Суос-соҕотох саҥа киһини өйдөппөккө өлөрүөхтэрэ, сэрэппэккэ сиэхтэрэ буоллаҕа дии. Күн киһитэ эрээри, аһыммата диэмэ, аһыныахпын көмүскүөхпүн алыс баҕарбытым буолан баран, атах сыгынньах эрдэхпиттэн аһын аһаабыт, таҥаһынан таҥныбыт, алаас араас тылынан кэпсэппит абааһы уола аҕалаахпын. Бэйэҥ биллин, күччүгүй эрдэхпиттэн, күнү көрүөхпүттэн, түүлээх түһэҕэр төкүнүйүөхпүттэн, күөстээх аһыҥыттан аһаабыт, күндү тылын кэпсэппит, көстүбэт уола убайдаахпын көрөн бардыҥ дии. Ити киһини этэн иһитиннэриллибит өйдөтөн тохтотуллубат хадай хаан куһаҕан уолан үрэх муҥнааҕа ити баҕайы буолар үрдүккэ саргылаах үтүөҕэ дьоллоох бөҕө оҥоһуулаах кытаанах ыйаахтаах киһи буоллаххына биир эмэ кунаа инигин сир-дойду буола сатаан киһи сүөһү муҥнаан көмүс уҥуоххун арааран көрө турбутун дэбит бу дойдуга дьэ доҕор кыыс киһи күнүс буоллаҕына куһаҕан бүтэ тардарыгар күнүү солото суох буолан Түүн буоллаҕына күнү түүнү түүһүүрүгэр сүгүн утуйбат, аһаабыта ас буолбата олоҕор буолбата, санааргыырыгар санаата алдьанна, муучарыгар буорайан барда, ытыырыгар хараҕа куурбата, сарсыныгар ойон тура эккирээт абааһы киһитэ аҕатыгар кэллэ, дьолту киһитэ убайыгар кэллэ, аттыгар кэлэн олоро түстэ, ыһыахтаан ыллаҥнаан барда. Дьэ, бу истиэнэ курдук итэҕэллээх, эркин курдук эрэмэлээх, хаҥыл хаххан, суон дуурдам, ииппитиҥ быһыытынан, аҕам курдук саныыбын, холоонноһон үөскэппитим быһыытынан, убайым курдук толкуйдуубун, үтүө тылбын өйдөө, икки тылбын иһит. Маны диэн эттэххэ, күн киһитэ көр буурай бухатыыры хайыа суоххун хаайдын, түһэриэ суоххун түһэрдиҥ, ити киһи иэстэлээх буолуо, үчүгэй өттүн өйдүөбэтим, куһаҕан өттүн билэбин, биттэммит биитим, түүһээбит түүлүм көрбүт курдук көстөн биллэн эрэллэр. Итини сыаналаан, онон ойуулаан өйдөөн көрдөххө, ити көр буурай үчүгэйдик эттэххэ үөрэр, куһаҕаннык эттэххэ курутуйар киһи. Уҥуоҕа үүттээх, ата саастаах, төбөтө үргүөрдээх, өйдөөх үтүөтэ, мэйиилээх бэрдэ санаалаах сайаҕаһа диир киһилэрэ этэ. Ити быраата диэн баар буолуохтаах, баарга баппатах, киэн киирбэтэх, үчүгэйи өйдөөбөтөх, куһаҕаҥҥа курутуйбатах, ыалдьар эттээх, тохтор хааннаах, уйадыйар уҥуохтаах, сөбүлүүр сүрэхтээх Буолуо диэбэтэх киһилэрэ оҕо эрдэҕиттэн оонньуулаах оттоох, буордаах мастаах, 30 курбуулаах орто туруу дойдуга буор сир уйуо суоҕа, үс түүлээх таба буолуо суоҕа, түрмэни түгэҕинэн дьулуһуоҕа, баахтанаан ыҥан алдьатыаҕа, эппит иһин истиэ суоҕа, өйдөппүт иһин өһүргэнэ туруоҕа диэн туһунан сүдү халлаан суруктарын кэм халлаан кинээстэрэ үс халлаан үтүөлэрэ мунньустан мунньахтаан туран Айыы сириттэн үс көспүттээх, сатана сириттэн сатыы көспүттээх аат оҕонньортон ат көһө антах, Өлүү сиртэн үс көхпүттээх аат оҕонньортон ат көһө антах сир халлаан ыпсыытыгар саатыйан кинигэлээх, тамалҕан харандаастаах, тобох чүмэчилээх, дабархай даадаҥнаах, кэтэҕэй кэнээстээх, хоҥсуо кулуубалаах, иһэ суох тэһээтинньиктээх, баһа суох абахтыырдаах, хара суох хаппаралаах, чоху тойонноох, баҕа баһылыктаах, атыыр ойун аҕабыттаах. Удаҕан дьахтар ийэбиттээх Саар Кыырай куораттаах Сах улууһа диэн баар, ол дойдуга бастаан көстөн, иилэн-саҕалаан үөр сууттара, үтүө киһилэрэ, үчүгэй ыччаттара буоллун диэн уураах ууран, суутунан оҥорон, мунньаҕынан бобон айыы сиригэр атаҕын укпатын диэн баппыыскатын ылан, иитиллибит ийэ дойдуга илиитин укпатын диэн иннин ылан атаарбыт киһилэрэ үс бастаах уот куурай кыыл аттаах ааттаах киһи Айыы уола Алтын Дьэрэкэли диэн быраата баар этэ эгэ Дүксүн куһаҕан быатыгар ол обургум убайа манна кэлэн уҥучахтаммыт сураҕын истибит эрэ буоллар, өр буолуо суоҕа өтөр кэлиэҕэ, дьэ оччоҕо убаай, төрөөбүт түксү сылдьыбыт сыччах олорбут уолдьах ыал олорботоҕун курдук ыһан барыа, хоноһо хоммотоҕун хороон от үүммэтин курдук хорбоҥноон барыа, эппэтэҕэ диэҕиҥ, үөтүк өйдүө, бэркэ сэрэн, туруору дуумайданан олорчу толкуйдан, били баҕайы маны истэн баран үһүнэн өйдүөх, иккиһинэн истиэх баҕайы буолуо дуо, үчүгэйи этэр үөрүө дуу, куһаҕаны этэр диэн курутуйуо дуу, кыыһыран, тымтан, урдан, уорустуйан, дэлэй киэҥ кулгаахтаах күлтүгэс сүүстээх, күлгүрүрэс көтөхтөөх тумсун анныгар суос-соҕотох саха киһи саах кэлиэҕин кэлиитин саҕа таас дьаҥсаар таныылаах, ол анныгар үөлэс аанын саҕа үөлэ дьаҥсаар айахтаах тимир хотуйууру тимирдьэй маарай тиэрэй маарай Өйөннөрбүт курдук туһахтаах буола, көхсүнү күнү быыһыыр, киһини сири бэһиир, бүтэй хара атыы Оҕус баҕадьы сүүрэн бүгүлэхтэнэн кэллэ. Ол кэлэн баран Күөнчү Бөҕө Күөнчү Бөҕө үйэ сааһын тухары өрө күрдьэн таһаарбыт, саах күрдьэн таһаарбыт саах күрдьүгүн түгэҕинэн соҕотох мууһунан дьоло анньан баран өрө кэтэн кэбиһэ, саҕа илгистэ-илгистэ, хара дьэбэринэн сыптарынан алынна, туох далайынан иик алынна, чоҕос гына түстэ, үстэ үөлэн мөҥүрээн үөлэһиттэ, хантас гынна, аҕыста үөлэн айаатаан лаҥкынаата, ол гыммытыгар сир эппэҥнээтэ, дойду долгуйда, тыа сатараата, ол кэнниттэн араас ыһыаҕы ыһыахтаан, арааһынай ырыаны ыллаан, киһилии кэпсээн, сахалыы дьаҥсайан барда эбээт, бу баҕайы. Боо-боо, маа-ма, дьэ бу түөрт күүстээх кудук халлаан уола Күөнчү Бөҕө, туһун хоту дорообо, кэнникиттэн кэпсиэн, Ортокута тугу биллиҥ, дьэ миигин хайа дойду оҕуһа, хаһан кэллиҥ, ханна бараҕын, тоҕо кэлэр кэллиҥ, соругун тугуй диир буоллаххына, халыҥ наадаҕа улахан сорукка киэн илдьиккэ тиийэн кэллим. Мантан арҕаа хараҕын анныгар хампар саҕа хара мөҥнөөх, муннун анныгар бугул саҕа бороҥ үөннээх, харгыстаах уула, харымтыылаах санаалаах, хан дьабар аартыктаах, хара маҕас сүөһүлээх, хаар хаан тойон диэн ыкса ыаллаах, чугас дьонноох эбиккин, ол үөрүүнү атыыр оҕуһа. Мин буолабын, мин иччим, хара хаан тойон эйиэхэ илдьиттиир манныгы Былыргыттан быйылгы диэри, уруккуттан бүгүҥҥү диэри истиэнэ курдук итэҕэһэн, эркин курдук эрэнсэн, биир тылы кэпсэтэн, биир аһы аһаан, үйэ сааспыт тухары эйэни-миини диэн этиспит эрэхпит, охсуспут куһаҕаммыт, өлөрсүбүт мөккүбүт, саҥарсыбыт саҥмыт суох этэ. Онон үтүө доҕорум, үчүгэй ыалым, икки тылбын иһиттин, үс тылбын өйдөөтүн, күн киһитэ, көр буурай бухатыыр, күүлэйдии да кэлбитин. Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотека уонна уопсайынан Үөһээ Бүлүү улуустааҕы библиотечнай ситим. Быйылгы ыһыахха биһиги Ынта Никитэбит төрөөбүтэ 105 сылыгар аналлаах Ийэ олоҥхобут уһун тыыннаах ааҕыытын иккис күнүн саҕалыырбытын көҥүллэр. Бэҕэһээ бу уһун тыыннаах олоҥхобутун биһиги улууска 13 нэһилиэк аахта. Бүгүн халкыы 21 нэһилиэк дьиэ кэргэттэрэ барааһыттаахтар. Бастакыннан уһун тыыннаах олоҥхобутун саҕалыылларыгар Боотулуу нэһилиэгэ дии. Боотулуу нэһилиэгиттэн Оноҕосчут сыдьааннарыгар биэриэххэйин. Өлөрсө да кэлбитин, оонньуу да сылдьарын, охсуһа да кэлтин билбэккэ эрэ хараҥа хаайыытыгар, түүнүктээх түрмэтигэр, бараммат баахтатыгар уган кээспит сураҕа түһэрэн кээспит дьүһүнэ саар кыраай куораттаах сах улууһун салайан олорооччу көр буурай быраата үс бастаах уот туурай кыылаттаах ааттаах киһи алтан дьэргэли бухатыыр убайбын төлөрүтүҥ таһааран ыыттын ону ыыппат буоллаҕына бэрт түргэнник бэйэм барыам диир үһү. Ол өскө кэлэр күннээх буоллаҕына биһиги дойдуну хаба ортопутунан тэлэ хааман кэлэр, суол сүнньэ онон буолар. Ол баҕайы буруйдаах буруйа суох, айыылаах айыыта суох диэн ааныттан аҥныбат күтүр төрөтөр оҕобут төлкөтүн төттөрү домноон, иитэр сүөһүбүт илгэтин иҥнэри үктээн айыыһыппыт аартыгын алдьатан, иэйиэхсиппит суолун иҥнэрэн үүнэр маспытын, сибэккилээх оппутун, сибиэһэй уубутун, сирин кырыстары кутаа уот тыынынан дьукку салаан хасты ары ыраастаан үлтү үктээн, дэлби тэпсэн саха киһитин туос хотоҕоһун курдук толоонноох тыынынан үрэн кэбистэҕинэ биһиги дойдубутугар туох да орпокко үүрүллэн хаалыахтаах үһүбүт ээ. Онон үтүө доҕорум, үчүгэй атаһым сирбин, дойдубун алдьаттарбатын, аҕыйаҕынан бүгэн олорон эриэхпитин күһүн, күн киһитин көр буурайы таһааран ыытыан үһү. Ону өскө билиммэт буоллаххына мин кэннибиттэн хойукку өттүгэр куһаҕан баар буоллаҕына хара хаан оҕуһа тугу да кэлэн эппэтэҕэ диэйэҕин, күрдьүк иччитэ Күүкүллэ Боотур дьэбэлэй иһит диэн баран төптөрү хайыста да тэбинэ турда. Маны истэн баран Күөнчү Бөҕө «Һай! Түөкүн, ынах бадаары кэлэн баран тумсун туугун айаҕын абатын, бэлэһин бэтиэхэтин көр эрэ, сискин быста сынньан ыытыахпын чугас мас суох буолан туран хааллахпын. Төһө даҕаны илдьитинэн илиппиккит иһин, тэҥсиэгинэн тэбистэрбиккит иннигэр ытырбыппын ыһыктыбат, туппуппун тоҥолуппат, миэнэ диэбиппин биэрбэт баҕайы инибин диэн баран дьиэтин диэки ньимис гынан хаалла. Кинитин да иһин сотору-сотору туойдаан туран, куһаҕан бит охсуллар, мөкү түүл түһэнэр буолан барда. Урукку курдук уу чуумпу олорор уурайда, эл дулҕа олорор биллибэтэ, туруох олоруох дуумайданна, көрүнүөх истиниэх быһыыланна. Иккис сарсыардатыгар хоптоох хоһуулаах хоту халлаан кубарыйар дьуодьатын диэки хоҥкуйар кулукутугар супту көрөн турда. Ол турдаҕына сэттэ суол биилигэр Билиригэр сэттэ тиһэх эһэ кэлэн олорон кэбистэ, тоҕус суол тоҕойугар тоҕус торҕон бөрө олорунан кэбистэ. Кэрии тыатын кэтэҕэр улуу тумулун тумсугар били кыыллар кини диэки көрдүлэр, кириэх гыннылар, тоҕус хаттыгастаах добун маҥан халлааны тобулу көрдүлэр, чолос гыннылар, доргуччу улуйан бардылар. Ол кэнниттэн киһилии кэпсиэтилэр, сахалыы саҥардылар. Сан-сан-саан, дьоҕонньор, күөнчү бөҕө, туһуҥ хоту дорообо, кэнниттэн кэпсиэ ортокута тугун биллиҥ? Тойуктаах буола-буола, торҕон бөрөлөр хантан кэллигит? Тоҕо сылдьаҕыт? Сэһэннээх буола-буола, тиһэх эһэлэр тоҕо кэллигит? Тугу биллибит диэн туоһулуур буоллаххына, ээ, кирдик биллибит. Күн киһитэ көр буурайы субу соторутааҕыта манна кэлбит үһү. Ол гынан баран мантан тахсыбыт суола малыччы биллибэт. Ол иһин быраата Алтан Дьэргэли бухатыыр этэр тылын иччилэрэ туттар сэбин илбиһэ, туойар тойугун хомуһуна биһи буолабыт. Ол убайбын таһааран ыыттын, хампааччы олорон эриэх буоллаҕына, мин тиийдэхпинэ бэрт куһаҕан буолуо диир. Ампаардаах халыҥ аһын ыйытыга суох аһаабыт буоллаҕына, төһө аһы аһаабытын мин төлүөҕүм. Күрүөлээх күр баайыттан хас сүөһүнү сиэбитин мин уйуттуоҕум. Айыылаах быһыыны быһыыламмытын, алҕастаах сырыыны сылдьыбытын, алдьархайы оҥорбут буоллаҕына, мин эппиэттиэҕим. Убайын таһаардын диир. Кини убайа кэлбитэ кырдьык даа? Суох, суох. Оччоҕо кэтэр кэнэҕэс, биһиги кэннибитигэр куһаҕан быһыы баар буоллаҕына, тоҕус торҕон бөрө сэттэ тиһэх эрэ кэлэн эппэтэхтэрэ диэн мэлдьэһэр буолаайаҕын. Сэттэ суол билирин иччитэ сээлтээн бөҕө үргүппүтэ. Көр эрэ, маҥайаллаах. Өссө кинилэр айахтарын аччыктаан аһыы кэлэн баран, ол-бу дьээбэ-бааба үөн күрдьэҕэ кэпсэллээхтэр. Кэлэн да көрдүн эрэ. Күрүөлээх күр баайбын, ампаардаах халыҥ аспын, халыҥ тириититтэн, хара хааныттан, хатан уҥуоҕуттан иэстиир баҕайы инибин диэн баран харса суох хайҕаҥалаата, дьүүлэ суох дьөгдьүгүлээтэ. Төптөрү хаамта дьиэтигэр киирдэ. Урукку курдук уота оттуллубатах, уута сылыйбатах. Ону көрөн баран уордаммыт киһи быһыытынан улаханнык уорастыйан олордо. Ол кэнниттэн утаакы буолан баран үһүс күнүгэр Иэйэхситтээх илин халлаан иэдэһин диэки ириҥэ быыһынан элэгэлдьитэн, истиэх-көрүөх саты турда. Ол турдаҕына тоҕус кырыылаах, тоҕус моойторуктаах дулҕа таас сэргэтин төбөтүгэр чолоҕор быһыылаах чоҥкунас саҥалаах тоҕус хара суор кэлэн олоро түстүлэр. Тохсуон утарыта хайыстылар. Ол гынан баран оҕонньор диэки көрдүлэр, тойон сэргэ төбөтүн буруут тимир тумустарынан тобулу тоҥсуйан баран дорҕоонноох саҥаны саҥардылар, дьоһуннаах тойугу туойдулар. Дьээ буо чулуп-чалып кууктаах күөнчү бөҕө бука бастаан түһүн хоту дорообо кэнникитэ кэпсиэ, ортокута тугу биллиҥ? Ол кэннэ хара дойду хара суордара тоҕо кэллигит, тугу биллигит диир буоллаххына билии элбэх. Күн киһитэ көр куурай бухатыыр маннааҥҥа диэри кэлбит сураҕа баар. Маны ааспыта билиҥҥэ диэри биллибэт. Ол иһин кини быраата Алтан Дьэргэли бухатыыр тойон убайын тоҕо тохтоттоох хотун ойоҕун хоонньуттан туппут буоллаҕына саатын мин төлүөҕүм, кыыһын хоонньуттан туппут буоллаҕына халыымын мин төлүөҕүм, суруутун мин уйуом. Мин убайбын таһаардын, миигин эрэйдээбэтин диир. Кини көрөр хараҕын уота туттар сэбин илбиһэ этэр тылын иччилэрэ биһи буолабыт. Бэҕэһээ тоҕус торҕон бөрөнү илдьит ыыппытым, олор эмиэ биллибэтилэр. Олор тиийэннэр үрүҥ-хара сүүрүк сүөһүтүн өлөрөн баран оһоҕор өйүөргээн, хааныгар халыыптаан онно бараҥҥыт бэлэмҥэ тиийэҥҥит оҕонньор мэлдьэстэҕинэ тоҕо кэлиэххитий? Мин тиийиэхпэр диэри аһыы сытаарын, онтон убайбын оҕонньор таһааран Киһигитин илдьэ барыҥ диэтэҕинэ, бэрт түргэнник миэхэ кэлэн биллэрэ охсоору. Биһиги кэннибитигэр туох эмэ туох эрэ куһаҕан баар буоллаҕына, тоҕус хара суор манна кэлэн тугу да эппэтэхтэрэ диэн мэлдьэһэр балыйар буолаайаҕын. Тоҕус уостаах тойон сир иччитэ, чоҥнуур баай тойон дьэбэлэй иһит, чэйиҥ барыаҕыҥ, ас тахсыбыт сиригэр аһыы сатыахха диэн баран, түөрт суор хаҥас диэки анах сүөһүтүн хааныгар халыыптаан бардылар. Биэс суоруҥа диэки сылгы сүөһүтүн өһөҕөр өһүөргээн бардылар. Били оҕонньор билиммэт биир дьиһигис гынан баран дьиэтигэр киирдэ. Киирэн кэлбитэ, көрө түспүтэ, маанылаах балта убааһайдаах оҕото, иккилээҕиттэн ииппит, эрдэҕэһиттэн үүннэрбит үчүгэй оҕото, үтүө кыыһа харса суох хааман кэллэ, хараҕын уута халыйбытынан барда, көмүскэтин уута мөлбөйбүтүнэн түстэ, ытаан ырбайда, соҥоон соллойдо, ыыстаһан киирэн барда. Ыйбын суойбун ытаатаҕым ыксарытын соҥотоҕум соторутун Аан дойду иччитэ Алайдаан Куо диэн ийэбиттэн, улуу дойду иччитэ Улуу Баай Тойон аҕабыттан мин эрэйдээҕи үтүө суобаскынан, үчүгэй быһыыгынан, тымныыга тоҥорбокко, итиигэ буһарбакка, үчүгэйдик иитэн омук оҕотугар ойох биэриэм, кэннигэр кэтитсэ тиириэм, иннигэр уһун үрбэлиэм, атын сиргэ аттанабын, туспа сиргэ дойдуланабын, онон көрө сылдьыам. Көс гыныам улаатыннаран, айахпын таҥаспын оҥорторуом диэн ыманыйан тураҥҥын, былыр төрөөбүт сиргиттэн бу дойдуга көскө кэлэр күҥҥэр ийэбиттэн-аҕабыттан сороҕун көрдөһөн, сороҕун көҥүллэтэн, ыйытар ыйыппат икки ардынан, оччоҕо даҕаны ирээккэр үктэрэн, түөкүҥҥэр оҕустаран, былдьыыр-талыыр икки ардынан илдьэ кэлбэтэҕиҥ дуо? Хараххар диэри хараҥа буруйдаах, сырайгар диэри сыал айыылаах, хааннаах айах Хара дьабаадыы, хара бытык хагдаҥ сырай, хара түөкүн. Бу дойдуга кэлэн түүнүн утуйан, күнүһүн үлэлээн, кыһын буолла диэн хардаҕас маһы хайыппатаҕыҥ, сайын буолла диэн салаа от оттооботоҕуҥ, хара норуот хаанын хагдан, бэрбээкэйигэр диэри кэһэ сылдьыбытыҥ. Үгүс норуот олоҕун өттүгүн баһыгар диэри оломноон сылдьыбытыҥ. Иитэр сүөһү иннэ диэн төрөтөр оҕо төлкөтө диэн ону билиэх баҕадьы буолбатаҕыҥ. Мин муҥнаах эн тылгын кирдиктэнэн, омук сиригэр ойохторо буоран баран, олорор күммэр сылгы ынах наада буолуо диэн, кэннибэр кэтит сэтии, иннибэр уһун үрбэ илдьэ барыа диэн, Өҥнөөх таҥаһы таҥныбакка, үтүө аһы аһаабакка, үчүгэй олох олорбокко, кыһын буоллаҕына тымныыга тоҥон, сайын буоллаҕына итиигэ буһан, хара хаан тойоҥҥо хамнаска киирэн төгүрүтэн түөрт сыл үлэлээн, оҕустаах тыһы тарбыйаҕа тыһылаах атыыр кулун хамнаспар ылан баран, ону үөскэтэр наадатыгар уллуҥаҕым көлөһүнүн сүүспэр аҕаан, сүүһүм көлөһүнүн уллуҥахпар аҕаан, сайын буоллаҕына от оттоон, кыһын буоллаҕына уот оттон, ойбон алларан хотон сааҕа күрдьэн, Дал сааҕын таһаарар сылгым буоллаҕына иитийэҕинэн ынах сүөһүм отун ииттиэнэн сыһыы муҥунан сылгыламмытым, хонуу муҥунан ынахтаммытым, дьүлэй балай. Соххор түөкүн, ыл көр эрэ үтүө быһыыгын үтүө суобаскын. Ити үрүҥ хара көлөһүммүн үс дойду көтөрө сүүрэрэ сиэн аһаан эрдэхтэрэ кыһыытыан абатыан Дьэ билигин эн үтүө суобаскар, эн үтүө үчүгэй остуолга мин барахсан баайы ииппэтэх, олоҕу олорботох, сүөһүнү сүөһүлэммэтэх, аһы астаабатах, киһиттэн төрөөбөтөх, ыалга иитиллибэтэх курдук эриэн дэлэгэ күөрт күлүүтэ тэҥнээх сэтэтэ холоонноох хоһута буоллахпын билэҕиэн. Дьэ билигин хатырык сиэхтэнэн, халҕаһаҥ эрдэнэн, харыһыттарарым хараҕым уута буолан, көмүскэтэрим көмүскэ уута буолан, ааннааҕы атыылаан, модьоҕолооҕу модьуйан, аҕыс ыалтан батыллан, тоҕус ыалтан холдьоҕуллан, онус ыалбар тиийэн алдьаммыттарын абырахтаан, оҥойбуттарын оҥорон, чорхойдорун сымнатан хонуктуурбар тиийбит хара сор буолан, Хара түүкүнү күн киһитэ көрө буурай быраата айыы киһитэ алтан сэргэни кэлэн дук гынар туҥуй дуусаҕын туруорбакка тутар буоллар тугу саныыр этим тыҥ гынар тыһы тыыҥҥын тыймаҥнаппакка ылар буоллар ханныгы саныыр этим үрдүк аатын Хабыннын, үтүө аатын суулуннун, килбиэннээх аатын кирдийдин, төлөннөөх ньууруҥ тордоҕурдун. Алы бу дойдуга эн курдук киһи кэлэн кэнэҕэс да кэлбэтин хойут толорботун. Алтан дьэргэни кырыылаах хааннаах барык харык үчэһэҕин ортотунан тоһуттун, оһохтоох бүө хаан өргөскүн төбөтүнэн хайыттын. Ыал олорботоҕун курдук ыарҕа үүммэтэҕин курдук, ыалыкы түспэтэҕин курдук ыстыҥ тохтуҥ. Хоноһо хоммотоҕун хороҕо үүммэтэҕин хомурдуос өстөрөөбөтөҕүн курдук хорбоҥноотуҥ, бурайдыҥ. Хара түөкүн хааннаах айах, хара бытык, хара дьайдаах үрүҥ күн анныгар үктэл буор үрдүгэр үтүө дьон ортотугар аны эн биһикки көрсүспэтэрбит үчүгэй буолуоҕа этэ. Быралҕаннаах бырастыы диэн баран кыыс эрэйдээх саахыматтыы аттарыллыбыт саара хаҕа тэллэҕэ бүүрүктүү аттарыллыбыт бүтэйдии тигиллибит бөрө кутуруга суорҕаны сыыһаан оҥоһуллубут кырса түһэн сыттыгын эриэн сэбэннэн эрийбит хара сэбэннэн хамса умнаһын курдук хам баайыммыт. Хаҥас атаҕын таһыгар биир кыптыыйы туруору уктубут, уҥа сөмүйэтигэр биир сүүтүгү чороччу кэппит, уҥа түөһүгэр миин иннэни анньыммыт, аһыан иһин ханнык аһы ылыай, уларытыан иһин хантан ылбыт таҥаһай, ыйытыытын ытаан уй соҥуутун соҥоон сири-буор сирэйдэнэн, сиирэ-саары өҥнөнөн, илин диэки киирэн иэгэлдьийэ турбута. Ээ, били баҕайы күөнчү бөҕө дьиэтиэн дьэҥгэҥдийдэ, уоту умулунна, оһоҕо сойдо, сүөһү аһа бүттэ, аһа таҥаһа баранна, киэҥ татай көхсө аччаата, уһун татай санаата кыараата. Көр эрэ оҕолоор, өссө кыраан барда дии, күүс-көмө буолуон кэриэтин ситэн ылан сиэн кэбиһэрим дуу, тутан ылан чууспатын ыларым дуу диэн абаран-сатаран, баҕыахтанан тахсан балтын кэнниттэн батыһардыы турдаҕына, дьэ доҕоор, билбэтэх миэрэ көрбөтөх үлүгэр анньыйбатах ардьаххай буолан барда, сэттэ тап тапталҕалаах сиккиэр холорук сири-дойдуну сибикилээн отун сэбирдэхтээх маһын дэлби имитэн кэбистэ. Аҕыс татаҕалаах аан дуурай холорук араскыылаах маһын аан дойдутун таҥнары сахсыйан алдьатарга барда. Тоҕус тапталҕалаах туман буурай холорук улуу дойдутун улахан тыатын умса кырбаан барда, сири ийэт хотун тэриэккэлээх уу курдук тэйгэс гынна сэттэ кырыылаах элэкэ таас дэлби ыстанан эһэ курдук кигинэйдэ. Аан дойду атыйахтаах уу курдук дьалкыйда, аҕыс кырыылаах алмаас таас акалаата хампы барда, анахтыы маҥыраата, орто дойду тордуйалаах уу курдук долгурдьуйда. Но! Тоҕус кырыылаах суон тулуур өһүөтэ тостус тонна оҕустуу мөҥүрээтэ кэрии түөккитэ илэ-бодо биэ курдук кистээтэ. Хара түөккитэ ала чахчы анал курдук маҥыраата, улуу тумул иччитэ тута сөрөөн туран оҕус курдук мөҕүрээтэ. Ол гынарын кытары сир сиһигинэн бутуйбут курдук сэһэрчи өлөн барда, халлаан хаанынан ааспыт курдук харааччы өлөн барда. Ыас быдаан буолла, ыас хараҥа кэллэ, үөһээ диэки 40 төрүөт уола үөгүлээтэ. Орто дойдуга 30 уол ордоотоото, илин диэки 50 илбис күүһэ мэлийдэ, аллараа диэки 60 хамсык күүһэ часкыйда, сыһыыга сырҕан эһэ ыһыытаата, ойуурга торҕон бөрө улуйда. Ол гынарын кытары халлаан арҕаа түптэн балтараа сууккаҕа чаҕылҕан чаҕылыйда, икки сууккаҕа этиҥ эттэ, алта сууккаҕа самыырдаата, алта сууккаҕа хаардаата, тоҕус хонук тухары толон түстэ, ол урут өттүттэн хаанынан хатайдаан кэбистэ, өһөҕүнэн үллүйэн кэбистэ, чиэрбэннэн тибэн кэбистэ, тыймыытынан тыалыран кэбистэ. Хара бастаах, хамсык үөнүнэн хам тоҥордо, чопчу бастаах, тойон моҕойунан чопчулаан кэбистэ. Тоҕус ый дуолатыгар тоҥорон чыгынатта, кунан оҕус кутуруга хорор, бургунас ынах муоһа чөсөр, буустаах буурҕа буолла оҕолоор. Арҕаа диэкиттэн былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри үүнэн-үөскээн турбут хара тыа маһа ото турбутунан урусхал курдук устан кэллилэр. Манна кэлэн малыччы тохтообот, илин диэки иҥнэрэ буолуо дуо? Иҥнибэккэ ааста, сир ийэ хотун сиэдэрэй сибиэттээх сиэрэй курса саха киһи илимин хотоҕоһун курдук өрө түүрүллэн алын диэки ааһа турда. Ол кэнниттэн улуус улууһунан устан кэллэ, нэһилиэк нэһилиэгинэн тэйгэйэн кэллэ. Аҕа ууһа айанныы турда, ийэ ууһа илбэнэн кэлэн ааста. Ол кэнниттэн күрүөлээх курбаайдара, ампаардаах халыҥ астара, оттубут уоттара убайбытынан, олорбут дьиэлэрэ олорчу, оҕонньор эмээхсин куустуспутунан, оҕо-дьахтар тутуспутунан, ойоҕор хоонньуспутунан алын диэки ааһа турдулар. Ол кэнниттэн күтүр улахан баҕайы, күр баҕайы саҕа төлөөннөөх уот күлүбүрэччи умайан, сир кырсын сир дибинэччи сиэн, аан дойдуну хара куруо оҥорон эмиэ кэлэн ааста. Өссө ол кэнниттэн орто дойду түгэҕиттэн дьөлө барда, сиксигинэн сиирэ ыстанна, алын өттө аһаҕас буоллаҕа, орто дойдуттан хаалбыт дьоллоох илгэтэ, оттор маһа сиир ото аллараа дойдуга таҥнары саккыраан түһэн барда. Ону кытта күөх салгыннаах, көмүс хатырыктаах, күөгү уҥуохтаах күндү балыга түсүһэн киирэн иһэн, хара тыа маһыгар хайытыттан ыйанан харааччы хатан хаалбытын ол дойду киэнэ тоноҕоһо булан сиэтэ, тотто да тойон буолла, киргир булан сиэтэ, киһитийдэ да кинээс буолла, чычаас чыычаах булан сиэтэ, аһаата да атыыһыт буолла. Абааһы аймаҕын дьолторуо сиэтэ, Саха улууһа бэркэ диэнник орто дойду сүүрэр аатахтааҕа, көтөр кынаттааҕа таҥнары устан киирбитин манаа аһаан баран үөтүк диэн үҥсүйдүлэр, аһарытык диэн даҕана бараннылар, дьоһуннаахтык тоттулар. Ол оннугар аллараа дойдуттан арбан аҕатын ууһуттан өссө сиэрэх өттүттэн нэс үтүгэн түгэҕиттэн лиэһэ ийэтин ууһуттан бу дойдуга ылыллан быган былтайан ыксаан-кыараан Куотан тахсан иһэн эрэннэр, сүүрэр атахтааҕы өкөҕөр маһы үрдүнэ ойобун диэн үрүт мутугар үллэр бүөрүттэн үөлүллэн хаалла. Түҥнэри сүргүөхтээх, таҥнары хайыылаах таас чаадай балыга тагдай устан иһэн, маннааҕы мас лабаатыгар ыйанан чараччы хатан хаалла. Ол эмиэ бу дойдуга ордон хаалбыт куһаҕан дьүһүннээх үөн үөмэхтээтэ, хомурдуос хонно, дьиибэ тиксиилээтэ, сахсырга саалынна, ити-ити курдук, ол-ол курдук быстах быһылаан күтүр үлүгэр киэҥ иэдээн буолбутун кэнниттэн күөнчү бөҕө ону аһара баран одуулаан турдаҕына дьэ доҕоор, Балдьархай, бараллаан бу саахал кэнниттэн үс кутаа кулуһун уот тыыннаах, үс сиринэн күндээрэн көстөр үс күн түөрт харахтаах, түөрт күннүк күннүк сиринэн охсуллар үөрбэ даҕаан көҕүллээх, сэттэ күннүк сиринэн тэлэллэр тигиилээх сиэллээх, 30 күннүк сиринэн охсуллар уот бурҕаан кутуруктаах, кытарбыт кырыылаах, тимир аһылыктаах, итии болгону бииктээбит тоҥ болуогунан саахтаабыт, сэттэ тутум дьэс эриэн түүлээх, сэттэ хос дэбин хара хоһоҕолоох, быа тиийбэт быччыҥнаах, хатыс тиийбэт хаһалаах, кулун тиийбэт хоҥнуолаах, дьирим тиийбэт дьилбэктээх, үс бастаах, уот кыырай аал кыыл аты кургу үөлэ лаҥсаар таныытын өрө сартатан кэбиспитэ. Үөлэ саанын саха айаҕын өрө таатан аппайбыта, уот буруутуунан дьабалдытын үөһээ аллараа салбаммыта. Онно көрдөххө, тимир килиэ тииһэ килэйбит кини киһи кутаа кулуһунун уһуутаан иһэр эбитэ. Ол өрүт өттүгэр күөнчү курдук көрө түспүтэ, аартатай оҕолоор, Буолуон буолбут, аатырыан аатырбыт этиэхтэрин да эппиттэр дьэ доҕоор, Будьур күүс буула моой, күтүр өстөөх күкүр көҕүс иһэр эбит ээ. Ону көрдөххө алын өттүттэн ааҕан таһаардахха, суон тиит сотолоох, бэһэр тиит бэрбээкэйдээх, бэт тиит дьилбэктээх, үтүө тиит өттүктээх, биэс былаас быакаҕар биилээх, алтар сыын дьара сарыҥнаах, тааһы уулларар чаан олгуй саҕа бастаах, ууну кутар чааскы саҕа харахтаах, буруус хайа саҕа муруннаах, сүүнэ хайа саҕа сүүстээх, үөһээ уоһун көрдөххө үс киһи кэтэр уллуҥун ойо быһан ылбыт иһин төрүт биллиэ суох. Алын уоһун көрдөххө, алта луҥа арааран ылбыт иһин ааныттан аҕыйыа суох. Сэттэ саһаан, түөрт нуурай түөстээх, хастаабыт икки харылаах кустубут тиити баллырдаабыт тиит быччыҥнаах баай тиитиги балыырдаабыт курдук. Бадьа көмүс бадьа көмүс тарбахтаах төбөтүн оройун көрдөххө, нуучча киһи тимир ханаатын түөрт сиринэн бүк тутан баран төлө түһүктүбүт курдук тимир куудара баттахтаах, буоруйбат модьу киһи Боһой Боотур бухатыыр көрдө бу кэллэ эбээт, Үрүк Халлан уола Күөнчү Бөҕө үллэр үйэтигэр саллар сааһыгар эҥин бэйэлээҕи иэҥэрдэ эмиэ тугуй, дороҕону сотолору толуу быччынааҕы дьоһуннаах бухатыыры тохтоото эмиэ тугуй, Ол былаанын тухары самаанныгы тугу да көрбөтөҕө, мэктиэтигэр көрөн баран көҕүс түстэ, көҕөрүүгэ дылы гынна, күлэн баран кэмчиэрийэргэ дылы гынна, сураҕын иһиттэ, кут бэйэтэ кубулуйда, аатын иһиттэ, аҕам аһа алдьанна, кинини мөрдө, ийэм иннэһиннэ, ол турдаҕына аҥарааттан кэлбит киһи алтан дьыргыты бухатыыр, ыраахтан кэлбит быһыытынан ыарахан аҕайдык ыһыахтаан барда. Дьэ, бу Күөнчэ обургу бастаан тугун хотудорообо кэнниттэн кэпсиэ, ортугута тугу биллин, туоһу барда, ол кэннэ ханнык улуус, хайа нэһилиэк ханнык баһа, ким ийэтин ууһа ким диэн киһи буолаҕыный, хантан кэллин, ханна бараҕын, тоҕо кэллин, соругун тугуй диир буоллаххына, суон суруктаах халыҥ наадалаах киэҥ миэстэлээх киһи тиийэн кэллин, улууспун нэһилиэкпин, төрдөбүн төбөбүн, оҥоһуулаах оҥоһуубун, иэстээх иэскин билэрим буолуо. Аатым-суолум ааттаах киһи айыы уола алтан дьэргэли буолабын. Эн ааккын ааттаан кэллим, сурукпун бэйэм билэрим буолуо. Алдьатыыгын араарбат, оҥоһуугун оҥорбот ороспуой буоллаххына, атым этим, атаҕым соболоҥун, тойон убайбын көр буурай бу хатыыры, ити үс наадабын соругум оҥостобун. Ону толорбот буоллаххына, үтүө быһыы үчүгэй майгы хаалар, эрэйбин эккитэн иэстиэм, хамнаспын хааҥҥытан ылыам. Убайбар дуусаҕын тутуом, хоруйдаан куотаргын булаҕыс, эппиэттээн быыһанаргын этэтэр, түргэнник күөтүн, дии турбута. Били баҕайы истэн баран саҥата суох саллайан турбахтаата, өтөх соҕус буолан баран өһүргэннэ, өйүн үөрдэ, үөннээҕинэн өҕүйэн, хомурдуостааҕынан хооһороҕо, дьиибэлээҕинэн кэпсэтэн, буолбат хоруйу, быыһаммат эппиэти биэртэлии турбута. Дьэ, бу тоҕо, көр да, маҥнай айыҥтан акаарын күн сириттэн көһөрсүн эн эбэккин ээ, бачча арбайан-сарбайан турар сирдээх сиэгэн, буордаах буобура, дойдулаах дьонуот мин эбээт. Нохоо, ама, мин обургуну хайа өттүттэн хайа охсон хампы тутан хаан ылыаҥ эбитий? Ким өттүбүттэн дэлби охсон тэлэ тардан симэһиҥ сиэҥ эбитий? Үтүө киһи буоллаҕын өйдөө, бэрт киһи буоллаҕын иһит. Тойуктаах эттэххинэ сиргин былдьас, үйэҥ сааһын тухары туппуккун тонолуппатах, ытырбыккын ыыппатах, кэлэн биэрбити кэбис диэбэт, баар буолбуту бар диэбэт киһи мин буолабын. Эн даҕаны оҥорбут оҥоһууҥ, алдьаппыт алдьархайыҥ элбэх. Мин ону эйигиттэн иэстиэхтээхпин. Эн эрэйдээх этиҥ-хааныҥ тук буолуо суохха дылы. Эн убайыҥ көр буурай күн сириттэн бэттэх Көлдьүн улууһун куччатан кэлбитэ. Айыы сириттэн бэттэх Абааһы улууһун аҕыйатан кэлбитэ. Онон буоллаҕына, мин эмиэ эһиги дойдуга тиийэн Айыы улууһун аҕыйатарга сананан, күн улууһун куччатарга толкуйданан турабын, түөкүн. Чэ, биитэр кэр буол, биитэр кэлбэттэх. Үгүстэн үгүс охтуо, оҕом биһикки айастахпыт, диэтэ абааһы киһитэ. Оок-сиэ, алтан кэргэли эгэ манистан баран сөбүлүө дуо? Ол эрээри киэҥ киһи уһун киһи уһаата, төһө көрөн дьэгдьийбэхтээн, сөптө көрөн сойурдуйбахтаан баран, иистэх күөмэйин көҥкөттө, ыраахтан ыла ыллаан барда. Киэҥник сэһэргээтэ, уһуннук дойҕохтоото. Дьэ, бу туспа дойду ороспуойуттан аан дойду араспаанньатыттан билбэт миэрэтиттэн Көлдьүн улууһуттан көрдөһөр күнүм буолла. Мин олорор дойдубуттан бу дойдуга ас аһыы, таҥас таҥна, үп тутта кэлбэтэҕим. Бу үс күүстээх күдүк халлаан уолу Күөнчү бөҕөттөн. Күн улууһун күөмчүлээбитэ бэрдиттэн көрө-истэ сатаан баран, күүскүнэн-күдэххинэн күөйэн хаайан олорор күнүм дьонуттан төһөтө баарын үчүгэйдии эрдэххэ көҥүллээ диэн көрдөһө кэлбиппин, күргүй көбүө күөмэйгинэн күөн көрсүһэрдии күүс былдьаһардыы оҥостон олорор. Ытырбыппын ыппаппын, туппуппун тонолуппаппын, бэйэм киэнэ диэбиппин биэрбэппин, Күүскүнэн, күдэххинэн, буга моойгунан, сибэс искинэн, тарбаҕыҥ талаанынан, эрбэҕиҥ эрчиминэн кыайан ыл диир. Ол иһин, охсуһардыы оҥостон өлөстөрдүү өйдүөн иирсэрдии тэринэн турабын. Ону бу аан дойду иччилэриттэн көҥүллүүргүтүгэр көрдөһөбүн. Биитэр күөнчү бөҕөттөн туһааннаах тойон убайбын үтүө тылгынан үчүгэй сүбэҕитигэр сөбүлэтэҥҥит, убайбын, көр буурайы, ылан биэрдэххитинэ, Атын этин атаҕын соболоҥун убайым буруйдаах буоллаҕына аахсыам суоҕа, буруйа суох буоллаҕына дьон доппуруоһунан кэрэһит эппиэтинэн туоһу туруоруутунан, айылҕа хаан билиитинэн улуу дойду отун оҥоһуу көрдөһүүтүнэн мин убайым буруйа суох буоллаҕына, бачча дойдуга таах сылдьыахпын сатаммат, хамнаспын ылабын, эрэйбин ирдиибин, дьөлөһөммүн көрдүү турабын. Манна да быһаарбатахтарын иннигэр сүрүн халлаан кинээстэригэр, үрдүк халлаан үтүөлэригэр үйэм сааһын тухары үҥсэ туруоҕум. Кырдьыкпын таһааран эрэйбин суоттаан мэлдьэһиини бырааттан мэ диэн биэрдэхтэринэ, тустаах тойону кытта сутурукпунан сууттаһыам, илиибинэн ирдэһиэм. Биһиги обургулар, бу дойдуга охсуһар күннээх буоллахпытына, төрүүр төрүөххүт төлкөтө түҥнэстиэ, кэлэр ыччаккыт кэскилэ кэмэлдьиэ. Бар дойдугут дьоллоох быйаҥа тохтуо. Онон биһигини туох дииргитин, абааһы аан дойду иччититтэн биллэрэргитигэр көрдөһөбүн, диэтэ. Инньэ диэн баран, хоту соҕуруу, илин арҕаа, үөһэ аллара саха киһи алтан эрдэһиннээх үүнүн тиэрбэһинин курдук үс кырдьыылаах уу дьэҥкэ таас хараҕынан өрө таҥнары көрүтэлээн иҥин баһыгар диэри түспүт эрэйин тимир баттаҕын өрө анньанан кэбиһэ турбута. Туора көмүс суутун туора сотон кээспитэ, ол дойдуга от-мас иччитэ, орой-буурай уол-кыыс сир дойду иччитэ, сиэрэй-буурай оҕонньор эмээхсин аан дойду ортотугар арыытын курдук араллаан, бөлөх ойуур курдук чуоҕуһан киирэн кэллилэр. Ол гынан баран айыы киһитэ алтан дьэргэли бухатыыры аллара турааччы өрө көрдө, үөһэ турааччы таҥнары көрдө, орто дойдуга турааччы супту көрдө. Аан дойдуларын иччитэ, ала салахай тыыннаах, ат дьэллик санаалаах, ала ньүөссүн хотун иннилэригэр киирэн туран, кэскил кэпсээтэ, ырыа ыллаата, үөрэх кэбистэ. Төлкө бырахта, хара бастааҥыттан сиэллээх хамыйаҕа эмти ыстанна, иҥнэри түстэ, хааннаах хамыйаҕа хайастанна, таҥнары хайыста, түүлээх хамыйаҕынан түөрэх кээспитэ дьөлө ыстанна, түҥнэри түстэ. Онуоха бары норуотун кытта төлкөбүт түнүннэ, үөрэхпит түҥнэһиннэ, куһаҕан буолла диэн кирис гыннылар, аанньа буолбата диэн антах хайыстылар, айыыһыттарын иччитигэр киирээччи, аан дойдуларын дьылҕалааччы, аҕырдаан даҕан диэн көҥүллэрэн көрө-көрө тыллаах буолбута, чарапчыланан көрө-көрө саҥалаах буолла. Мэтээ-мэтээ мэҥэрийэн, бэтинньэхтээн барда, куччайа-куччайа сууран кылыгыраата, Соноҕос ат сылгы холбоох уутун саҕай холбоҕой былаайаҕын өрө тутта, өлүү күөлүн саҕа үөлбэ дүҥүрүн таҥнары тутта, тар-тар оҕуста. Дом эни, дом эни, былыргаттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри алгыстаах алаһабытыгар. Дьоллоох тулаһабытыгар, кэскиллээх кыйбырааммытыгар, кэрэ дьикти дойдубутугар кэлэн биэрбит таас сулумаҕа дьалбарыппат бэйэбит, туораттан кэлбит туос сулумаҕа туруорбат ааппыт, туох айылаах буолан төлкөбүт төннөрө, түөрэхпит түҥнэстэрэ эбитэй, оҕолоор, чэй эрэ. Үс күүстээх күлүк халлаан уола, күөнчү бөҕө, биһиги киирбит, атыыр оҕус айаат айаатаата соноҕос атыыр өрөгөйө, уол оҕо дьоллоох соргулаах, дьоһуннаах бириэмэтэ дьэ буолла. Сүүс сөһүөххэр сүүс күүстээх илгэни кыбыттыҥ, сүгүрүйбэт буолаар аҕыс мүһэҕэр айхаллаах алгыы анаатым. Самныбат буолаар, өрөгөйүҥ үрдээтин, өлөссүүттэн өлүмэ, соргуҥ соноотун, охсуһууттан охтума, кырдьаҕас бэйэҥ кылааннаан кырбаһыыга кыаттарыма, Аан дойду иччитэ ааттаах аргын удаҕан мин этэбин, улуу дойдуҥ иччитэ Туктухайа хотун мин тускуллуубун. Түөрэх түҥнэһиннэ, алгыс таҥнаһынна да буоллар, айыы киһитэ таҥнастарын, күн киһитэ түҥнэстэрин, ону төлкөлөөтөҕө буоллун. Домени, домени. Ол тылы истэн баран өр-өтөр буолбата, үс айыы дьаргыл удаҕана. Үөһээ дойдуттан санныларын байаатыгар диэри быган бултайан туран биһиги иһибитигэр алтан дьэргэли бухатыырга өс кэпсээн, кэскил этэн, алгыс быраҕан, айхаланаан, туску туруоран, төлкө кэбиһэн, түөрэх быраҕан эрэр этэ. Кытыт сылгы былаах холумсаҕа былаайахтаах эбиттэр, таҥнары дапсыырдаатылар. Үүт көлүйэ үллэ тоҥмутун курдук түөрт муннуктаах, тоҕус муостаах, аҕыс аарыктаах, уон чуорааннаах үөрбэ дүҥүрүн өрө тутан туран аан дойду иччитэ айхаллаан удаҕан кыыра олорбута. Урой, уруй буоллун эрэ, агдаларыттан тэһииннээх, аҕыныылаах айыы дьоно адьарай айаҕыттан араҕалларын туһунан алҕаатаҕым буоллун, көхсүттэн буолаах күн улууһун дьоно көстүбэт үүтүттэн көбөллөрүн, күөрэйэллэрин туһунан көрдөстөҕүм буоллун, туойбут тойугум тор былыт буолан, дьоллоох олох иннигэр тосхолуннун, ыллаабыт ырыам ытык олох иннигэр ыыр былыт буолан тардылыннын, кэпсээбит кэпсээним кэтит үйэ иннигэр кэскиллээх олох туһугар кэрэ сылгы курдук кэккэлээтин, саҥарбыт саҥам саха төрдө сатарыырын туһунан ала сылгы курдук аарыгырдын, аан дойду иччитэ айхаллаан удаҕан аан дойдубар эрдэхпинэ айыыһыт сиэнин курдук алгыстааҕынан аатырар этим. Эппит тылым иччилээх буоллаҕына, саҥарбыт саҥам сатаныах буоллаҕына, кэтит сылгы былаат холумсаҕа түүлээх былаайахтанан төлкө быраҕар, түөрэх кэбиһэр күнүм буолла. Очурга оҕустарыма, тэхтиргэ тэптэримэ, былаҕайга былдьатыма, төптүргэлээх түөрэҕим түүлээх түһэхпэр, түөһүм кэһиитигэр олоро түс эрэ, куур диэн баран үстэ үөлэн түөрэх кэбистэ, түүлээх түһэҕэр түөһүн сиигэр үһүөн олоро түстүлэр. Үс айыы, дьаргыл удаҕан, үөрүү-көтүү буолла, орой туску диэтилэр. Оҕолоох сэгэрбитин айыы киһитэ алтан дьэргэли айыы доҕоттора хантан кэлэн бардыгыт диэн ыйытар буоллаххына, биирбитин аан дойду иччитэ алысхан хотун ыыппыта, айхаллаан удаҕан мин буолабын. Иккиспитин иэйэхсит хотун бэйэтинэн ыыппыта, иэнигий удаҕан диэн баар. Үһүспүт уордаах дьөһөгөйтөн төлкөлөнөн кэлбит үрүҥ үөрсүн удаҕан диэн баар. Күн киһитэ соргун үрдээтин, сонорун тубустун, уруй айхал, уруй туску. Ээ, маны иһиттибит дуу, истибэтибит дуу диэн буолла. Кинилэр обургулары тутуһаары дьохсооттоһон, киирсээри кириэтэһэн, өлөрсөөрү түөлэһэн, охсуһаары тутуһан, тыыннарыгар ымсыырсан, бэйэлэригэр иҥсэрсэн, турбут дьон аан дойду иччилэрэ, айыыһыт хотуттара үтүө тыл эппиттэрин, өйдүөн истэн үөрбэтэх дьон куһаҕан тыл эппиттэрин, холобурдаан истэн курутуйбатах дьон аҕыстыы кырыылаах, хара буруу таас хараларыттан харсыылаах хара кунан оҕус курдук хапсан ыллылар, өлөрсүүлээх үөр атыырын курдук өрүтэ анньыстылар, бастааҥҥы муннарыгар көмүөл мууһун курдук көтөхсүмэхтээн ыллылар, харыы мууһун курдук хардарыта анньыспахтаатылар. Онтон кэлин биэс баай тиити холбуу туппут курдук батыгырас тарбахтарын суулуу туттан сутурук оҥостубуттарын сулууда хайаҕа буруустаан ыллылар. Аҕыс аршыын туоралаах, тоҕус аршыын усталаах хааннаах табаҕайдарын хамсаар хайаҕа сытыылаан ыллылар. Ол гынан баран уоннуу бууттаах болуо таас модун болчорхой сутуруктарын дьэбиннээх иэдэстэригэр, буга моонньуларыгар, дарайар санныларыгар уураттаан киирэн бардылар. Охсуһар тыастара 30 күннүк иһигэр бутурдаҕа, кырбаһар тыастара, кыланар саҥалара 80 көс иһигэр манна баар курдук. Ол дойду төрөтөр оҕотун төлкөтүн төттөрү үктээтилэр, иитэр сүөһүтүн илгэтин иҥнэри тэбистилэр. Уулаах отонун, оһуордаах маһын, оторсун хонуутун, дьоллоох олоҕун тоҕо тэрэллилэр. Кинилэр баҕайылар тиксиилээбиттэрин кэннэ сиртэн сибэкки тэлбэтэ, аан дойдуттан арас кыытыллыбата. Хандалай балыга истэхтээн элбээбэтэ, көтөр кынаттаах көнчөхтөөн үктүйбэтэ, сүүрэрэ тахтаах тугуттаан тунуйбата. Сылдьыбыт сыччах, олорбут уолдьаста, төрөөбүт түксү, хат буоларга хаарчах, буос буоларга буолча буоллулар. Үйэ саас тухары өйдөөн көрдөххө, өһүллүбэт өс, төлөрүспэт үлүгэр, хаһааҥҥылаах да үйэҕэ хаалбат хатыһыы, хааннаах охсуһуу буолла оҕолоор. Ол дойдуну хат баҕалтахтыыр, буос ооҕуй бадараанныыр кута лээбэ, куомдьа дьэбэрэ оҥордулар оҕолоор. Кинилэр обургулар таһыттан көрдөххө, акка ыҥырдахха, аҥардастаабат курдук атылыы баҕайытык айастылар эбээт. Эрбии биитин эрбиэс таһаҕын курдук тэбис-тэҥҥэ тиксистилэр. Ооксия, кинилэр обургулар хатыыс балык хатыһыытын хатыстылар, туут балык тутуһуутун тутустулар, күөркү курдук күөннэринэн көрүстүлэр, харчаагы курдук хабарҕаларыттан ылыстылар, туорум курдук тутуһуу, кытаҕас курдук ылсыһыы буолан турдахтара. Ол туран абааһы киһитэ аан дойдутун, аймах дьонун алдьатарын алдьатан, өлөрөн-сүтэрэн, ыһан-тоҕон, иҥнэрэн иэгэстэн баран, кэмниэ кэмнэҕэс хомнуо хойут билигин кэлэн саҥа билэн, бу дойдуттан уларыйардыы тумайданна, халбарыйардыы сананна. Сиэн-аһаан бүтэрэн баран, дьэ кэлэн, сирин-дойдутун харыстаатаҕа буолан, биһиги киһибититтэн төлүтэ мөхсөн, тутах туттаран халты харбатан, ол курдук ойуталаан баран, олоро түстэ, орбоччу тутунна, ыллаан ырдьаҥнаата, туойан дьоллоҥноото, саҥаран дьаҥсайда, этэн эҥсийдэ, көбөн-сабан, тыыныах бокуой суох тыынаахтыы олордо, этиэх бокуойа суох бэтиэхтии олордо. Бууйа-буйака, дьэ ноко, эн биһикки бу дойдуга 30 да сыл охсуспуппутун иһин сир-дойду уйуо суох, үйэ сааспыт тухары кыаһыахпыт суох, 30 да сыл кырбаһан охтохсубаппыт билиннэ онон буоллаҕына, мантан аллара аҕыс хатаҕастаах най халлаан алын өттүгэр сэттэ биттэхтээх, нэс үтүгэн түгэҕин үрүт өттүгэр хаан балаата халааннаах, тимир лээмпэрэ сирдээх, өһөх балахай күннээх, хап-хара ыйдаах, моҥой үөн хараҕын курдук, лочугурас чолбонноох, күлгэри үөн өрөҕөтүн курдук, күөх балахай үргэллээх аап чаадай аҕатын ууһугар таҥнары устан киирдэхпитинэ, ол дойдуга былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри буор уйбат буойуттара, сир уйбат сиилэктэрэ, хонуу кыайбат холдьуннара, туой таас улуҥҥахтанан, дэриэспэ таас тиҥилэхтэнэн, халҕахта таас атахтанан үйэ саастарын тухары охсуһа сатаан баран, хайа-хайалара кыаспакка-хотуспакка икки бүлгүннэриттэн тайахтаһан, икки хараларыттан тутуһан, сүүс-сүүстэриттэн өйөнсөн, эттэрэ-тириилэрэ баранан, уҥуохтара арҕастара бүтэн, сүрэхтэрэ-быардара хатат чокуур саҕа харааччы хатан хаалан, таас хайа буолан турар дойдулара баар. Ол дойду биһиги сирбит курдук тэпсибиттэрин аайы тэйгэйбэт, батыччахтаабыттарын аайы матайбат, үктээбиттэрин аайы өҕүллүбэт үтүө дойду буолар. Дьэ онно киирэн охсуһуох эрэ, охсуох. Охсуһаргын оҥостон өлөрсөргүн өйдүөҥ. Кырбаһыыга кылаабынай алдьархайга аһа, иэдээҥҥэ иллээх, илбис илиитэ илиилээх, араҥа атаҕа атахтаах, оһол сутурга сутуруктаах, өлбөт үөстээх, өһүллүбэт өһөхтөөх, Ыалдьыбат эттээх, ыйыллыгас хааннаах, хайдыбат халыҥ тириилээх, хампарыйбат хатан уҥуохтаах киһибин дэнэҕин дии. Бэркин онно билиэм, биитэр атаҕын соболоҥун аахсар курдук буолан, биитэр аан дойдугуттан, аймах дьоҥҥуттан арахсар курдук буолуом. Онно кыаспатахха эн эмиэ эдэр сирдээх, ыҥырар ыырдаах буоллаххына, мин эмиэ кэннибинэн чугуйбат, кэбис диэбэт киһибин, чэй түргэнник диэтэ. Ону истэн, айыы киһитэ алтан дьэргэли хаана кэллэ хараҕа сырдаата. Ол иһин да үтүө киһи үчүгэй бухатыыр дииллэр эбит ээ. Чэ эрэ барыах, диэтэ. Абааһы киһитэ баҕайы түөрт төгүл түҥкэтэх өттүн диэки түҥнэри холоруктаата, төкүнүс гына түстэ, баһа маҥаас, хараҕа эргэлээх, хара суор буолла. Биһиги киһибит үстэ үөлэн, уҥа өттүн диэки умса холоруктаата, моонньугар маймордоох, кутуругар хоболоох, Умсаах кыыл буолла, туус соҕуруу диэки көтөн күпсүйдүлэр. Сир-халлаан ыпсылҕата Хаҥалас хаас саҥатын курдук хаҥкыначчы хабырыһан аалсар дойдутугар тиийэ биэрдилэр. Абааһы уола хара суор умса хойуостанан уорҕатынан түстэ, уртуус буолла умсан барда. Биһиги киһибит эргиллэ хайыста, эргичис гынна, иттэннэри түстэ, уу хорҕолдьун буолла устан киирдэ. Чугуун айаҕын курдук үмүрүк хааннаах, ортото кудучулаах, тэллэҕин элбиһэх, түгэҕэ дьөлөркөй, сиксигэ сиирэҕэс, анна аһаҕас абааһы дойдута. Аба Дөрөһүн ап Чэбилгэт Араҥ Чаадай аҕатын ууһугар таҥнары батан киирдилэр. Ол дойдуга тиийэн сэттээх, сэртэ билтэхтээх билиитэ таас хонууга түөрт атахтарын тыаһа түөрт сүллэр этиҥ тыаһын курдук өрө хата түстүлэр. Кинилэр обургулар эрдэттэн бэлэмнээх, уруккуттан оҥостуулаах дьон быһыытынан хатыспытынан хамнаан, тутуспутунан туран кэллилэр. Саҥарыахтарын саҥарбыттара буолан буолбут, билбэт киһи биһиги уолбут көрөн кэбиһэн баран дьүрү сөхтө. Бэри-бэркиһээтэ тыһаҕастаах ынах саҕа чыыбыргыы сытар, тыймыыттаах эбит, көрүҥ оҕус саҕа күүргэлилээх эбит, кунаан оҕус саҕа кырдьаҕалаах эбит, маҥаас ынах саҕа баҕалаах эбит, турар киһи саха чохуулаах эбит. Оо, дойду ахан эбит оҕолоор! Ону ол дьахтара дуо, охсуһа турар дьон хантан бэрбээкэйдэринэн, хам бүктээн хардарҕаччы кэһэн, суон бэрбээкэйдэринэн тоҕута кэһэн, тоҕуута хааман охсуһа турдахтара. Ол сылдьан биһиги киһибит хоту соҕуруу, илин арҕаа, эргиччи урбаччы, билбэт киһи быһыытынан кэриччи көртөрөөбүтэ. Дьэ доҕоор, хара тыата, халыҥ хаххата, хара тааһа хайда буолуо диэн санаан көрбүтэ, хамна түннэ, харахтаахха дылы, муҥҥа таҥҥа муруннаахха дылы, онно-манна кулгаах курдуктар, ити бу илиилээххэ дылылар, абына-табына атахтаахха дылылар, абыр-табыр тиистээх курдуктар, абааһыт атамааттара дьолту тойбуттара, биллибэт бэртэрэ, көлдьүн күүстээхтэрэ, муннук буойуттара, сир силликтэрэ, үйэ саастарын тухары охсуһа сатаан баран, оройдуу кыаспакка бүлгүннэриттэн тайахтаһан, харыларыттан хапсан сүүстэриттэн өйөнсөн, өлбүттэрэ тыыннаахтара биллибэккэ эрээри, хараччы хатан хагдарыйа кууран, хайа буолан турар дьоннор бааллар эбит. Бу дьону көрдөҕүнэ эт татай оҕолоор, эттэринэн да элбэх, уҥуохтарынан улахан буолуох дьон буолаллар эбит. Сөдөгөй уостаах сөбүн булларын холобор, сатаҕай уостаах сааһын булларын, сатаан холосуох баҕайылара тураллар эбит. Ээ, ол гынан баран онуо дуулаһа туруохтара дуо, бэйэлэрин дулҕаннарын Тула көрдөх, сутурук тыаһа, сүгэ-балта тыаһын курдук өрө хата түстэ, халыҥ тирии хайдар тыаһа, харылас буолла хара хаан тохтор тыаһа, орулас буолла хатыҥ уҥуо хампарыйар тыаһа, хардырҕас буолла хара харах тэстэр тыаһа, баһырҕас буолла доҕоор, ол сылдьан айыы киһитэ, айыы дьэргэли бухатыыр Хайдах эрэ ол курдук кини түс маһа түҥнэстэн, ийэ маһа иҥнэстэн, аҕа кута айманан, ийэ кута иэдэйэн, сүр бэйэтэ сүүдүйэн, кут бэйэтэ кулгуйан, бэйэтин иһигэр «Ээ, тоҕо бэрдэй, оҕолоор, таах да дагдайан, көтүүҥ да түскэйэн сылдьыллыбыт эбит ээ, хайа доҕоор, бу абааһы кыайар буолла дии буордаах кубулҕаттаах айыылаах харалаах, Харса дьэбин аҕатын уугар киллэрэн, кэлэн атахпар кибиргэли кэбиспит, илин атахпар бүлүүһү бырахпыт бэйэлэрэ буолуо дуо, өлөр тыын өрүскэнэ быстар күн былдьаһыыта, ыалдьар эт ыксарыыта, ырбайар дьабадьы киэҥҥэ буолуо дии, уһун татай санаан тотуоруйдаҕын, киэҥ кирин санаан аччаттаҕын, үрүҥ күн үөл дьэ буолаталыыр Хара күн хаадьа, көстөр буолан барда эбээт. Ол иһин барыллары бараабыт, сүөдэҥнэри сүтэрбит, элиҥнэри эспит, Сирияҕа суостаммыт, биллибит талыынаммыт, сиэхси силиннэрбит доҕоор диэн сүөн төннөн харыс аны салгыыта. Чочум буолан баран хонугунан быыһаан абааһы киһитэ баҕайы эмиэ байы бэйэтин иһигэр эт татай оҕолор бойуулаах оттоох уҥуордаах мастаах ордук оргуу дьаҕыл дойдуга атамаан аттаах силинэс киэптээх бухатыыр мохсуоннаах уһаты уһуннаах туорай уостаах туору муруннаах туору хаастаах уолук уулаах онтон куттаах ээ уу кээҕэй тыыннаах букуйа сүһүөхтээх босхот бастаах баран урааҥхай бөһө боотур өрүү үөскүүр да буолар эбит саллар сааҕын үллэр үйэ усталаах туоратыгар иҥин бэйэлээҕи иҥнэрдим эмиэ тугуй дьороҕооҥҥо бэйэлээҕи дьоһуннаах дьону тохтоттум эмиэ тугуй. Ол былаанын тухары субу курдук сыыйыллыбыт сындааһыннаах, илдьирийбэт иҥиирдээх, эмтэрийбэт эттээх, кыратыбат уҥуохтаах, кыһаллыбат хааннаах, өҕүллүбэт көтүттээх, бүтүстүбэт сүһүөхтээх, мөлтөөбөт киһини ханна да көрбөтөҕүм, тоҕо бэрдэй доҕоор, атахтарынан атыырар, кэлиэх киһи этэлэр эбит, мин обургу киэн тадай, көхсүн аччаттаҕыам, Күн ыла тыынын сулгулаттаҕын, үйэм үйэм көҕүрэттэҕиэ, сааспын уктан саас, сабырылыннаҕы, бу дойдуга дьолум тахсар, соргум үрдүүр, солоҕойум улаатар, сонорум көрө сиэрэ этэ. Ол бүгүн арааһа таҥастарыгар тиийдэ дуо дии санаан бэркэ ыксыыр, кыары сылдьыбыта тыаһыттан мин көрдөхпүнэ таас-тааска анньыһаран Тимир-тимиртэн тэйэрин курдук тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар, ол да үрдүнэн сирдээх сиэгэн, буордаах буобура, дойдулаах дьолту кыайара-кыаһара билиннэ, хоторо-хото билиннэ, өлөрөрүн өрө билиллэ. Биһиги киһибитин оҕустаҕын аайы отонноото, тэптэҕин аайы тэптэрбитэ, ол гынан баран алтан дьэргэлэ абааһы уола түөһүттэн түөрт омун саҕа Түүрэ тутан ылан, дьөлбүстэ түһэн баран, түүрэ кэбиһэн, түҥнэрэ анньан кэбиспитэ, өлөрүн болдьохтоох утуган көрүллээх өр кырыылаах көрбө аас. Үөһэлийэ сытарыгар онно баран орто дойду киһитэ олоро түспүтэ. Ол гынарын кытта абааһы уола ыллаан ырдьаҥнатта, туойан дьоллоҥноон барда. Буйака-буйака дьонохо, алтан уҥуоххун арчылыыр гунааҕа биллим, көмүс уҥуоххун көтүрүөскүн көтүрэрбин көрбүт курдук өйдөөтүм. Кэргэннээх буоллаххына кириэскин кэпсиэ, оҕолордоох буоллаххына олохторун оҥорор хомуруоскун хостоо. Аан дойдугун бар дьоҥҥун кытта бырастыылас, чэ бэрт түргэнник, диэтэ. Онуоха алтан дьэргэли арычча олорон түөкүн, хааннаах айах, хара дьабадьы, харба бытык, өссө сэрэппит буола-буола, биһиги аймах үйэ сааспыт тухары күҥҥэ күммүтүн биэрбэтэхпит, таҥараҕа дааммытын эппэтэхпит, аҕабытыгар амарах санаабытын биллэрбэтэхпит, ийэбитигэр истиҥ санаабытын иһитиннэрбэтэхпит. Кыайар киһи буоллаххына кыайдаҕыҥ, хотор киһи буоллаххына хоттоҕуҥ дии, диэн баран ойон турда, сүүдүйэн ылла, хааман кэллэ, хабан ылла. Тутуспуттарын курдук тутуһан ыллылар, охсуспуттарын курдук охсуһан бардылар. Абааһы киһитэ баҕайы хатыйаары хатыйан хаҥаһынан хатыйда, дьэгининэн дьилбэктээтэ, соххорунан олуйда, сир сиксигэ буолбут дьилбэгэр биллэҕиннэрдэ, үрдүк халлаан өйөбүлэ буолбут өттүгэр өрө мөхтөрөн таһаарда. Сир билтэтхэ буолбут сиһигэр биллэҕиннэрдэ, үдьүнэҕиттэн үөһээ дойдуга өрө баһан таһаарда. Үс түүннээх күн тоххору түҥкэтэх өттүнэн түҥнэри холоруктаата, үөһээ дойдуга өрө эһэн кэбистэ. Биһиги киһибит атаҕа бас буолла, баһа атах буолла, уһуктаах оноҕос курдук үөһээ дойдуга өрө кыырайан таҕыста. Ити тоҕо үөһээ быраҕар диэн манна чинчийэн биллэххэ, оччотооҕу миэрэҕэ ол дойду киһитин абыычайа буолар эбит. Дойдутун сирин ухханын үөһэттэн ундаардаан көрөн өллүн, ити кэннэ бу дойдуга кэлбэт, бэстилиэнэй сырыыта буолар, бэйэтэ бэрт киһи эбит. Ону өйдөппөккө өлөрүөххэ, сэрэппэккэ сиэххэ хаһан да сатаммат диэн куолулаан охторор, дьүүллээн түһэрэр идэлэрэ эбит. Өс хоту биһиги киһибит уҥуоҕунан да улахан, этинэн да элбэх киһи этэ, оҕолоор. Ол бэйэтэ төгүрүк сууккаҕа үөһэ тахсыбытын мантан көрдөххө, кыраҕы киһи хараҕар кыыннаах быһах саҕа көһүннэ. Оччо үөһэ тахсыбыт киһи үөһэннэн курдары ийэ дойдутун мундаарын иилии-саҕалыы көрдө. Ол гынан баран киһи бас өттө ыарахан, атах өттө чэпчэки, оноҕос курдук таҥнары түһэн куйааран иһэн, били кинини бырахпыт абааһы уола икки таас мэнэгэй ытыһын тутан ылаары тоһуйуоҕунан тоһуйбут. Ону көрөн баран алтан дьэргэли Эрдэ тойоҕолоор, ити түөкүн ытыһыгар түһэн биэриэ бэйэм буоллаҕа, көтөр кынаттаах миигиттэн түһэннэн ордук иҥиирдээх күүстээх буолан Кытай омук сиригэр кыраай муора кытыытыгар кыстыы барар, кыстаан кэлэр, икки дабыдалынан далбаатанар, мин эмиэ дабыдалбынан далбаатаннахпына, абааһы тыһыттан халбарыйан түһүө суох бэйэм буоллаҕа. диэн баран хахайдыы хаһыытаата, өксөкүлүү үөгүлээтэ, өлөрүнэн мөҕүстэ. Өрө таҥнары далбаатанна, өс хоту өрө кэҕэйдэ, атаҕа арҕаа буолла, баһа соҕуруу хайыста, дьолту уолуттан ол курдук отучча саһаан уларыйан баран, дэриэспэ тааска тилэҕин тыаһа икки сүллэрэтиҥ этэр тыаһын курдук өрө хата түстэ. Оччотооҕу бириэмэҕэ сылгы-ынах таҥаһа сыстыбат эрдэҕинэ, ол киһи икки атаҕар сэттэлии бууттаах дэриэспэ таас этэрбэстээх этэ. Оччо үөһэттэн таас-тааска түһэн баран туохтан туттан турар бокуой тохтуур дьаабы буолуо дуо? Дьэ, өрө тэйэ турдаҕа. Ону көрөн баран Күөнчү обургу туруо дуо сүүрэн тиийдэ, саннын хараҕыттан саба анньан кэбистэ, саба баран түстэ, сиһиттэн сиргэ сыһыары баттаан, сиэхсит уола сиэри гыммытыгар салыҥнаах сордоҥ курдук буолан, быырааҕын быыһыттан сыыһа көтөн ньылбы туттарда. Чугаһа бэртии, туруох бокуой кэлиэ дуо, ат буолла, кылана-кылана кыраадыһынан барда, үөгүлүү-үөгүлүү күүскэ ойуолаата. Кэнниттэн атах тыаһа сүүллэр этин курдук субу тигинээн иһэр. Көр эрэ оҕолоор, күүс бүттэ, көҥүл баранна, диэн баран уҥа хонноҕун аннынан өҥөс гынан кэннин көрбүтэ, абааһы киһитэ хабан ылыаҕа арсыын эрэ хаалбыт. Эт татай оҕолоор, өксөкүлүү үөгүлээтэ. Хахайдыы хаһыытаата, харса суох барда. Ханна да ыыппата, хамсык уола хаһыытыыр саҥата, хаамар тыаһа субу тиийэн кэллэ быһыылаах. Ол иһин ыксаан, хаптас гына түһэн баран хаадьас гынна, хаҥас өттүнэн хайыһан көрбүтэ, Лиэһэй уола тиийэн кэлиэҕэ чиэппэр эрэ хаалбыт. Ээ, үлүгэр оҕолоор, айыл киһитэ сордоҥнуу мөҕүстэ, солубуойдуу иирдэ, сор муҥунан ойуолаата, уҥан хаалла. Уһаабат быһыы буолла, уолугун аннынан умса тоҥхолуйан, одуулаан көрбүтэ, дьолту уола тутан ылыаҕа тутум эрэ хаалбыт. Чугаһын оҕолоор, дьулааннаах быһыы буолла, үрдүккэ соргулаах, үтүөҕэ дьоллоох, үөгүлүү-үөгүлүү сүүрдэ, ыһыытыы-ыһыытыы ыстанна. Хаптайа-хаптайа ойдо, кини да өлөрө, бэйэм да өлөрүм син биирдии санаата. Эбиэ сиртэн тэбиннэ, очуос сиртэн ойдо. Ол гынан баран, бу баай Алыахайы тоҕо тутан ылан өлөрбөккө эрэйдээтэ диэн өҥөс баһын үрдүнэн өҥөс гынан көрбүтэ, өлүү киһитэ үс, түөрт саһаан, абааһы атамаана алта-сэттэ саһаан антах хаалбыт эбит. Күн киһитэ маны көрөн баран көхсө сэҥээтэ, күүһэ үрдээтэ, күлүгэ тымныйда. Ол курдук барда. Очуос саас хайа тумсуттан туттан ылла, тура оҕуста, ити курдук барда, Дьэриэспэ таас тэллэҕиттэн тирэх ылынна, эргиллэ хайыста, элэстэнэн кэллэ. Киһитигэр эриллэ түстэ, уруккуларын курдук уот хайаны булгу охсон, таас хайаны таҥнары анньан, Дьэриэспэ тааһын дэлби тэпсэн, илиитэ хонуутун курдук кута оҥордулар, уонда гыннылар. Туос тыы курдук маймыллатан бардылар, мас тыы курдук албанната сырыттылар. Үрүҥ тыы курдук төкүнүтэн бардылар, онон буоллаҕына бу дойду эмиэ уйумаары гынна, таас сир хамнаабыта, билиитэ сир иэҕэллибитэ, ыстаал сир уйбаҥнаабыта, дэриэспэ дойду тэйгэйбитэ, аанньа буолуо дуо, сир сибээстэрэ сирдэ бардылар, саллаах харахалара хайдастардылар. Дойду тутаахтара турута бардылар, үүт, таас, ол бахтаах үрүҥ күөх үктэллээх, үрүҥ үргэ тутуурдаах, үрүҥ туман тыыннаах, үчүгэй кыыл тириитэ бэргэһэлээх, үрүҥ күн уота тымтыктаах, көр куйаас тыыннаах, өҥ ардах көлөһүннээх үрүҥ аар тойон диэн, үс хартыгастаах үрүҥ маҥан халлаан үрүт өттүгэр үйэ-саас тухары үс биис ууһун дьэҕэт Дьиэлитэн олус улгутан, аһара ыытан, тэнийэн тэлгэйэн, үүнэн-үккүйэн, турсан-туолан олорор баар этэ. Кинилэр обургулар атахтарын айдаана, тилэхтэрин ньиргиэрэ, эрбэхтэрин эрчимэ, тарбахтарын талаана, ол үөһээ дойдуга куһаҕан буолан баран ханна иһиллибэт буолуо этэй? Бу үс биис ууһугар тумуу боотун ыытта, дьаҥ сарҕаата, Ыалдьар ыһылынна, сөтөл үксүйдэ, өлөр үксээтэ. Тыый, доҕоор, уоттар манныгый диэн туорулаан буллахтарына, бу охсуһа турааччылар содуомнара эбит. Ону билэн баран сүдү халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үрдүк халлаан үтүөлэрэ, хаҥ халлаан хайа кэбиһэр хатан быыратын, үрдүк халлаан дьөлө кэбиһэр үрүҥ үөрбэтин өрө тутан киирбиттэрэ туран, үс күүстээх үөһээ дойду буолунай буойуттара тиийэн кэлэн бу дьону буойар туһунан тохтотто үлэ турбуттара. Бэл буо доҕоттоор, айылаах абааһы дьоно, уу, бэйи, тохтуу түһүҥ, тойукта истиҥ, сэллии түһүҥ, сэһэннэ истиҥ, ыйаах быһыытынан ыһыахта истиҥ. Эһи даҕаны айыыттан абааһы, айыытын абааһытын да иннигэр оттон-мастан тахсыбатаххар биллэр, киһиттэн төрөөбүт дьон киһитийиҥ, сахаттан төрөөбүт дьон сахатыйыҥ. Киэҥ дьон кэҥээн, уһун дьон уһаан уоскуйуҥ, ньаал нуурдаах үтүө тылбытынан көрдөһөр күммүт буолла, ааттаһар майгы буолла. Көрдөһүүнү күүппэт, ааттаһыыны ылыммат тылбытын эмиэ биллэриҥ. Оччоҕо биһиги атын ыйааҕынан, туспа сокуонунан, биллибэт миэрэнэн туттарбыт буолуо. Дьэ, тугу былдьаһан, тугу анньыһар охсуһар буолаҕыт? Кимиэхэ ким иэстээҕий, хайаҕатыттан хайаҕа тулардааҕый? Ону биһиэхэ этэ тардыҥ. Сүтүк халлаан туутуттан солодубуор саар тойонтон оҥоһуулаах дьон кэллибит, эһигини дьүүллүүргэ дэстилэр. Онон анараанылар тохтоотулар, маннааҕылар чугас гыннулар, тура биэрдилэр, ыытыһан кэбистилэр. Ыраах соҕус тэйистилэр, олордо анньыһан кэбистилэр. Ол бу курдук олордулар, дьэ доҕор, саабыт киһи быһыытынан бургуччут мокутуура, көнчүк күүстээҕэ, күөнчү бөҕө, уотан хоруйун быыһанар эппиэтин аһарынар ыаһаҕын кэлтэччи мэлдьэһэн олуччу балыйан умса турбута. Буйака-буйака, үтэ халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үтүө тойотторун, өҥнөөх түүлүн көрөн итэҕэйиҥ, уол төрүөтү киһитэ алтан дьэргэли атынынан киирдэ, аҕыйах сылтан бэттэх, үөйбэтэх сиринэн күтүрээтэ, билбэтэх сиринэн ирдээтэ, ол иһин охсуһа турабын, арахсыах диэн ааттаһарбын ааныттан ылыммат, охтуох диэн муҥнанарбын Отойдуу ылымма, балта тыаһа курдук кырбыы турар, өстөөх киһи курдук өлөрө сатыыр, билбэтим үрдүнэн биэрэбин диир. Өйдөөбөтүм үрдүнэн көннөр диир. Мин киниттэн толобурдаах торбуйаҕы, таабалаах убаһаны солуур эти, сордоҥ быһа сотуордаах буолуом диэн отойдуу билбэт дьыалам этэ. Дьэ ону кини аҕал диэн баран арахпат, кулу диэн баран кубулуппат, чэй диэн баран тэскилээбэт. Аан дойдуга эмиэ икки атах иэгэй күлүк, инники сырай, илээт бэрдэ төрүүр-үөскүүр буолар да эбит оҕолоор. Өссө ааһан баран убайым кэлбит суола баар, төннүбүт суола суох. Ону ирдиибин, ол үрдүгэр атым этэ атаҕым соболоҥун аҕала тар диир буоллаҕа. Мин ити тылы биирин да билбэппин, төрүт да өйдүөбэппин, сымыйа сиргэ хайдах төлүөм эбитэй? Онон киирии булан күрүөлээх күр баайбын сүтэрдэ, ампаардаах халыҥ аспын баратта, иэримэ дьиэбин иҥнэрдэ, аал уоппун уҥуорда, аймах дьоммуттан араарда. Маны үтүө тойотторуом, үтүө көрдөһүүбүн, үчүгэй ыаһахпын, ыраас сүрэхпинэн ырыа тылбын этэбин. Ылынан тураҥҥыт, бу төбөтүнэн харахтаах тобой халлаан уолугар төлөбүр түһэрэргитигэр көрдөһөбүн көмүстэрим, ааттаһабын баһылыктарым, диэн тоҥхолдьуйа турбута. Сүдү халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, айыы киһитэ, алтан дьэргэл бухатыыртан бу киһи тыла кирдик дуу, сымыйа дуу диэн тугу да ыйыппатылар, бүк баттаабатылар, бүтэйдии уурдулар. Ноко, алтан дьэргэли, эн былыргы дьылларга, урукку үйэҕэ сымыйа диэтэр сүдү халлаан суута солодубуор саар бухатыыр оһоҕун төрдүгэр олорор эрдэххинэ, ооҕуй оһоҕостоох, ото сотолоох, лабаа тарбахтаах, ыарҕа ытыстаах, эрбэх сырай, мээчик кэтэх, көҥдөй эмэһэ этиҥ эрэ. Ол сылдьан биирдээх сааскар тиһэх эһэни сиэтэн киирэн оҕус курдук олгуобуйалаан көлүйбүтүҥ, онтон туох да бары куттаммыттара. Иккилээх сааскар аарыйа тайаҕы ат оҥостубутуҥ, онтон эмиэ куттаммыттара. Үстээх сааскар Айыыһыт сиэнэ айыы дьаргыл удаҕаны айаҕын хайа тарпытыҥ, түөртээх сааскар күн дьөһүөл ойуунун хойгулун эргиччи туппутуҥ. Ол иһин түбэҕэ батыа суох диэн, түөкүн үөскээбит диэн, оччотооҕу сууттар түөрт буруйу түһэрэн, судьуус гынан айыы сириттэн аҕыс аҥаар көс антах өлүү сириттэн үс аҥаар көс бэттэх аат оҕонньор сириттэн тыыллар ат көһө антах сатана оҕонньор дойдутуттан саарбах сатыы көс бэттэх саарпыйаан кинигэлээх тамалҕан харандаастаах талах чүмэчилээх дабархай лааданнаах дьаабал нэһилиэгэр Чаадай улууһугар олохтообут буолбаттар дуо? Аан дойдуга атаххын угуо суох буолан баппыыскаҕын ылан ийэ дойдуга илиигин угуо суох буолан иннигинэн кэлиэ суох буолаҥҥын бирисээгэҕин биэрбиккин билбэккин дуо? Ол үрдүнэн өссө кэлэҥҥин биир ааттаах омук кырдьааһын уотун умуруоран дьиэтин дьиэгинэтэн хас да нэһилиэги төһө да улууһун тэлэ хаама сылдьаҥҥын бирисээгэҕин билиммэккин бас баппыыскаҕын санаабаккын. Үтүө бэйэлээх үс тыыннаах эрдэххинэ, оҕонньор алдьархайын самаа, ороскуотун толор, дьиэтигэр ит, өтөҕөр сүгэн ит, балаҕаныгар баар гын. Үс сыл өттүгэр төһө төлөбүрдээххин төлүү оҕус, диэтилэр. Чэ, доҕор, айыы киһитэ алтан дьэргэри маны истэн баран сир-буор сырайданна, сири-саары дьүһүннэннэ, халыҥ тириитэ хайа бара сыста. Чэгиэн этэ дэлби истана сыста. Уон тарбаҕын иҥиирин тыаһа нуучча киһи оонньуур уҥуруу хатан тыаһын курдук өрө лыҥкыныы түстэ, хачыгыраччы тыылынна. Борбуйун иҥиирэ токурдуга курдук чохчоччу тардыталаата, иэҥин иҥиирэ киил айа курдук кэдэччи тардыалаата, икки иэдэһин уота сиэри уотун курдук сир диргэччи убайа сир кырсын сиэбитин силлиэн умуруорда. Икки хараҕын уота хатан-хатат уотун курдук сырдырҕаччы таммалаан саккыраччы тохтон, хартаһатын анныгар хатан биини хардарыта саайталаабыт курдук хатан хатааллар хабырыта үүнэн таҕыстылар. Хааннаах илгэнэн, хара күдэрик тыынынан халлаан диэки уһуутаабыта, халлаан аҥаарын хара хоруоннан салаата, ол гынан баран ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар күөмэйин көҥкөттө. Ыыс булкаастааҕынан ыаһахтаан ырдьаҥнаата, охсуһуу булкаастааҕынан оспуордаһан тойугунан туойан доргутта. Үгэ булкаастааҕынан үҥсэр үөҕэр ыккардынан үөгүлүү турбута. Дьэ Көрөр оҕолоор, былыргаттан быйылга диэри, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри хара кииним хааннааҕар, уһун уҥуоҕум улхадайыгар, уоһум уоһахтааҕар халыҥ атаҕастабылынан хараҥа буруйу түһэрбиккитин билиҥҥэ диэри илдьэ сылдьаҕыт. Икки атах иэгэй күлүк ийэтин иһиттэн бэлэнньигэр бэтээллэнэн сутуруга сокуоннанан, ытыһыгар ыйаахтанан сааҕытын саадаххытын сүкпүтүнэн төрөөбүт арай эһиги илигит балчыр оҕо маккыраччы ытыыр, үҥэр оҕо үүт көрдүүр, үөгүлээн ытыыр, хаамар оҕо ас көрдүүр. Аҕаа, диир, алтахтаан хаамар, иккилээх оҕо инчэҕэйдиирин билэр, ийээ, диир, энэлийэн ытыыр, өс хоһооно үгэ төбөтө. Тоҕустаах оройуменик уонна олорох миниккиэни эһиги билбэт дьон буолуоххут дуо? Мин эрэйдээх эһи обургула харах бар кулгаахха куруматыгар сүр түбэһиэх суох быатыгар кутуйаҕа күүдээҕи көрүн оонньообутум иһин сүдү халлаан сууттара суутка сүлүс гыммыппыт, аан дойдуттан араабыппыт, аймах дьонуттан майгыһыппыппыт, Иитиллибит ийэ дойдутуттан тэскилэппиппит, айыллыбыт аҕа дойдутуттан атаарбыппыт диэн кэпсии тураргытыттан сааппаккыт даҕаны үс күүстээх күтүр халлаан уола күөнчүкэҕэ үс дойдутун өбүгэлээн үүнэн-үөскээн олордоҕуна үөһэ аллара сылдьар сылдьаарыгыт, үрүҥ ас аһаабыт, үтүө сүөһүтүттэн сиэбит, үчүгэй тылын кэпсэппит, саас үйэҕин тухары ининэн сырайданан бөтөс оҥостон, мусчуттары кытта бултатан аһаабыт дьон буоллахпыт дии. Ол иһин миигиттэн туох сүтүктээххин, ханнык иллэллээххин диэн биир тылы ыйыппакка эрэҥҥит, күскүтүнэн бураах уураргытыгар, төлөбүт өрөтөргүтүгэр санпаккыт даҕаны. Үөттүгү өһөргөтүн бэркэ биһирээн, улаханнык дуомайдаамаҥ, Петровтаах ити түөкүн Халыҥ айыытын хараҥа буруйун кэпсээн биэриэхпин истиэххит дуо? Баха баһылыктар чохотойоттор, талба байбыттар, туора турбуттар, дьэбэрэ туртахтар. Мин киһи киниттэн истиэрим маннык этэ. Миигин билэҕит дии, мин убайым, көр буурай бухатыыр билбэккит дуо? Ол бу дойдуга, бу түөкүн олоҕор сиригэр диэри кэлбит суола суох, төннүбүт суола суох. Ол иһин үс төгүл иччистаабытым, убайбын аһан аһаабыт, таҥаһын таҥныбыт, үгүн уоран туттубут, ойоҕун хоонньутан туппут, кыыһыттан туппут да буоллаҕына, буруйун алҕаһын, саатын суутун төлөбүрдээх буоллаҕына, мин тиксэриэҕим диэммин, Харахаан тойон үөр атыыр оҕуһунан, сэттэ тиһэх эһэннэн, тоҕус торҕон бөрөннөн, тоҕус чолоҕор суорунан, маннык дьоннорунан илдьиттээбитим. Олорго мэличчи билиммэт, малыччы ыыппат, Ол дьоннорум билигин да бааллар, сууттар буолларгыт, олору туоһута тураран доппуруостуохтаах, доппуруостуох этигит. Оччоҕо мин эппиэппин эһиэхэ ситэрэн этиэм этэ. Санаабынан сэрэйдэхпинэ, көхсүбүнэн биллэхпинэ, ол мин убайым көр буурай айаҕынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕинэ, саннынан түтэйэн танна кэлбэтэҕинэ, биирдии биллэр туох иннигэр кэлбитин билээччилэр да бааллар, мин да билиэм. Ону эһиги курдук быстах ураах Тураахтаах быһан дьүүллээх түгэттэргэ төрүт эппэппин, кэнэҕэс кэпсиэҕим, хойут хостуоҕум, хайдаҕын да иннигэр бачча кэлэн баран. Бу түөкүнү үрдүк аатынан ылан үтүө сураҕын самнаран, атын этин, атаҕын соболоҥун, убайым уҥуохтаах тириитин бүппүт буоллаҕына, үөрүн булан төннүөҕүм, охсуһарга оҥостон, өлөрсөргө өртөйөн, алдьархайга амарах, иэдээҥҥэ иллээх киһи турабын. Чэрэ түөкүн, кэлэрэ бэттэх, Сиэхситин уолугар кэлэн эриллэ түстэ. Дьэ доҕоор, хайалара даҕаны үтүө тойоттор өйдөппүттэрэ диэбэтилэр, бэрт дьон сэрэтиилэрин истибэтилэр. Кытаанах кырбаһыы, улахан охсуһуу, элбэх эриһии алыс алдьархай, үгүс үлүгэр быстах быһылаан буолла оҕолоор. Оччотооҕу кэмҥэ аттаах киһи алтан дьэргэли бухатыыры онно көрбүт дьон тоҕо хопторо сыспытай, бачча тулуһуох аата диэн сүөргүлээбит курдук кэпсэтэллэр этэ. Онуоха бэйэтин да билиитинэн, дьон даҕаны этитиитинэн урукку хойукку өттүгэр улуу улахан бухатыыры кытта охсуһарга үөрүйэҕэ суох буолан, миэскэтин билбэккэ, ньыматын кыаммакка, албаһын сатаабакка алларыйа сыспыта диэн буолла. Билиҥҥи өттүгэр барытын биллэ, турууласта тутуста. Ол гынан баран Алтан Дьэргэли абааһытын уолун антаҕанньан кэбистэ. Били баҕайы көннөн тэйиэккэлээн, тэмтэрийэн тиийэн, силиһэ сытыйбыт сиҥилэх көлчөҥөчөҕү симнэрэ түстэ. Ол курдук олоро биэрдэ. Биһиги уолбут үөһэ тыынна, өрө көрдө, ыллаан ырдьаҥнаан, туойан доргутан, кэпсиэн кэҕийэн барда. Дьэ бу доҕор чэйэрэ эппит тылым эбэйинэһин туойбут тойугун доҕоборун санаам. Бодо-болдьох кэм-кэрдии туолла, бу дойдуга даҕаны эн биһикки кыаспаппыт-хотуспаппыт билиннэ. Дьэ эрэ ити, ити дьон курдук таас хайа туу буолан хатан хаалыахтааҕар иккиттэн биирбит анныкы буолара наадалаах буолуо. Онон буоллаҕына мин сылдьыбатарбын даҕаны харах чугаһын көрөр кулгаах ыраах истэр самантан сүүрэр атахтаах кытыгыраһа сүр бөрө үстэ тугуттаан Сэттис үйэтигэр бэйэтэ тиийбэккэ үөрэ лоҥкуначчы улуйан, тиийэрэ дойдута көтөр кынаттаах кытыгыраһа, сытыыта сымсата моойугар моймордоох кутуругар хоболоох мохсоҕол кыыл ботугуруу-ботугуруу көтөн, үстэ көнчөхтөөн, үстэ баайтаһыйан сэттис үйэтигэр өлөн барда. Үөрэ чаҥыраччытаан ааһар дойдута ат уун уол оҕо үстэ төрөөн үйэтин туолан, өлөн-тиллэн тиийбэккэ төрдүс үйэтигэр ат кулун үөрэ тырылаччы тыбыыран, уол оҕо үөрэ лоҥкуначчы туойан, ааһар дойдута буолар түҥнэри түптүрдээх, таҥнары хаппахтаах, чиэски билиидэлээх өрө сорҕолоох, Сэттэ дьэллик күн уота тэһэ тыган сирдиргэччи убайан сирдиргэччи тохтор сирэ Симиниэс хайа диэн баар буолуохтаах. Аҕыс сардаҥалаах ламай маҥан күн уота таҥнары тыган саккыраччы убайан, чаллырҕаччы таммахтыыр алтан дьааҥылаах тоҕус төлөөннөөх күн уота суптутуган куугуначчы умайан чоллурҕаччы таммахтыыр Тумпаах хайа диэн баар буолуохтаах. Бу тоҕус минтиилээх долгун халлаан алын өттүгэр сэттэ минтиилээх сирилиэс уот сирдьиттээх, сиикэй өрүс сиксиктээх, итии муора эҥээҥнээх, иҥин илин халлаан эҥэлдьийэр сиксигэ диэн баар дииллэр. Онно тиийдэххэ сымнаҕас эттээх сылаас хааннаах, сытыары уҥуохтаах сылыйа төлөр дойдута убаҕас эттээх улдьархай уҥуохтаах убайын өлөр сирэ ол буолуохтаах. Төгүрүк сылынан болдьонон онно баран охсуһуох эрэ, бэрт түргэнник диэбитэ. Онуоха көстүбэт күүстээҕэ күөнчү бөҕө күлүм аллайда. Көр эрэ, бу оҕолоох сэгэрим, санна дагдаҕар далай балыга даан акаары, көс көхсө күскэҕэр күүлэй мэник күөл мундута буолуо дии санаабытым. Киһилии соҕус киһи эбит ээ. Көрбөтүн сүтэрбэт, истибитин сыыспат киһи буоллаҕыҥ дии. Мин сылдьыбатах сирим, эн истибит киһи ынырыктааҕын быһыытынан бастаа эрэ, барыах даҕаны диэбитэ. Ол онуоха айыы киһитэ алтан дьэргэли үстэ үөлэн күнү көрсө өрө таҥнары холоруктаата, төкүнүс гына түстэ, үс бастаах даладыйар далан өксөкү буолла, абааһы киһитэ күнү батыһа аҕыста үөлэн таҥнары холоруктаата, сэттэ сиринэн бүгүйэх систээх тимир бодуо киргил кыыл буолан көтөн турда. Иҥсэлээх идэмэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки элиэтээн түһэн бардылар ээ. Билэппит сирдэригэр болдьоммут дойдуларыгар өрөтөр гымматылар доҕор, тиийэ биэрдилэр. Тиксиһии буолла, туран кэллилэр, тутуһуу буолла. Уруккуларын курдук хаалбат хатыһыы өрүһүллүбэт өстөһүү буолла оҕолоор. Эр татай оҕолоор, ол сылдьан өр даҕаны өтөр даҕаны буолбатылар, урукку дьылларга хайаларыттан да сүүстэрин аһыттан көлөһүн көстүбэт, иэннэрин этиттэн симэһин быкпат, хайа быстахха хаан тохтубат, ойо быстахха уу таммалаабат дьоннор этилэр. Онно тиийэн абааһы атамаана аҕа көлөһүнэ арҕаһынан барда, ийэ көлөһүнэ иэнинэн сүүрдэ, үс өргөстөөх үрүҥ маҥан күн күрүлэччи тыкпыта. Күөҕэтин көҥдөйдүү көрдө, аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күн уота сындалыччы тыган, хара ньыгыл этин сааһын батан сайа тыкпыта, сандаас курдук буолла. Тоҕус төлөөннөөх толуу маҥан күн уота уҥуоҕун баһын тобулу көрбүтэ, тоҕус минтиилээх добун халлаан, Чокуур тааһын уота тохтон түстэ. Аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаан хара тааһын уота таҥнары сатыылаата. Ээ, инньэ гынарын кытта абааһы атамаана таас куйах таҥаһа сырдырҕаччы убайда, дэриэспэ куйах таҥаһа дэлбэритэ ыстанна, буруут куйах таҥаһа булгурута убайда, чэгиэнэтэ дьэбилиннэ, сыгынньах этэ манна көһүннэ. Айыы киһитэ алтан дьэргэли 600 бууттаах алтан куйаҕа арахсан быстыбата. 700 бууттаах тимир куйаҕа итийэн быстыбата. Кини киһи эт баҕалаах иҥиирэ дьэ ирэн кэллэ. Сыа баҕалаах сындааһына саҥа сылыйан кэллэ, хараҕа уоттанна, хардыыта кэҥээн истэ. Күн-түүн өҥөтүүтэ тупсан барда, уҥуоҕар хаһа итийэн барда, муоһа тойоҕо кылаанынан барда, эрдэһин тимир быалаах элбэх ойоҕоһун тиҥиргэччи тэбиэлээтэ, халыҥ көхсүгэр хаатыйаланан үөскээбит итии хаана ириҥкэйэлээтэ, сутуруга уораанынан барда, тарбаҕа талаанан эрдэҕэ чиминнэннэ, күөһэ күүстэнэ туппутун тулуппата, охсубутун ордубат, ордорбото, кырдьыын күүстээҕэ күөнчү бөҕө, күн уотун тулуйбата, күөҕэтэ көҕүччү сытыйда, көппөччү куста, көҥүлэ баранна, Күн-түүн ийэм аһын маһа иҥнэһиннэ, аҕам аһа айгыраата, улуу кута куччаата, өҥүтүтэ үтэйдэ, муоһа туйаҕа мултуйда, сыл аҥаарыгар диэри сылдьыһа сатаан баран сытарыгар тиийдэ, хонуҥ аҥаарыгар диэри тулуһа сатаан баран охторугар тиийдэ. Оннук буолтун кэннэ охтон дьэргэли сонно тута сөрөөн туран, уҥатынан улуйан, бырабыайынан быраҕан, аанньатынан атахтаабыта буоллар, өр гыныа суох эбит. Өлөр охсон кэбиһиэх киһи, бэйэлэҕэр кэлэр кэнэҕэс, хотор хойут, төрөтөр оҕолоох, иилэр сүөһүлээх буоллахха, өс хоһооно, үгэ төбөтө, эриэн ыт элэгэ, түөт ыт күлүүтэ, тэҥнээх сэтэтэ, холоонноох хоһуута оҥор сылдьыахтара дии санаан, Түөрт саһаан халыҥнаах, сэттэ саһаан кэтиттээх тимир буутун түөһүттэн түрдэри тутан туран түҥнэрин кэбэн кэбиспитэ. Абааһы уола ол курдук баран олоро түһээхтээтэ, айыы киһитэ саманнык диэн саҥалаах эттэ. Дьэ, доҕор, көстүбэт киһитэ дьүөгэм, абааһы киһитэ атаһым, Дьолу киһитэ доҕорум, аны мин омурҕаным кэллим. Чээрэ, охтор сиргин одуулаа, түһэр сиргин дьүлэ, сытар сиргин сыаналаа, кэлин өттүгэр кэрискин этэрдээх, хомуруоскун хостурдаах буолаайаҕын оҕолоор, үтүө киһи өйдөспөккө өлөрдө, бэт киһи сэрэхтэккэ сиэтэ диэҥҥин, курутуйан баргын, бэрт түргэнник кэс тылгын кэпсии тар. Алпалайаххынан амалыйа оҕус, ол кэннэ күн киһитэ көт буурай бухатыыры тойон убайгын хайдах гыммыккыный, өтө тарт диэбитэ. Онуоха күөнчү бөҕө кини да буоллар ыалдьар эттээх, эйэкалыр айахтаах, абытайдыыр тыллаах, ытыыр харахтаах, соҕоон чоллойдо, туойан тоннаата. Буйака, буйакабын, күн киһитигэр, киһитин күүстээҕэ, айыы киһитин аахтааҕа, алтан дьэргэли бухатыыр, алыс дьоҕуччугуом, Сүүс түһээххэр сүгүрүйэбин, буордаах улуҥаххар бокулуоннуубун, кирдээх улуҥаххар кэриэстэнэбин, бэйэҥ билэҕин. Мин балыктаах этим, абааһы кыыһа мин балыстаах этим, абааһы кыыһа сэттэ сиринэн сикэлээх, түөстээх, аҕыс сиринэн наарымалаах көҕүстээх, дьэгэ бааба кыыһа, дьэс бааба кыыһа, дьэс хотообо хотун диэн эн Ол иһэн убайыҥ аараттан булан, аттынан кэлэн кэлиик тыам кэтэҕэр тумул тыам улаҕатыгар өлөрөн-өһөрөн кэбистэ. Онтум аһыытыгар дьэ кирдик кинини улахан бухатыыры түһэрэр үрдэ мүрүк ортото кутумдьулаах анна аһаҕас түгэҕэ көндөй түүнүктээх тимбэбэр хараҥа хайыбар куурус тыарабын. Ону субу баран ылыам, ылан биэриэм, оччообут буоллаҕын уруккун саҕа гынан улаатыннаран биэриэм, синньээбит буоллаҕына санатыам, ырыбыт буоллаҕына уотуом, аччыктаабыт буоллаҕына аһатыам, өлөрсүбүппүт диэн курутуйуом суоҕа, кыһысыбыппыт диэн кыйаханыам суоҕа, кыдьаас киһи буоллаҕым, киэҥ киһи кэҥээн, уһун киһи уһаан, ааттаһыыбын ылын, көрдөһүүбүн көһүт. Бу дойдуга көмүс уҥуохпун көйүүкэ сиэтимэ, алтын уҥуохпун атарҕарга сытытыма, олоҕуран олорбутум быһыытынан олохтоох дойдубар илдьэн уһун уҥуохпун улуу туулум тумсугар кучах хаһан уган кэбис, синньигэс уҥуохпун кэтит сыыһым таһыгар илдьэн иин хаһан тимирдэн кэбис, алтын уҥуохпун аан дойдубар илдьэн кылгас кырдайын хаһыгар арҕах хаһа түһэн, ампаады түһэн кэбис диэн, оччоҕо кэтэн кэнэҕэс хотор хойут төрөтөр оҕоҥ төлкөлөөх буолуо, иитэр сүөһү илгэлээх буолуо, Дьоноҕо онтон ытык тылбын ылыа, үтүө тылбын өйдүө дии-дии көбө сабалырбыта алтан дьэргэли. Но! Маны истэн баран Аана ябанып көрөр бу дьүрүгүнүн. Аны көмүс уҥуоҕун күтөхтөрү, көйүрдээх атын сүктэри, алтан уҥуоҕун арчылатыа, дьардаах атын тастары хаалбыт дии диэн баран өрө сүүрэ бадыгыраан кэлэн, өлүү уолун өрө көтөҕөн ылла. Билбэтэр да дьиэгинэн дьиктитэ сатаабатар да хаһана хатыйда, сэттэ кырыылаах дьиэлэй таас дьыллыгар тиэрэ баһан ылла, үс кырыылаах мөҥүөн таас өттүгэр өрө баһан ылла. Сэттэ силгэхтээх сибиэ таас сиһигэр биллэн даҕанардаах силбэхтээх араа таас арҕаһыгар адаарытан таһаарда. Алын өттүттэн өрө баһан ылла, сонно тутта сөрөөн туран дэлби бырахпыта буолар өр гыммакка өлөрө охсон кэбиһиэҕин бу дойду абыычайа буоллаҕа. Аан дойдутун аймаҕын дьонун төгүрүччү көрөн бырастыылаһан өллүн, санааҕа быһаҕас бардаҕына хотор хойут кэтэҕэс гынаҕас иэйиэхсит иннигэр ардыгар хара харгыс буолар буор буомча буолар сылдьыаҕа дии санаан үс түүннээх күн түүн кэтэх холоруктаах баран үөгүлүү түстэ. Өрөһөҥкө бистэ абааһы киһитэ баһаата хатаҕа бас буола-буола өр баҕайы өрө кыырайан таҕыста. Түһэн иһэн алтан дьэргэлэ ханна да баҕайы илбистээх илиитин кинини тутан ылаары өрө уунан турарын өйдөөн көрөн баран «Ээр тайа оҕолор, бу дьүөгүн ытыһыгар түһүөх айахтаах эбит буоллаҕым, табаҕаһыгар түбэһиэх айылгылаах эбитим буоллаҕым, көтөр кынаттаах миигиттэн төһөннөн ордук күүстээх уохтаах буолан тоҥмот муораҕа чоппун дойдутугар тоҕус ый туораммын». Но Дьэ буол, бу дойдуга кэлэн бөлчөхтөөх көтүтэригэр баҕарынан хайбанан, догдоҥнон охсунан айаннаан ааһар буолар этэ. Ити киниттэн хайдах гынан халбарыйан түспүт киһи үчүгэй буолуо этэй дии санаан баран, өр баҕайы бөхсөн, өрө кэҕийэн, көтөр курдук быһыыланан, илиитинэн эймэҥнэтэн, хартын таймаҥнатан, хартынан далбаатаан, атаҕынан анньынан, салгыҥҥа оҕустаран, тыалга халбарыйан, ол курдук баран, отучча саһаан уу дьулайынан, уостаах тииһинэн, уоттаах хайдаллаҕар умса баран түстэ. Ол түһэрин кытта Айыы уола алтан дьэргэни батыһан тиийэн, сиртэн сир диэки сыһыары үктээн эрдэҕинэ, анараа баҕадьы күөх өрөҕөлөөх, үрүҥ көҕүстээх, көйгөгөр истээх, күргүр үөн буолан мүччү ойон биэрдэ. Быстар тыын быһылаана өр тыын өрүскэнэ буолбутун кэннэ, сытан олорон биэриэ дуо? Туруох бокуойа суох түөрт атаҕынан солоҥдо курдук ойон кырынаас ыстанан, куйахтыы көтүөлээн, куобахтыы ойуолаан, куота сатыы турбута. Ону өр гыммата доҕоор, айыы киһитэ самыытыттан саҕаттаата, син сиргэ сыһыары үктээтэ, түргэн туттуу буолла, хапсаҕай хамсаныы буолла. Сүүс сүүрбэ буустаах сүлэгийи ылла, сүүһүн оҕуста, сүнньүн аста, сүрэҕин толкуйда, сүһүөхтэрин толкуйда, сүүһүлүү дьаарылаата. Ол гынан баран иккиһин эһиил баһыттан эргилиннэри тарта, иттэннэри уурда. Сэттэ саһаан туоралаах, уон саһаан усталаах эт нуурай түөһүгэр олоро түстэ, таҥнары хайыста, хаҥас атаҕын таһын хаптан ылбыта, хааннаах ончохтоох, халдьыр устаах, харыс биилээх, хатан дьолуо быһаҕын хабан ылла, хаҥас хармаанын хаттан көрбүтэ, алталаах аттаҕын саҕа алтан устаах, алтан туонай хатаны сулбу тардан ылар. Сыылаах сыһыт хатан барда, оҥорон оҥостутта, биилээн күлдьүттэ, кылаанаан кылбалдьытта, омурҕан тоххоруоһунна, күн тоххору түһэрдэ. Ол гынан баран быһаары быһан быстыгыттан быр гыннарда. Хайдаары хайдан хараҕын түгэҕинэн хайа баттаан халыс гыннарда. Тэһээри тэһэн киинин аннынан тэһэ быһан килэс гыннарда. Аһыы очоҕоһо адаарыс гынна, үөннээх очоҕоһо үрэлис гынна. Ол гынан баран көтүрүөҕүн хонноҕун анныгар диэри көтүрдэ бысталаах, тыйбыт оҕус моонньун курдук хара буруун таһаатын саралыы тардан илдьэн сырайыгар саба бырахта. Хаҥас диэки аҕыс кырыылаах хара уһун таас харытын соһуох тимир сонун сиэҕин тоҥонугар диэри өрө ньыппарынан баран 50 баай тиити холбуу туппут курдук бадьы көмүс тарбахтарынан сиһин үөһүн сиһин тоноҕоһуттан хоҥу тартан ылан сиһи уҥуоҕун сиргэ сыһыарыктээн туран киил айа тиксин курдук үөһээ диэки өрө тардыалаан күөгэлдьитэ турбута. Ол турдаҕына абааһы киһитэ өлөн эрэнтэн туох үтүө тыл кэлиэй? Ыыстыыр күрүүр ыккардынан ытыыр ыллыыр булкаастаах ыаһах туомнаах буола сыппыта. Бай-бай-бай, күн киһитин күүстээҕэ, айыы киһитин атамаана, алтан дьэригэр бухатыыр үчүгэй тылбын өйдүөбэтиҥ, икки тылбын истибэтиҥ, кэтэр кэнэҕэс хотор хойут, улахан уолуҥ оноҕос тутарын саҕана, бастыҥ тыынын кыттыйдарын саҕана, оччугуйуҥ улаатарыгар ньырҕаҥ көбүүрүгэр, синньигэһиҥ солуурун саҕана, ырыганыҥ уойарын саҕана, биттээх битигэр, түүллээх түүлүгэр, удаҕан уоһугар, ойуун көрүүтүгэр холбоһор инибин, сибиэннээх дьиэлээх, холоруктаах хотонноох, абааһылаах ампаардаах укуон устан умсуоргар диэри эмиэ бэйэм кэппин кэтэн, миигин туспутун курдук былааҥҥа сытарар, уһуктаахха уолдьатар, төбөлөөххө түбэһиннэрэр, биилээххэ билиһиннэрэр энибин оҕолоор! Эн билигин кыайдаҕыҥ, үтүө бухатыыр үстэ төрүөн төннүөхтээх диэн өс хоһооно баар этэ. Сырдык дууһабын, сырдык аан дойдум быыһаан ылбатын, күһүн куусабын үтүө аан дойдум өрүһүйэн ылбатын. Бу түөкүттэр айыы киһитэ алтан дьэргэни, күн киһитэ көс буурай буоланнар, аҕам уһун алдьаппатахтара буоллар, аҕа куппун айаатаан диэн анаан өлүөм этэ. Ийэ куппун ийэ ууһа иҥэрсийиҥ диэн биэрэн өлүөм этэ. Онно ханна баарый? Суох буолан турдахтара. Ол быһыытынан хаҥас хараҕа муутун иччитэ аллараа дойдуга таҥнары чомпуруктаах, түннүк сорҕолоох бүтэй таас бөлүөҥкэм бүө хаан устугар үс салаалаах өрө күлэнэгэй аргын кылаан көр эрэ. Хомус кулгааҕын кулгута үөһээ дойдуга хандьыгар аартыктаах, хара суорун уһун кутурук уолаттардаах, хара суорун тойон хаҥас өттүгэр, сандалы хаһааппыт таас арбай үлэ тамньатыгар, таас иһиккэ күөх истээх сассыыка буоларынан, көтөн тахсан онно уйаланан оҕолотон көр эрэ. Аан айабаккабыан, Сүөдэй сүттүгэ күүс баранна, күн тулунна, күһүгэ быһынна, аан дойдум, бар дьонум, бары бырастыыларым, диэтэ абааһы киһитэ. Айыы киһитэ анарбыы астаата, эргитээри эргитэн кэлин эмэһэтин эриличчи быста, сиһин үөһүгэр ньимис гынна, түөрэйдээри-түөрэйдээн көҥүрэтин көҥү быста, Үтүө мөҥү үстүрүмүөнэ сиһин үөһүгэр иһирдьэ бүллүгүр гынан хаалла. Таарыйа таалын кытта үргүлдьү үллэр күөрдэри, тыыллар тыҥалары, хайдахтаах хара быардары, сүллүүлээх сүрэхтэри, суккулдьуйар куолайдары, эриэн хабарҕалары, моойдоох бастары, утум-ситим утуу-субуу кэрэх сүөһүтүн курдук сүллүрдээн ылла. Ол гынан баран кырбаса ытырыылаах кыа хаан олбохтоох кырыылаах үҥүүтүн төбөтүгэр кэтэҕин киргилиттэн сүнньүн үүтүттэн чохолойун уолаҕаһыттан үөлэн кээһэн баран хоту соҕуруу илин арҕаа үөһээ аллараа өрүтэ анньыалаан баран хаанын саккыраппытынан өһөҕүн бөллүгүрэппитинэн сүмэһинин сирдьигинэппитинэн этин кытарпытынан Үөһэ диэки өрө туран, дьэ ырыа ыллаан, тойук туойан, бүппэт үөтэн, барамматы ыаһахтаан, ырааҕын чугаһын ырдаан, үтүөтүн мөкүтүн үөгүлүү турбута. Дьээ Бука бастаан түөрт хатын тоһоҕону өрө туппут курдук туруору элэмэс атахтаах, туут балык өрөҕөтүн өрө туппут курдук луоҕалаах кутуруктаах, хатыыс балык уорҕатын соһо тарпыт курдук орохтоох систээх, анны балык атаҕын таҥнары туппут курдук, буугунай хаар тутуурун туруору туппут курдук туруору ураанньыктаах, хара маҥаас сылгылаах, хам-дьэбэр аартыктаах, харгыстаах уулаах, хантыалаах саҥалаах, хаҥаһынан туттар хара суорун тойон эһэм. Кэл эрэ, бэттэх, Иккиһинэн буоллаҕына, от-мас иччитэ орой-буурай уол кыыс, сир-дойду иччитэ сиэрэй-буурай оҕонньор эмээхсин, дьөлүттээх өскөҥкөйдөөх, хайдыбыт хамыйахтаах, тэстибит тэриэлкэлээх, хомуллубут хобордоохтоох, быспат быһахтаах, хоппот хотойолоох, үөһэннэн сылдьар төрүөт уола, алын өттүбүнэн сылдьар хамсык кыыһа, ортобунан сылдьар оһол уола, иннибэр сүүрэр илбис кыргыттара, бука бары барыгыт. Эмиэ кэлиҥ, үсүһүнэн буоллаҕына кыртас хайа саҕа кыһалаах, күкүр хайа саҕа күөртээх, өгүрүмэ соҕус саҕа өтүйэлээх, маҥаа соҕус саҕа балтылаах, тиҥэһэ сылгы саҕа итиилээх, кытыылыыр сылгы саҕа кытаҕастаах, кунан оҕус саҕа суккайыыччылаах, кыыдааннаах уоттаах кытай бахсылаан уус оҕонньор, тойон эһэм, эмиэ кэл! Ол кэннэ аллараа дойдуга ала саламай халлааннаах, ат дьэллик хонуулаах, үргэрүүэн чөмчөкөтө күннээх, тыймыы уйан туругар ыйдаах, түҥнэри түүллээх, таҥнары хаххалаах, апчаатай аба дьүөрэһин, аҕыс биис ууһа эмиэ кэлиҥ! Бэсиһинэн буоллаҕына, уһуктаах хауол дьаабыт төбөлөөххө түбэспит, кырыылаахха кыттыспыт, иилээххэ билсиспит, төрүөккэ түбүлээбит, оһолго тоҕооспут, көннөрүнэн көрүллүбүт буулдьаҕа булларбыт, кытарарга кыаттарбыт, убаҕаска куттаммыт, уокка хоргубут, эриэн быаҕа тэҥнэммит, бороҥ быаҕа моҥнубут, суорума соруктаммыт, суомах саастаммыт, бычык тыыннаммыт, быстах олохтоммут, кэччэгэй айылгылаах кэчэр айыыһыттаах, сир-халлаан икки ардыгар көтө сылдьар дуусалаах, удаҕан дьахтар уоһугар киирээччи, ойун киһи хоһоонугар холбооччу, үөр сүүрүк баар этигит. Оннук дьоннор эмиэ кэлиҥ, соххо суоруттан иҥсэлээх илиититтэн дьадаҥы чаччыгыныар, торҕон тураах, хоргуйбут тоноҕос быстарбыт чыычаах, кэҥсэ кэргил, эстибит элиэ, бука бары эмиэ кэлиҥ, мэйиҥ, аһааҥ, диэбитэ. Өстөөҕүн өлөрбүт, саастааҕын сарбыйбыт, дьаныардааҕын дьаһайбыт киһи буоллаҕа. Дьэ төрүт дойду төргүүрэ буолуо, аҕа дойду айаатыыра буолуо, ийэ дойду иитиллибит сир иҥэрсийэрэ буолуо. дойду олорбут буорун, ордооттуура буолуо, төҥнөн көрүөххэ, диэн баран эргиллэн хайыһан эрдэҕинэ, аллараттан дарбаан дарбыйда, үөһэттэн үчүгэй үөҕүү буолла, хоту соҕуруу ордоотоһуу барда, илин арҕаа эҥэлэйии эҥсийии элбээтэ, кэрии тыа кэтэхтэринэн, бар тыа быстарынан улуу тумул тумсунан киэҥ кэпсэтии ыраас ыһыах, ырыа-тойук дьэ элбээтэ доҕоор. Эчикие оҕолор айы китин атамана алтан дьэргэни ытыктыыбытын ыксарытын ылынан үтүө тылбытын үчүгэйдик өйдөөн уруттороҕун бастан баһыба кэнниттэн кэпсиэм ортокута тугу биллиҥ ону кытта эн кэлэн уйгуһуйаҥҥар уунар саламаҕар кэтит кэбэҥнэр киэҥ кэһиигэр дьонуҥ бары кэллэбит. Ол кэлэн аччык дьон аһаатыбыт, тутайбыт дьон туһанныбыт, быстыбыт дьон быыһанныбыт, ырыган уойда, ньырҕан көбөөтө, кылгас уһаата, синньигэс соноото, хараҕа суохха хараҕын уутуттан амсаттыбыт, көрбүтүнэн барда, таас дьүлэйгэ кулгааҕын төрдүн сиэттибит, истибитинэн барда, мүлдьү босхоҥҥо сүһүөҕүн уутун иһэртибит, сүүрбүтүнэн барда. Салбаҥ киһиэхэ таҥалайын киртийиһин сиэттибит, ойууһут уус бэрдэ буолла. Кэтэр кэнэҕэс хотор хойут, бу түөкүн түүрбэт түгүлүө, үөр буолуо, бүппэт биллиэ, сибиэн буолуо. Аһаҕас харахтаах көрүө, абааһы буолуу, буолаайаҕыт, кэтит суолун кэлин атаҕын кэмчийэр инибит, кэрбиир инибит уһун суолун, улахан сонорун бопсор инибит, болчуйаа инибит үйэ-саас тухары, үтүө харахпытын өрө көрдөрбөккө үчүгэй киһибитин, үтүө сүөһүбүтүн, үрдүк ааппытын, үтүө сурахпытын сарбыйан олорбут сах уолун самнаран кэлбиккэр баһыыба, кэтэр кинээс хотор хойун ыччаккыттан ыамайгар диэри, оҕоттон оччугуйгар диэри, ол эн улууспуттан, нэһилиэккиттэн, эн солообут суолгунан, аспыт ааҥҥынан, хааннаах дьуолкаҕынан, эттээх эткэйгинэн бу дойдуга охсуллан бүтүстүүр да баар буоллаҕына, төһө кыайарбытынан күүс-көмө буолуохпут, сарбыллар да баар буоллаҕына, ханан сатанарынан хараһыйа хаххалыы туруохпут, дойдугар сиргэр төннөн тиийэн, омук өһүк сириттэн ойох уруу ылан, олох силэхтэринэн, оҕо ыччат төрөтөн, уот-күөс оттон, дьиэ бараан тэринэн, аччыгы тоторон, тутайбыты салҕаан, тоҥмуту ириэрэн, ооҕуй баайы байан, олус олоҕу олорон, араҥ аҕата, иринньэх ийэтэ, аттаах ойбоно, сытыы сытайаҕа, оҕустаах бурҕалдьыта, уолбат ойбонноох, умуллубат уоттаах, охтубат мастаах, ойор күннээх, хаҥкылаабат бобуктаах, хараабат кэҕэлээх, халбарыйбат быйаҥнаах, аҕыс иилээх-саҕалаах, адааннаах мөҥүөннээх, айгырыстаах симэхтээх, алгыстаах силиктээх, айхаллаах уруйдаах аан ийэ дойдуга аҥардастыы аатыран, тэмтэччи киэбирэн, соҕотоҕун сураҕыран, нэһилиэктэригэр кинээс, улуустарыгар кулуба, барыларыгар баһылык буоланнар, 9 үйэ тухары куотунааҕар куурданан, халбарыйбат халҕанынан, тэрийбэт иэйэхситинэн, аһаҕас айыыһыттанан, дьоллоох олоҕу олорон, санааҕын ситэн, сааскын туолан өлөөрү дэстилэр. Тыа бастара үмүрүс гынан хааллылар. Дьэ дуо, ону истэн баран алтан дьүрүһүнү үчүгэйи эттилэр диэн үөрэ барбата, куһаҕаны эттилэр диэн курутуйа барбата. Үҥүүтүн төбөтүн чолос гыннаран көрбүтэ, хайы-сахха алты салаан дэлби эһин чопчу олорон барбыттар эбит. Дьэ доҕор, күөнчү бөҕө олорбут дойдута бу туһунан буолуо диэн быһа таайан, булгуччу болҕойон, куоһаран курдарылаан, иннинэн-кэннинэн уһуктаах уот сындыыс курдук өрө көтөн күпсүйэн кэлэн истэҕинэ, уһун айан суолун усталаах туоратыгар үтүө дьыл эргийэн өҥ ардах ардаан, үчүгэйи үүнээйи үүтүн курдук үгүс дьон абыраммыт эбит. Ол кини булуо диэн аатын ааттаан бастаан дорообо, ортоку баһыыба, кэнники быраһаай, сидьиҥ өлүү сирин нэһи түгэн түгэҕин, най хаан аартыгын усталаах туоратыгар үөрүү-көтүү, үчүгэй кэпсэл үгүс элбэх этэ. Сорох өттө моонньоһуннааҕа, элбэх эрчимнээҕэ, тарбах талааннааҕа, күөнчү бөҕөнү көмүскүү санаабыт көрө дьулайан хааллылар. Тутуспуттарын иһин тулуһуо суохтар уһун суол устатын тухары кыыл уот курдук кыбыстан, дьукка уу курдук куттанан хааллылар. Алыс да аатыран дьэгэ да диэбийэн, уһулуччу сураҕынан өлүү киһитэ күөнчү бөҕө олорбут сиригэр өр-өтөр гымматаҕа, аллараттан тахсан дагдас гына түспүтэ. Ол тахсан үнүргү үйэҕэ өлөрсөн сылдьан, үлтү тэпсэн кээспит өтөҕүн үүтүн көрбүтэ, абааһы уутун балаҕана аҥаар эҥирэйэ баар эбит. Онно сүүрэн тиийбитэ саннын байаатыгар диэри таҥнары үүнэн түспүт алтан куудара арыы саһыластаах Айталы Куо диэн абааһы ииппит кыыһа ытыыр-ыллыыр икки ардынан кыра соҕустук кыҥый-хаҥый саҥалаах олорор эбит. Ону кэлэн көрбүтэ куттуйдаах кылаабынайа Сүтүктээх сүүбэрэ, инньэлээх энинтийэ, иистэнньэҥ бэрдэ буолан олороохтуур эбит. Ыллыыр ырыата туойар тойуга маннык. Дьээ-боо, дьээ-боо. Бэрт дьон бэрдэрдэрэ, үтүө дьон төрүөхтэрэ, ытык дьон ыччаттара, орто дойду дьоно, айыы киһитэ алтан дьэргэли, күн киһитэ көр буурай икки бырааттыы төрүөх курдук түбүлээн, оһол курдук уолчаан, күрүөлээх кырбаайбын өлөрөн, ампаардаах халыҥ аспын алдьатан, аймах дьоммуттан, аал уолбуттан, алаһа дьиэбиттэн абааһы да буоллар аҕам этэ, сиэхсит да буоллар ийэм курдук ииппитэ, аҕалбытын бырааптаан, уун илиитинэн охсоохтооботоҕо, кыһыл табаҕайынан. Кырбаабатаҕа, кырыы хараҕынан күнтэрийбатаҕа, эмэҕит тылынан саҥарбатаҕа аҕам оҕонньортон эмиэ араардылар. Ол гынан баран кээһэн кэбиспит кэтиикэлэригэр, уктан кэбиспит угаанньаларыгар, оллурдаан кээспит олооччуларыгар холобурдуу көрбөккө, холуу санаабакка быраан кээһэн бардахтарына, ээй, иэдээн буолуо оҕолоор, иккиттэн биирдэрэ илдьэ баран иистэрин иистэннэрэн, имиилэрин имиттэрэн, итии күөстэрин бэлэмнэттэрэн, үчүгэй дьиэлэрин тэриттэрэн, илдьэ олороллоро буоллар бэрт буолуо этэ диэн тылын бүтэрэ илигинэ, алтан дьэргэни ыксамар муҥунан арыы саһыл саһыл Кыһыаҕыттан хара буруут харытыгар үстэ үгүөлэн эрийэ баттаан ылла, билэ эрэйдээҕи эмэһэтин эриэннээн, самыытын саадьаҕайдаан, уорҕатын ойуулаан, тэриэһин эбитэ, кэбин туоннара турбута. Ол гынан баран Айыы уола алтан дьэргэнин тыл иитэр этэ. Ээ боо, баһыҥ аҥаара маҥаас, куйахаҥ аҥаара кубаҕай, дьөртөн ылман, күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыры ханна гыммыккыный? Билэҕин дуо? Өлбүт буоллаҕына уҥуоҕун аҕал, тыыннаах буоллаҕына бэйэтин көрдөр. Барбыт буоллаҕына суолун көрдөр, чэй түргэнник диэтэ. Онуоха кыыс киһи ытыы-ытыы, ыыта тардыый, ыйан биэриэхпин, тохтото тардыый, булан биэриэхпин диэбитигэр, били киһи ыһыктарын кытта кыыс киһи сыһыахтыын сырбайан, тэллэхтиин тэлээрэн, оноолуун төгүрүйэн, ол курдук баран түөрт халлаан күлүүһэ күлүүстээх, тоҕус халлаан борубуойа борбуойдаах, аҕыс халлаан харахатан ньара наар балаах, түөрт муннуктаах түөлбэ күөл саха оҥкучах аанын баран, күлүүһүн төлөрүтэн, борубуойун тоһутан, арааматын алдьатан, аһарын кытта Ээт татай оҕолоор, күнүнэн үллэспит, хонугунан болдьоспут курдук, көр буурай бухатыыр уутун угула тарпыт курдук соҕотохто үлтү ыстанан таҕыста. Ол кэнниттэн орто дойду киһитэ тахсыбытын кэннэ көр буурай бухатыыр киһи курдук халыҥ хаххалаах, суон дурдалаах буолан баран, тоҕо сатыахтарай баарай? Били былыр кэлбит орто дойду дьоно 30 бухатыыр олордьу таҕыста, үөһээ дойдуттан түспүт 40 бухатыыр бүтүннүү таҕыста. Алларааттан тахсыбыт арҕааттан кэлбит 60 бухатыыр бары таҕыстылар. Алтан дьэргэли ааҕан көрбүтэ бэйэтин убайыныын 131 бухатыыр субурус гына түстүлэр. Ээ, ол гынан баран орто дойду уһун сирин улаханын одуулаан көрдүлэр, харахтара сырдаата, көхсүлэрэ кэҥээтэ. Үгүс элбэх буолан үөрүү-көтүү буолла, үрүө, үрүө, үрүө бараары гыннылар, дойдуларын, сирдэрин булаары, ол гынан баран үөһэттэн түспүт, мин алларааттан тахсыбытым диэн балыһан киирэ сатаата, батан киирбэтэ. Суолун атын атыҥыраата, алларааттан тахсыбыт, мин үөһэттэн түспүтүм диэн үөһээ көтө сатаата кыайан көппөтө. Күнүн атыҥыраата, төннөн түстэ. Хотуттан кэлбит соҕуруу бара сатаата, илинтэн кэлбит арҕаа бара сатаата. Ол бу дойдуга кэлбиттэрэ бэрт өр буолбут. Ол тухары былыттаах халлааҥҥа барахтар, күнү көрбөтөхтөр, сырдыкка сылдьыбатахтар кэлиэхтэриттэн хараҥа хаайыыга түннүктээх түрмэҕэ баһаатаҕа биллибэт, баһан киэҥ баахтаҕа устата туора биллибэт уһун улахан уҥучахха сыппыт дьон эбит. Ол иһин хотуларын соҕурууларын, илиннэрин арҕааларын, үөһээни алларааны, үрүҥү-хараны, үчүгэйи-куһаҕаны, үлэни-хамнаһы, үрдүкүнү-анныкыны билбэт буолбут дьон тахсан кэлээхтээтилэр. Үүрү сылгытын, үүрүү сылгытын курдук үмүөрүһэн турдулар, баартыйа оҕуһун курдук хатыгыраһан турдулар. Ол турдахтарына күн киһи киһитин күүстээҕэ, көр буурай бухатыыр, өр-өтөр буолтун иһин өйүн сүтэриэх киһи буолуону аартыктарын арыйан, суолларын тобулан, ыйан-кэрдэн биэртэлээтэ. Онуоха бука бастаан үлүгэрдээх үс бииһин ууһуттан үөһэттэн түспүт 40 бухатыыр саамай бастыҥнара бараары туран саманнык диэн саҥалаах этэ. Дьэ, буону доҕоор, Ардаҕыттан быалаах, аһыныылаах айыы киһитэ көхсүтэн тэһииннээх көмүскэстээх күн дьоно, көр буурай бухатыыр хараҥаттан таһааран сырдыгы көрдөрөҕүн, үөһэттэн түһэр күммэр ойоҕоһум оһоҕостоох хаалбыта, түспүтүм 40 сыл буолла, 39 саастаах оҕо баар буолуохтаах уолун кыыһын отойдуун билбэппин, ол оҕобун даҕаны үөрэтиэҕим. Мин бэйэм да билиэҕим орто дойду омунукуун аймаҕын 35 ууһун дьонуттан норуотуттан сир сиксигэр, халлаан кыраайыгар, дойду улаҕатыгар, муора муннугар, байҕал баһыгар тиксэн хаалан, былаҕайга былдьанан, оһолго уолдьаан, төрүөккэ түбэһэн өлөөрү сытар баар буоллаҕына өрүһүйэр буолаарыҥ диэн үтүө дьоммун үөрэтиэм, бар дьоммун саҥарыам, баскытыттан атахпытыгар диэри баһаам баһыыбаларын кэнники быраһаайдарыҥ диэн баран үөһэ көтөн күүгүнэстилэр. Онтон кэлин онуоха көҕүйэн орто дойду дьоно төрөөбүт сирдэригэр төннөөрү туран бастыҥ бухатыыр маннык диэн саҥалаах этэ. Дьэ, буо доҕоттор, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ аһыныылаах айыы улууһун атамаана көр буурай өлөр тыыммытын быыһаабыккар суон тулуу халыҥ хахха буолбутун иһин кэтэр кэнэҕэс хотор хойут бар дьоҥҥо махтаныахпыт үтүө дьоҥҥо өҥнүөхпүт мин бу дойдуга бастаан кэлэрбэр ойоҕум оһоҕостоох хаалбыта, уолум кыыһын олох билбэппин 29-таах оҕо баар буолуо, ол оҕобор да этиэҕим, онтон кэнники бэдэрбин да үөрэтиэм, ыччаттарбар да ыһыахтыам, көр буурай бухатыыр, сылдьар сырыытыгар айанныыр, айаныгар усталаах туоратын тухары хайдах сылдьарыгар хараххытын, кулгааххытын кини туһугар кэбиһэр буолуҥ диэн этиэҕим. Барыбыт бар дьоҥҥо махтаныахпыт, дүрүкпүт үтүө дьоҥҥо өҥнүөхпүт, бастаан баһыыба кэнники быраһаай диэн баран баран хааллылар. Барааттан тахсыбыт 60 бухатыыртан бастыҥ атамааннара түһээри туран эргилэ хайыһаны эмтээх тыла этэ турбута айыы киһитин атааҕа, күн киһитин күстээҕэ Көр буурайы буҕатыыр, дьэ нокоо, бу дойдуга кэлэрбэр эмээхсиним хат хаалбыта тахсыбытын 60 сыл буолла 59-таах уол дуу, кыыс дуу баар буолуо. Мин эмиэ этиэҕим баар дьоммор бары. Барытыгар махтаныам, үтүө дьоммор, бүтүннүүтүгэр үтүөм, кэлэр кэнэҕэ эс хотор хойуун абааһы аймаҕыттан айыы сиригэр аҥнаан тахсар баар буоллаҕына, сабарай улуулаахпынан саба, саба өктүөм өлүү сириттэн күн сиригэр күөмчүлүү тахсаары күлэн кэлэр баар буоллаҕына, түүлээх табааҕайбынан Төптөрү охсуоҕум хойут да буолтун иһин, биир үтүөм оннугар биэс үтүөннэн төлүөхпүт, бастаан баһыыба, кэнники бырастыы диэн баран бара турбуттар. Бу дьоннор бу курдук этэн үс аҥы үрүө-төрүө барбыттарынан барбыттарын үһүөн өйдүөн көрөн хааллылар. Урукку-хойукку өттүгэр убаайдыы-бырааттыы олус улаханнык билсибэтэх дьон этиллэр Алтан Дьэргэли убайын утары көрбүтэ, кирдик даҕаны сильнэй киэптээх бухатыыр муос мосунаах, мосуоннаах күүстээххэ көрүллүөр, атамаҥҥа ааҕыллыар сөптөөх киһи эбит көстөр дьүһүнэ көр бураай быраатын диэки алларааттан ааҕа көрдөҕүнэ бу киһи алын өттүнэн мадьалар ортотунан модьу, үрдүнэн нүксүгүр, кирдик даҕаны үчүгэй дьүһүннээх киһи. Абааһы сиригэр аатырын аатырбыт долгу дойдугар сураҕырбыт сураҕырбыт бөрт буурай быраатын диэки бултаччы көрдө. Ыллаан ырсайда, туойан доргутта, дьэ, боотугу, Дьэ нохоо, бачча былааннаах дойдуга атын эрэйдэрин кэлбитим. Ол гынан баран, илии тутуура, өттүк харах суох төннөрүм түктэри диэн санааҕар тутуоҕум. Мин манна мин эйигин өлөөрү гынным, өрүһүйэ тарт диэн үөгүлээбэтэҕим, быстаары гынным, быһыы тарт диэн диэн ыҥырбатаҕым. Мин обургу бачча былааннаах дойдуга айан суолун батыһан атахпын эрэйдээн, аһаан таҥнан төннөөрү кэлбэтэҕим. Баран ырааҕы булаары күүс былдьаһан, күөн көрсөн төннүөм диэн кэлбитим. Ол кэлэн баран, санаабыт санаабын толорбокко турабын. Эн айыы киһитин атамаана эбиккин, күн киһитин күүстээҕэ эбиккин, санааҥ туолбут, соноруҥ тупсубут, соргуҥ үрдээбит, солоҕойуҥ улааппыт. Ол быһыытынан өстөөххүн өлөрөн дьаныардааххын дьакыйан, санаан кэлбиккин сарбыйан, истэн кэлбиккин иччитэхтээн, сураан кэлбиккин суох гынан турдаҕыҥ дии. Чэй эрэ, бу аан дойду иччитэ Алайдаан Куо ийэлээх улуу дойду иччитэ туспа баай тойон аҕалаах аҕыс былас алтан куудара суһуохтаах Айталы Куо диэни абааһы уола Күөнчү Бөҕө ииппит кыыһын илдьэ бар. Ол бардаххына, миигин убайым диир буоллаххына бииргэ төрөөбүппүн билинэр буоллаххына абааһы аймаҕа Арсаан Дуолай аҕа ууһуттан араҕаҥҥын аан дойдугун бул. Мин тиийиэхпэр диэри мин күрүөлээх кур баайбын көрөн, ампаардаах халыҥ аспын харабыллаан, иэримэ дьиэбин иччилээн, аал уоппун оттон, аймах дьоммун аһатын олор эрэ. Мин киһи кэлбит суолбунан төннөрбүн кэрэйэн турабын, иирээннээх илбистээх илин халлаан эҥээринэн сиксикэн, сиксигинэн эргийэн, хоптоох хоһуулаах, куордаах дьайдаах хоту халлаан хоҥкуйар кулугутунан, кубулуйар улаҕатынан Алдьархайдаах араскааттаах, аргыардаах субуллаҥнаах, аптаах кубулаттаах арҕаа халлаан анараа эҥийэтиттэн атах дойдуларынан аара түһэн айаннаан кэлиэҕим. Дьэ оҕолоох сэгэрим, барылҕаннаах бырах муора быдан ыраах бырастыы, бырастыы диэтэ. Ону истэн баран айыы киһитэ алтан дьэргэли ырыа ыллаан тойук туойан тыл эттэ. Өс кэпсии турбута: «Дьээ буо, тойон убайым, көр буурай, төрөөбүт төрүт дойдугуттан иитиллибит ийэ сиргиттэн эрдэттэн тэриллэн, уруккаттан оҥостон кэлэн бараҥҥын, бэрэни аһаан, биэдэрэннэн саахтаан мэндиэ сири сыппыккын, көхсүн эрэ күүскэҕэр эбит, күүлүн мэник эбиккин, күөх мундута». Күскэмдьэ табата күөл акаары, саннын дардайбытын аанньа алал балыга, тайҕа табата, таҥара кыыла диэн акаары киһи. Ол иһин да күөдьүй бухатыыр буруйа суоҕа айыылаан хараҥа хайыыта түүнүктээх түүрмэҕэ тоҕо түһэриэй? Кыыһын тыыппыккын, оҕотун кытта оонньообуккун, балтын марайдаабыккын, ол иһин түүрмэҕэ түһэрбит. Аһан үчүгэйин эн аһаабыккын, таҥаһын үчүгэйин таҥныбыккын. Охсуһа сорумматаххын утуйа сыппыккын, ол гынан баран, сааппаккын даҕаны, Айталы Куо саҥаһыҥ буолуохтаах, ону миэхэ ойох биэрэҕин дуо? Ити тылгын иэстээри гынабын. Үрүт төрүөх уллуҥ алдьаппытыҥ, эрдэ төрөөн этэрбэс алдьаппытыҥ диэн олус улаатыма. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ Биһиги ийэбит аҕабыт тыыннаахтарын баттаһан, астарын быһан аһаан, таҥастарын бастыҥын таҥнан, үптэрин үтүөтүн ылан, үтүөмсүк буола таарыйа сутун халлаан сууттара олус өйдөөх киһи диэн орто дойду олохтообуттарын олус улаатынан нохоо диэтэ. Ол гынан баран, убайыгар утары сүүрэн тиийдэ. Уолбуттан тутан ылаары турдаҕына, көр буурай бухатыыр күлүм алайан баран, Күөх хайыста, ол гынан баран бэттэх көрдө, мичик гына, дьэ нохоо, дьон этэрэ, кырдьык холобура син сөп түбэһэр эбит. Ыгым уордаах, ыксамар хааннаах, ыйыллыбат өйдөөх киһи диэбиттэрэ. Киэҥ киһи эбиккин, ээ кэҥээри, уһун киһи эбиккин дии, уһаарый. Хайа нохоо, ааппыт алдьаныа, сурахпыт барыа айыы дьоно икки бараатын омук сиригэр кэлэн охсуһа тураллар үһү диэн, холун этин холобурдаан, бүттүҥ этин мунталаан, күүс былдьаһыах, күөн көрсүөх буоллаххына, тоҕус халлаан туорайыл, луом тимир баар, ону ылан маста тардыһыах, иҥиирдээх иҥиир суох онно биллэҕэ. Аҕыс халлаан ыпсыытыгар аан дойду акалаатын оҥорооччу аҕыс баайбыт бухатыыр сир халлаан туораҕыттан уһаммыт 777 буруттаах нэринги таас кыстыгар баар, ону баран көтөҕөн көрүөх, иҥиир үчүгэйэ тардыһыыга билиэхтээх. Сис күүһэ көтөҕүүтэ күөстээх диэбитэ, онуоха алтан сэргэни бэрт судургу киһи буоллаҕа, киһи эттэҕинэ өйдүү биэрдэ. Кирдик саастаах быһыы буолсу диэн баран, тоҕус халлаан тулуур тимирин туура тардан кэллэ. Дьэ эрэ тардыһыахха даҕаны диэбитэ. Көр буурай көрөн баран күлүм аллайда, олоро түстэ, ол тимири ылгын тарбаҕар кыбытта, кэл манна тардыҥ ыл диэбитэ. Быраата баран сэттэ халлаан бэлтэҕин ылла, икки атаҕар тибиирик уурда, ити курдук олоро түстэ. Тэбинэ Тэбиннэрдэ сатаата убайын ылгын тарбаҕын уунаары тардан тимирин ыла сатаан кэбистэ. Дьэ доҕоор, бэрт киһиэтэ мара махтайда, сүөҥ түннүннэ таалыган да сылдьан дьаабыланар эбиппин, күүтэн да сылдьан дьүүһүлэнэр эбиппин диэн алтан дьэргэли тус маһа түҥэһиннэ, ийэ маһа иҥэһиннэ. Убайым диэки төһө көрдө, эн манна бачча күүстээх аата түүнүктээх түрмэни хараҥа хаайыыны тугун таптаан сыппытыҥый, күн күөнчү бөҕөнү сүүһүн охсон сүнньүн анньан өр гыммакка өлөрө охсон кээспитиҥ буолла, мин кэлэн бачча дойдуга эрэйдэниэм суох этэ, үйэбиттэн үйэ көҕүрээтэ, сааспыттан саас саргыланна. Өлүкэлии да сыстым, дии олорбута. Онуоха убайа көр куурай элбэх киһини эппиэттээтэ, уһун синньигэстик хоруйдаата: «Дьэ нохоо, былыргы дьылга урукку үйэҕэ мин дойдубуттан утараары бар дьоммун ыҥыртаан кэриэспин этэ олордохпуна, кэлэн барбыккын билэҕин дуо? Ол кэлэн туох диэбиккин өйдүүгүн дуо? Баай ыал оҕотун курдук Бардам ыаһахтаах, тот ыал оҕотун курдук тортук тойуктаах этиҥ ээ, онтугун билинэҕин дуо? Ити этэр сиргэ 130 бухатыыр баҕар өлбүтүн, ону ирдэһимэ, ол кэриэтин ойохто ыл, олоххун оҥоһун диэбитиҥ дии, хоту халлаан хоҥкуйар курбуһугар кырыылаах сутуруктаах, былааннаах үҥкүүлээх, Кырыыстаах тыллаах кыыс кыылаан бухатыыр кыыһынан кырдьаары гынна, ону кыайан аҕалан кыбынан утуйан кытта кырый диэбитиҥ, соҕуруу бараҥҥын өлөөрү сытаҥҥын өрүһүй диэн үөгүлээтэххинэ, өлө иликкинэ тиийиэм, өрүһүйүөм кэриэтин өлөрө охсон кэлиэм диэбитиҥ, быстаары гынным, быраатым кэлэн быыһаа диэтэххинэ, быста иликкинэ тиийиэм. Болҕомтоҕо диэн барҕа махтал. Быыһыам кэриэтин быһа тардан төҥнүөм диэбитиҥ. Ол тылларгын билиниэҥ дуо? Ону улаханнык саныыбын. Оччоттон баччааҥҥа диэри айыыгын-абааһыгын да билбэккэ хаалтым. Итинник күлүгэр инигэстээх тылы ирдэһиэхпин баҕарар этим. Көлөбүн эрэйдээн күммүн бүтэрэн көрдүү сылдьыахтааҕар көһүппүт ордук диэн санаан сыппытым. Ол санаам хоту кэлэн биэрдэҕин иһин билигин, дьэ, биллим, иккиһинэн буоллаҕына, күнчү бөҕө 130 бухатыыры ханна гыммытын миэхэ тоҕо этиэҕэй, ыйыппытым да иһин ол иһин бастаан атамааны арсынныыр. Буруйдааҕы муунталыыр муҥнаах мусхаллаах буолунай дьаамата, 70 дьиибэтэ 80 албаһа 90 куулҕата ханна баарын онну билээрибин абын хаайан, куулҕатын уга олорор сиригэр эйигин да кэлиэ диэбэтэҕэ буолуо, миигин да күөрэйэн тахсыа диэбэтэҕэ биллэр. Абын ампаарыгар кубулҕатын хонтуоратыгар киирэн таҕыстаҕым ити дии. Хара бастааҥҥыттан хайа охсон хаппы тутан өлөрөн кээспитим буоллар, 130 бухатыыры хантан даҕаны булан ылбат этим. Эрэйэ суох ирдэстэҕим ити, буруйа суох буоллаҕым бу, сээкэйи сэһэргээн, сиикэйи сэһэргээмэ, сымыйаны ыһыахтаама, хаалары саҥарыма, айыыһыт сиэнин, айыы кыыһын, айталы куолуну хаалларыма, илдьэ бар, эйиэнэ сөп буолуо, нохоо диэбитэ. Ойох ыларга, олох олорорго, оҕо төрөтөргө олус байарга отой дуу наадыйбаппын. Былыргыттан быйылга диэри, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри биһиги дойдуга соҕурууттан соппот салгын хонон ааһар этэ, ону кураанахтаатым. Илин диэкиттэн идэмэрдээх салгын иҥнэн ааһар этэ, ону иччиктэхтии барыам, хоту диэкиттэн холуон салгын хонуктаан ааһар этэ, ону эмиэ тохтотуом, арҕаа диэкиттэн аас салгына түөрэйин ааҥнан ааһар этэ, ону эмиэ аҕыйатыам. Үөһэттэн түһээччини үҥүрүҥҥү дьон түһэриэ суох буолла бартара, алларааттан тахсааччыны таһарыа суох буолан бартара. Онон үйэм-сааһым тухары кэнники төрүүр кэлии ыччаттарбар кэбиргэл кэлбэтин курдук хойуутаан төрүүр өтөх ыччаттарбар оһол уолдьаабатын курдук олохпун оҥорон баран сааһым хаптаҕына ийэм өрүһүйдэҕинэ олох ойох ылабын дуу суох дуу дьэ быраһаай нохо бырастыы быраатым диэн баран көр буурай күөккэрэмэ сүүрүк атын көҥүл үөгүлэн ылбыта кини обургу күрэтэ туохха тосхоллон ханна бааллан турбутун ылар курдук кэлэн биэрбитим ирим-дьирим дьиримнээтэ, курбуу дьирбии холуннаата, сэттэ халлаан итии балытынан дэпсэллээтэ, улуу халлаан уулаах былытынан будуйдаата, күтүр халлаан күөх былыытын сөрүөлээтэ, кыырай, кыырай халлаан кыыһар былытынан чычымнаата, хан халлаан хаххатынан ыҥырдаата, дьэллик халлаан дьэргэлгэтин тиһиннээтэ, иҥсэлээх инэмэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки эргиччи тутта. Тимирэхтээн илгиттэ, тоҥохтоон тургутта, кымньыылаан кыһыырҕатан, кытаанахтык кыпчыйан бараары олордоҕуна, Айталы Куо обургу түһэ, тэһэ көрөн дьэбэдийэн, супту көрөн сойуодуйан, ыстыыр тииһин ырдьатан, ыйыстар күөмэйин көҥкөтөн, ынырыктаах хантын ылынан ыраах ырыаны ыллаата, киэҥ кэпсэли кэпсээтэ: «Дьэ, буо, доҕор, Арҕаһыттан тэһиннээх, аһыныылаах айыы киһитэ, көхсүттэн быалаах, көмүскэстээх күн киһитэ көр буурай бухатыыртан көрдөһөн күнүм буолла, икки тылбын иһит, үс тылбын өйдүө. Эн быраатыҥ өҥү муордаах, ыксамар хааннаах, кыараҕас көҥүстээх, кыра өйдөөх киһи эбит. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ айылҕа хаантан анаммыт, одун хаантан оҥоһуллубут, аан дойдуга атаҕын угуо суох буолан айыы таҥара андаҕайан, баһылык сууттарга баһан, баһын уган баппыыскатын биэрбит. Ийэ дойдуга илиитин угуо суох буолан, кэтит дьоҥҥо кэрэ сууттарга кирииһин этэн бирисээгэтин биэрбит. Оннук киһи орто дойдуга ойох илдьэн, оҕо төрөтөн, олох олоруохпут, ооҕуй баайа байыахпыт, аал уоту оттуохпут, алаһа дьиэни киириэхпит, аймах дьону үтүктүөхпүт, ааннаах тылы кэпсэтиэхпит, дьоллоох олоҕу олоруом диэн барсымаары гынным. Атаххын булан алдьархайы оҥорбут, аһыырбын быспыт, аҕабын өлөрбүт, анах сүөһүбүн бараппыт, ампаардаах аспын бүтэрбит, аал уоппун умуруорбут, алаһа дьиэбин самнарбыт, аҕам ууһун апчаппыт эн бааргын. Ол гынан баран кэһэн кэбиспит кэчинчэҕэр, оллойдоон кээспит олооччугар, уктан кээспит угунньаҕар холуу көрбөккөҕүн мас сыыһын курдук быһым батыаҕына батара сатыыргар малыччы киирэн киириммэппин, бассыам да оһоҕо. Таланнаах дьуорун тордоҕурарын, килбиэннээх сырайын киртийэрин кэрэйбэт буоллаххына, кэбиһэ бар, баҕар, аан дойдуттан, айылҕа хаантан айдарыылаах буоллахпына, улуу дойдуттан, дьылҕа тойонтон ыйахтаах буоллахпына. Сиргэ төрөөбүт сэрэбэм, ытыска төрөөбүт ыйааҕым. Окко түспэт оноһуум хайаан даҕаны орто дойдуга оппуорунай буорга оройбунан түһэрбэт, аан дойдуга араҕас буоругар араҕаспынан кэлэрбэт. Күннээх дойду күөх буоругар төбөбүнэн түһэрбэр ииллэн-саҕалаан, илиннэн-кэлиннэн Иэйэхсит хотуттар этэн кэбиспиттэрэ. Айыыһыт хотуттар аҕалар күннэригэр анаабыт анабыллара баар буолуоҕа. Ону буллаттанарым нохоо. Эрэй элбии илигинэ, буруй букатын суоҕуна, алҕас аҕыйах бардаҕына аан дойдугар аймах дьоҥҥо хаты бары ааныттан арҕам суоҕа, диэтэ. Көр буорай бухатыыр ону истэн баран тохтуу түстэ, чугурус гынна тура биэрдэ. Дуумай ылынна, киэҥ киһи кэҥээтэ, уһун киһи уһаата. Кирдик даҕаны, үйэ саас тухары алдьархайга амарах, иэдээҥҥэ ииллээх өлөр сүүгэ үчүгэй, охсуһууга оруобунай, кырбаһыыга кылаабынай буола сылдьыбыппыттан туох тахсыай? Мин быраатым аан дойдуга сылдьа соҕус буолан андырҕардаах киһи, аҕа баһын салайан, аал уоту оттон алаһа дьиэни тэрийэн олороро бары баһа биллибит. Күн оҕотун көрөн баран күөмэйин быһан, үүрэн кээспит. Күн киһитэ көр буурай диэхтэрэ айыы оҕотун булан баран, аһыырын быспыт, аймаҕын быраппыт, атаҕынан хаамтарбыт диэннэр. Кэнэҕэскэ диэри кэпсэл буолуһу, хойукка диэри хоһоон буолсу үйэ-саас тухары үҥсэ-харса сылдьар. Үтүө дьон сырайын көрөр, үчүгэй суут иннигэр турар сүрдээх буолуһу дии санаата кини киһи. Атыттан түһэ эккирээт хойукка диэри хоонньоһон утуйан, хоҥкуччу кырдьан, холлоон хоруоптаныах, хотон ойугун кууһан ылла. Кэнэҕэскэ диэри биир тылы кэпсэтэн, биир аһы аһаан, биир ороҥҥо утуйан тэҥнии тэбиэх. Тэҥнээх доҕорун эргэрэ кырдьан, бииргэ иҥнэниэх эмэхсиним эбит диэн, элистэнэн кэлэн этиэххин этиҥ диэн эриллэ түспүтэ. Урукку өттүгэр олохтооҕун олохтоох, оҕуруохтаах, толкуйдаах, ойуу санаалаах, онон көрө-көрө оҥостубут. Кыҥаан көрө-көрө кырыйбыт, омук уһук сиригэр ойуулуур-чинчилиир күннэригэр уларыттан-тэлэриттэн таҥныам диэн тус-туһунан уурталаабыт. Сордоох таҥастарын сулбурута тыытан ылла, оччотооҕу бириэмэҕэ кэргэнэр таҥаһа ким эбитэй диэтэххэ, уларыйар таҥаһа тугуй диэн, сүктэр таҥаһа төһөнүй диэн, айанныыр таҥаһа хайдаҕый диэн сытыары сыаналаан, буруору дуомайдан көрөн кэбистэххэ, Кытайга таҥас кылбаччы суоҕуна, турукку таҥас долуой суоҕа. Эрэпиискэ таҥас тэнийэ илигинэ, өрбөх таҥас үөскүү илигинэ, саарыттан чэгиэнэ, саарыттан тыйыһа, күтүнэттэн түүнүктээҕин, киистэн киргэллээҕин, үүстэн үчүгэйин, саһылтан саҥатын, бэдэртэн бэрдиҥэн оностуммут киһи оҕолоор. Сир кыылын курдук симэнэн барда, таҥара кыылын курдук таҥнан лаглайан барда, обой курдук оноһуна, кустук курдук таҥаһа бүтүннүбүтэ бүттэ, барытын ылла, барар суолун төрдүгэр киирдэ. Ол гынан баран субу олоҕум төлкөтө буоллун диэн, биир кураахтаах оноҕоһу ылла, кыыс оҕом төлкөтө буолуо диэн алтан кииннээх кыптыыйы ылла. Ынах сүөһүм төлкөтө буолуо диэн биир эриэн сэбэһэни ылла, сылгы сүөһүм төлкөтө буолуо диэн биир кулун көҕөнүн ылла, аал лоппун аһатыам диэн атыйахха арыы оҕото ылла, аан дойду мүччүтүгэр бэлэхтиэм диэн аар соломону ылынна. Дьэ, доҕоор, бүтүннүү бүттүлэр, күөкэримэ сүүрүк аттарын ара аара араан арҕаһыгар аргылыннар, сибиэс иһигэр сирдээниллэр, уһун уорҕатыгар олохсуйдулар. Дойдуларыгар сирдэригэр бараары хоптоох хоһуулаах хоту дойду хоҥкуйар кулукутун диэки хоҥкуччу салайдылар. Алтан дьэргэли бухатыыр үс бастаах уот куурай кыылатын күрдьүк мындаатыгар харылдыктан көппүт хара уулар курдук хаптас гынан баран хап гына түстэ. Аргыардах сугуланнаах арҕаа дойду диэки салайа тардан кэбистэ. Кэннин хайыһан көрдө, кэйбэлдьийбэт, кэтит дьонун диэки кэриччи көрөн баран кэриэһин кэпсии турда. Дьэ Харас гынан хаалта, дьэ бу киһи буоллаҕына, көр буурай. Ийэ дойдум ийэ куппут иҥэрсийдэ, аҕа дойдум аҕа куппут айаатаата, улуу дойдум уол куппут улуйда дии санаан туран, хонуктааҕы куоһардылар, күннүктээх сири көтүттүлэр, нэдиэлэ устата тэптэрдилэр, ый устата бырдаҥалааттылар, сыл устата айаннаатылар. Абааһы сириттэн араҕан барда, айыытын сирин аҥаар уһугар киирдэ, көстүбэт сириттэн күрэнэн барда, күн сиригэр көтөн түстэ. Урут сылдьыбатах Айталы Куо кыыс оҕо көрө түстэҕинэ, «Эр татай оҕолоор, кини барахсан сырдык сиртэн араҕан, хараҥа сиргэ хааллан, үтүө сиртэн уларыйан үөдэн түгэҕэр үөскээн олорбута эбит оҕолоор!» Аҕасиилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах симэхтээх, айхаллаах уруйдаах, алгыстаах силэхтээх, аппайан сырдыыр халлааннаах, арылыйан тыгар күннээх, хараабат кэҕэлээх, ханчылаабат балыктаах, хагдарыйбат оттоох, ханньаарбат айыыһыттаах, аан ийэ дойду диэн бу буолар эбит дии санаан. Харахтыын сырдаата, хаанныын кэллэ, өнньүүн кубулуйда, үчүгэйдик үөрдэ. Дьэ доҕор, көр буурай бухатыыр төрөөбүт-үөскээбит төрүт үтүө сиригэр тиийэн кэлбитэ. Улуу сиһиттэн ортотугар Улуу сыһыытын ортотугар унаар саламаны тарпыттар, уоттаах эһэ тириитинэн олбох бырахпыттар, удаҕан дьахтар олорбуттар, кэтит хонуутун иэнигэр кэрбэн бөҕөнү аспыттар, кэрэ сылгы тириитинэн тэллэх бырахпыттар. Ойуун киһини олорпуттар, уһун сыбаайбаны олохтообуттар, түөрт күҥҥэ бүппэт түгэҕэ биллибэт түүлээх түһүлгэни түһэрбиттэр. Онон буоллаҕына күрүөлээх күр баайын көрбүтэ, көнньүнэн үөскээбит ампаардаах халыҥ аһын көрбүтэ, санаатыттан хаҥаабыт муруннаах букатын тыбыырбатах, сотолоох долуой тостубатах, эҥээннээх мэликчи энчирэйбэтэх, чараас арҕастааҕа дарбайбыт, чурус куҥнааҕа туолбут, эрэһэ моойдооҕо эриммэхтийбит, ньырҕа түүлээҕэ көбөөбүт, өтөҕө тупсубут, оччугуйа улааппыт, сир кыылын курдук сиибиктэнэн аһаан ситиэлэспиттэр эбит. Таҥара табатын курдук лабыктаннан аһаан тараадыйбыттар эбит. Халтаҥ ойоҕосторун хабдыһан, нөрүөннээх көхсүлэригэр үтүрүһэн, үгүс элбэхтик үөскээбиттэр эбит. Хобдох салгын хоммотох, иҥсэлээх салгын иҥмэтэх, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтэх, алларааттан дарбыан дарыгыйбатах. Ол курдук кини киһи күн анныгар диэри уйалаах оҕону төрөтөн, күрүөлээх сүөһүнү иитэн, амарах айыыһыттанан, иллээх иэйэхситтэнэн, түҥнэстибэт төлкөлөнөн, быстыбат быйаҥнанан олорор үһү. Дьэ, күндү доҕоттор, үйэлээҕи үксэтэр, кэскиллээҕи кэҥэтэр, үйэлэргэ кэпсии хаалар, үүнэр көлүөнэҕэ утары уунар олоҥхобутугар иитиллибит ийэ тылбытын иитиэхтээччилэр уус-уран тылларынан устар ууну сомоҕолуу этэн, күөҕү хагдарытан, хагдарыйбыты көҕөрдөн, аан дойдуну анааран улуу олоҥхону ууһатан, сурукка тиһэн, уостан уоска бэриллэн күн бүгүнүгэр диэри тиийэн кэлбитэ тоҕо бэрдэй, кэрэтэй. Ол курдук, Ольга Дмитриевна Федорова аатынан Киин модельнай библиотека бырайыагынан ыытыллар Олоҥхо уһун тыыннаах ааҕыыта биһиги биир дойдулаахпыт Никита Семенович Александров Ынта Никиитэ Көр Куурай олоҥхотун күргүөмүнэн ааҕан, бу икки күн үстэтэ сүүһүнэн кыттааччылар улууспут бастыҥ дьиэ кэргэттэрэ кыттыыны ылан үрдүк таһымнаахтык түмүктээбиппитинэн барыгытыгар барҕа махтал буолуохтун!